Já, komið þið sæl og blessuð og góðan daginn. Laugadagur hér á N1-mótinu og fyrsti leikur dagsins af dýrari gerðinni. Það er undanúrslita leikur í argentísku deildinni. Það er FH1 á móti Val 1 og þetta er alveg að fara á stað hérna hjá okkur. Hér erum við komin á stað og við erum með skýrslur beggja liða hér og byrjum á að fara yfir lið Valsara. Þar er númer 26 Arnar Norðfjörð, númer 10 Frosti Þorvaldsson, númer 7 Jón Birnir, númer 66 Jón Lúi, númer 22 Novak, númer 12 Rafael, númer 1 Snorri Franklin, númer 23 Stefán Hugi Magnússon, númer 20 Stormur og hérna hörsku barátta. Þá förum við yfir lið FH. Það er númer 1 Hákon Levi, Leo fyrirgefi, númer 8 Benjamin Nói, númer 10 Alexander Óli. Við erum aðeins hér að sjá, við komum í færi Valsarar eða hvað. Boltan hérna rétt fyrir utan tegin, góðu varnarleikur hérna. Já, og þá er númer 12 Lárus Flóki, númer 22 Jökull Máni, númer 30 Breki Fjalar. Flottu varnarleikur hérna hjá Rafael vörninni. En eins og ég sagði, númer 30 Breki Fjalar, 32 Víkingur Hrafn og númer 36 Jón Mikael. Kemur hornið. Ætlar að taka hann utanfótar inn á tegin, skemmtilegt, gekk ekki. En FH komnir á boltan hér aftur. Helst þessi inn á eða hvað? Gerir það. Og kemur Frosti. Óheppinn hann ætlaði að finna Jón Birni upp kantinn en hann hljóp inn á völlinn. Koma FH-ingar. Sigurvegari þessa leiks tryggir sér farseðilinn í úrslitin. Mikið undir hjá strákunum hérna. Koma FH-ingar. Spila í svörtu búningunum sínum hér í dag. Lárus með skotið. En það fer framhjá. Nei, Lúi þessu. Allan að hörku pressa hérna en Jón kemur hann tilbaka. Ég ætla að giska það til ég veit betur að það sé Hákon sem er í marki FH-inga númer 1. Frosti næstum hann komast inn í þetta en Jón Mikael gerir frábærlega. Geta FH-inga komið hér. Lárus setur hann tilbaka á Jökul. Jón Mikael setur hann hana yfir. Fær hann aftur. Flott spil hjá FH-ingum hérna. Kom honum inn á tegin. Víkingur með hann en góður varnarleikur hjá Valsurum hana. Það er hrikalega vel hana. Koma FH-ingar aftur. Og Benjamin sem kemur með hann hérna upp völlinn. Ætlar að finna hann aftur í lappir hann. Breki gekk ekki en FH-ingar búinir að vinna innsparkið aftur. FH-ingar aðeins að sitja á Völsurum núna með hárri pressu sem hefur verið að skila sér nokkuð vel. En bæði þessi lið búin að spila
frábærlega á þessu móti. Búin að sjá leiki hjá báðum liðum og alvöru gæði hér skal ég segja ykkur. Kemur Benjamin með skotið en frábær varnarleikur hérna hjá Amir Sindris Rafael. Glæsilega. Hörku barátta hérna. Ríkalega gaman að sjá þetta. Og skallinn rétt fram hjá Benjamin. Góður bolti hann inn á teiginn. En boltinn rétt fram hjá. Taka stuðningsmenn FH vissir hérna við hliðina á bílnum. Og Valsara fyrir aftan mark. Enda mikið í húi og skoti hér eða hvað, já. Rétt fram hjá. Hörku skotana hjá Jóni Mikael. Fínasta tilraun. Kemur sendingin hér fram. Ráelsson, Lúi nær þessu. Já, gerir það. Og potar hann hérna til hliðar. Vel gert. Þá kemur Novak. Novak á flegi fær komin inn á teiginn. Ætla að finna félaga sinn þar en varnarmenn FH komast fyrir þetta. Og þá er það eltingaleikur hérna á milli Víkings og Rafael. Og Rafael skilur svo vel. Stilla Valsarar upp að 9. Þá er það Arnar. Setur hann tilbaka á Snorra í markinu að giska á af því að hann er númer 1 og það er algengt hjá markmönnum að vera númer 1. Sama ástæði ég held að Hákon Leó sé í markinu hjá FH-ingum. Sé þarna aftan á treyju markmanns FH, það er Hákon Leó Múller. Bæði lið búin að vera mjög aggressív hérna. Spila góðan fótbolta. Kemur Rafael. Heldur áfram hérna, komin inn á teiginn. Hann enda þetta. Þá geta FH-ingar komið hratt hérna. Hvað endar þetta? Nær breki þessu. Sýnst Rafael vera þarna. Kom tilbaka. Vann boltan, frábærlega gert. Og Jón Mikael kemur honum hana yfir á Benjamin. Hörku barátta hérna inn á miðjunni. Jón Mikael aftur. Setur hann á Lárus. Þetta er hörku barátta hér. Alexander með hann inn á teiginn síns mér. Og langar í skoti, fer í skoti. Vel gert þarna hjá Rafael í vörninni og Lárus sem átti skotið fyrir FH-inga. Kemur hornspinnan, fer í hliðanetið þarna. Þá er það Jón Birnir sem kemur sér hérna fram. Frosti í baráttunni við Jón Mikael. Kemur tilbaka á Hákon. Benjamin kemur honum á Jón Mikael. Benjamin fær hann hér aftur.
Lárus með hana yfir aftur á Jón Mikael. Benjamin. En góður varnarleikur hérna hjá Völsurum. Louis en FH-ingar sleppa í gegn hérna og skotið frábærlega varið hjá Snorra. Slapp inn í gegn þannig að Víkingur gerði þetta frábærlega en markvarslan einnig glæsileg. Louis setur á nýja Alexander hérna og Víkingur komið með hann aftur og ætlar að finna hinum megin. Gekk ekki. Hörku barátta hér. Það er aðeins sín spreki sem er komin á hann hana. Innspark sem FH-ingar eiga hér. Ágóð vörn hjá Völsurum. Koma FH-ingar aftur. Benjamin yfir á Jón Breka með sínis. Benjamin fær hann aftur. Og þeir spila sín á milli hérna bara í öftustu línu. Já, kemur Víkingur. Heldur áfram hérna, komin inn á teiginn. Hvað endar þetta? Það skotið hérna hjá Jón Mikael en það er fram hjá markinu. Við heyrum það á pöllunum hér í dag. Mikil eftirvænting í loftinu. Mikið í húfi hjá öllum liðum í dag. Og já, hér inn í bílinn kemur Björgvin tæknimaður. Sofið aðeins yfir sig, en það gerist. Vertu velkomin Björgvin. Gaman að sjá þig. Þrjár mínútur eftir þessu fyrirháleik hjá okkur. Búinn að vera hörku góður fyrirháleikur hér í Buenos Aires, Argentína. Smá misskilningur hérna í markinu og að þeir komast inn í þetta. Alexander kominn inn á teiginn, boltan út í teiginn og það er mark. Frábærlega gert. Komast þarna inn í boltan, komast inn á teiginn, setur hann svo út í teiginn á Lárus Flóka sem skorar fyrir FH-inga. Já, vel unnið þarna. Þetta er mjög langt frá því að vera búið. Nægur tími fyrir fleiri mörk á báðum endum. Og Nova gerir þetta vel. Koma FH-ingar.
Spila þessu hérna alla leið tilbaka. Hvað endar þetta? Jón Mikael sem kemur svo í burtu. Snorri kemur svo með langan fram hérna. En F-fáingar ná þessu. Víkingur þá flautar dómari til loka fyrri hálfleiks hjá okkur. Staðan 1-0 fyrir FH en já, við eigum eftir að fá töluvert fleiri mörk í þetta, ætla ég að giska á. Við komum eftir smá stund. Já, seinni hálfleikurinn farin af stað hérna hjá okkur. Og F-fáingar sem að koma hérna, Lárus skiptir kant. Alexander vinnur innsparkið hinn veginn. F-fáingar spila hér. Alla leið tilbaka á Hákon, koma svo með langan hér. Það Alexander alla leið hvað snýr hérna, setur hann á Víking. Víkingur komin í færi með skoti en góður varnarleikur hjá Völsurum hana. Sýndist að vera Novak sem hendur sér fyrir þetta hana. Kemur honum svo hérna upp kantinn á Jón Birni Næranessu. Nei er svarið með handabendinga dómarans. Flott spil hérna, Jökull kemur hann bara tilbaka á Hákon á markinu. Flott sending hérna í alla leið yfir á Jökull. Jón Mikael fyrir bara hérna geysist upp öllin en frábær varnarleikur hjá Novak. Hálofta boltar hérna, hvað endar þetta? Jökull að vinna hann hér eða hvað, já, gerir það, komin inn á tegin, setur hann á Víking. Víkingur leggur hann fyrir Lárus sem er skotið en enn einu ferðina fleygir Novak sér fyrir þetta. Frábærlega gert hjá honum. Menn eru að fórna sér öllum í þetta. Skiptir þess að stráka miklu máli.
Glæsileg barátta hjá Frosta, hann vinnur boltan. Frábær snúningur þarna hjá, var þetta ekki Rafael að mér sýndist. Og Jón Birnir rennur hana. Bara Jökull, setur hann út á Benjamin eða ekki, sýndist mér jú, sem ætlaði að finna hann aftur í gegn. En það var engin annar en Snorri sem að þessi bolti endaði hjá, langur bolti hérna fram. Jón Mikael með touchið og þá geta Valsar, ætlaði að skipta hann yfir á Frosta, óöfinn. Þeir gerði ekki Grímsi að labba fram hjá, gaman að sjá þetta. Hákon tefla á tæpasta vaði hann, var eins og úrvalsdeilda kýper, gríðarlega yfirvegaður. Sennilega ég sem var stressaðri yfir þessu en hann. Yfirvegunin gjössalega upp á 10 þarna. Flott spil hérna hjá Völsung, Nóvagessu, góður varnarleikur hjá Jóni Mikael. Það var það Víkingur sem getur komið hérna hratt. Kemur honum upp teginn á Frosta, fyrirgefi, Alexander. Frábær markvarsla hana hjá Snorra í markinu. Jökull kominn hana í úrvalsfæri. En Snorri gerði sér stóran. Lokaði á þetta, en Jökull kominn hér aftur. Vinnur innsparkið, Jón Birnir með góðan varnarleikana. Og Víkingur, en hann missir boltan. Geta Valsar komið hratt, glæsileg varnarleikur hjá Benjamin. Hann svo bara með skoti hér, sem Snorri slægir í burtu. Og Víkingur með skoti, það er yfir. Virðist hafa farið í varnarmann. Hornspyrna. Þessi bolti út af, eða hvað, verður hann í pokan hana. Þessi langur bolti hérna fyrir Jón Birni. Og Valsar að vinna hann hérna hátt á vellinu. Spark kom honum hérna inn á teginn, en Víkingur komur sér í færi eða hvað endar þetta? Góður varnarleikur. Skoti hérna fyrir utan, langt fyrir utan, í slána frá Lárusi. Og F-fæðingar hérna aftur Jökull. Og Víkingur sem kemur svo á Lárus, en þarna frábær varnarleikur hjá, þetta ekki Rafael, þetta var Louis. Frábær varnarleikur þarna. Það fáum við horn. Fráfæðingur taka stutt hérna. Færir síðan aftur og kemur svo inn á teginn. Og Louis og bakvarspyrnan, en Snorri með þennan.
Hér það Novak, kemur honum inn á teiginn en Hákon með þennan í markinu og þá Jökull að sleppa í gegn hérna hinum megin eða hvað. Kemur honum yfir og skotið en hann verður þetta með löppunum. Alexander sem átti skotið þarna en Snorri verður þetta með löppunum. Nú þetta endan á milli hérna. Ætlar að koma honum hérna yfir en þessi stað FH slepp í gegn og Víkingur skorar. Víkingur skorar fyrir FH-inga. Kemur þeim í 2-0. En frábærlega gert þarna. Jökull vinnur hann þarna eftir útsparki. Sér Víking aleinan inn á teignum og hann skorar. Komið í gang aftur hérna. Vel gert hjá Völsunum hérna. Frosti missir hann. Það Jón Mikael. Vel gert hjá Völsunum, hún að vinna hann aftur hér. Langur fram hérna. Arnar gerir vel aðna í vörninni. Það var það Stefán Hugi. Hann heldur áfram hér. Ætlar að koma honum inn á teiginn en hittir hann illa á Hákon. Handsamar þennan og kemur honum fljótt í leik hérna. Það var það Alexander síns með hann hinum megin. Kemur inn á teigi, inn á völlin segi ég. Valsmenn búin að vinna hann hér. Það var það Jón Birnir á Frosta. Frosti með skotið, en frábærlega varði á Hákoni. Langur fram hérna. Aðeins of langur sennilega, já. Hann það. Vel gert hjá Novak að skýla boltanum. En svo missa Valsaran út af þetta. Þessi út af óöfinn hana. Ég held að það er Rafael. Svo ætlaði að finna Jón Birni hana. Kemur Jón Birnir, setur hann hana yfir á Stefán. Og Lárus kemur sér bara alla leið tilbaka. Þungt touch hana hjá Víking. Markaskorar dagsins. Frosti að reyna að finna Jón Birni hana. Frosti ætlaði að setja hann í gegn hana. Gekk ekki, það var Rafael. Rafael vinnur hann aftur, Jón Birnir á Frosta. Frosti setur hann aftur í gegn á Jón Birni. Frábærlega varið. Boltinn helst inn á hérna. Rafael í hörku baráttu hérna, hvað endar þetta? Og 3 mínútur eftir þessu hérna hjá okkur. Hörku leikur sem við erum búin að fá hérna argentísku deildinni. Víkingur við skotið hana
En Snorri var með þennan allan tíman, kemur honum hérna langt fram völlin. En Benjamin gerir vel í vörninni. Þá er það Jón Mikael, kemur honum á Lárus. Lárus alltaf bara alla leið eða hvað? Það endar þetta, missir hann frábær vörn hjá Rafael. Þá er það Novak sýnist mér, en hann missir boltan. Geta þeir hafið þetta aftur hér. Koma hérna inn á tegin. Breki sem ætlaði að koma sér hérna alla leið gekk ekki að geta Valsar að koma hinum megin. Stefán Hugi missir hann hana. Og Víkingur sleppi gegn hérna eða hvað með skotið. Setur þriðja markið. Og mínúta eftir að þessu yrði kraftaverk verð ég að segja ef að Valur myndi ná að jafna úr þessu. Þrenna hjá Víkingum skjáttlast ekki. Lárus kemst inn í þetta. Frábær vörn hjá Rafael. Nú er það Frosti hér. Jón Mikael, þvílík barátta. Nú er það Breki sem spinnir sig inn fyrir FH. Kemur hún bara hérna tilbaka. Jón Mikael. Spila bara sín á milli hérna. FH-ingar. Benjamin. Glæsilega gert hjá Alexander. Og þá flautar dómari leiksins hér til loka leiksins hjá okkur. Og það eru FH-ingar sem fara í úrslitaleik argentínsku deildarinnar. Og það verður sennilega hér seinna í dag. Við komum að Vörmurspori með annan geðveikan leik.
Og já, þá erum við komin hér í næsta leik. Næsti áfangastaður, Rio de Janeiro, Brasilia. Þar erum við með FH2 á móti Fram 1. Með leikskýrslu beggja liða hérna. Og við byrjum á FH-ingum. Það er nummer 1 Þorsteinn, nummer 70 Guðmundur, nummer 18 Maggi, nummer 45 Nói, 33 Hafsteinn, 52 Emil, nummer 14 Úlfar, nummer 11 Marel og 78 er Óli. Og hérna fæ ég skýrslu Framara. Það er nummer 6 Grjóni, nummer 8 Addi, nummer 9 Bjarki, nummer 10 Drési, nummer 12 Ibbi, nummer 14 Hrafn, nummer 16 Arnþór, nummer 18 Adam og 26 Trissi. Skemmtilegt að fá svona nafnalista með nicknameum. Mjög gaman að þessu. Já, þetta er hvorki meira en ég minna en undan úrslita leikur í brasilísku deildinni. Bæði lið vilja komast einu skrefi nær úrslita leiknum. Og það var bara skotið hérna langt fyrir utan hjá Guðmundi en það er fram hjá markinu. Einhver slasaður inn á vellinum, þannig að við bíðum aðeins meðan leikurinn fari í gang aftur. Þá fer leikurinn aftur á stað hérna hjá okkur. Sín standa 16 á markmanni Framara sem er þá Arnþór. Og hann kemur honum hérna fram völlinn. Hvar endar þessi? Það er Bjarki. Og þá var þeir að sleppa í gegn hérna. Og skotið, frábærlega varið. Það sýndist að vera Drési sem var sloppinn í gegn þarna en þá koma FH-ingar hinum megin að Maggi. Ætlar að koma honum hana yfir á Hafstein en góðu varnarleikur hjá Frömmurum. Og svo bara skot og frábærlega varið Arnþóri. Hornspyrna. Hörku byrjun á þessu leik. Kemur hornspyrnan inn á teiginn, skallaði í burtu, sýndist af Adami. Og þá er það Úlfar. Það kom honum hana á Óla, gekk ekki en hérna er þeir með boltan innan tegnum skotið. Henda sér fyrir þetta, það var Bjarki. En þeir eru búin að vinna hann aftur, það er Emil. Kemur honum inn á teiginn og hvar endar þetta? Rétt fram hjá stönginni, hann á Óli á fjárstöngin. Lúrði þarna fjær, kom sem er hlaupið þar. Þeir ætlaðu að láta hann fara bara hann í gegn en Óli eins og gammur inn á teignum. Rétt fram hjá stönginni. Kemur þessu hérna fram völlinn og vel gert hjá Guðmundi. Kemur þessu tilbaka á Þorstein í markinu. Og
Guðmundur fær hann síðan aftur hér. Keyrir bara af stað. Ára Marel. Flottan snúning hana. Spyrnir þessu hérna inn á teiginn. Arthur með hennan í markinu. Þá er það Adam. En þeir koma þess út af að Róli sem gerir það, sýnist mér. Góður bolti hérna yfir á hinn kantinn. Setur hann svo í gegn, en góður varnarleikur hana. Og kemur Emil, setur hann í gegn. Hann spilar tilbaka á Marel. Marel inn á teiginn og skoti. Ætlaði mögulega að finna Hafstein aftur hana. Frábærlega gert hjá F-ingum. Maggi sem ætlaði, ég held hann hafi ætlaði að reyna að finna Hafstein hana aftur á inn á teignum. Langur bolti fram hérna. Vel gert þarna hjá Adam sem brunar hér upp öllin, en þeir koma þessi í hornspyrnu. Úlfar kemur þessu aftur fyrir. Koma Framarar. Missir hennan út af. Óöpinn hann það. Framar að vinna hann hérna ofalega á vellinu. Góður í pressu, en F-ingar komnir á hann hér aftur. Setja hann upp kantinn aðeins og fastur hann fyrir Nóa. Framarar eiga þennan. Kemur þessu inn á Dresa á miðjunni. Og svo er það Hrafn sem kemur þessu alla leið yfir á Adam. Adam ætla að finna Adda, það gekk ekki, en halda honum Framarar. Og vinna F-an hérna. Sömu andra og ég segi það, er Framar búinn að vinna hann aftur. Og kemur hörkust brettu frá Adam með skotið. Frábærlega varið í markinu hjá F-a, hjá Þorsteini. Og skotið aftur hérna frá Bjarka, en aftur virkilega vel varið hjá Þorsteini. Og Framarar að ógna hér marki F-inga. Kemur hornspyrnan á fjær. Hún er yfir alla pakkan. Innspark F-a. Nói á gott rýðningsspil hérna við Marel. Boltinn inn á teiginn, er Framar að reynsa. Tristan. Trissi eins og stendur hérna á skýrslunni. Arthur með boltan hér fram. Bjarki setur hann upp í loftið. Og F-ingar vinna hann. Þungt hérna hjá Hafsteini. Og Framarar komnir á hann aftur. Og Aron ætlaði að láta hann bara fara.
Ibbi eins og stendur á skýrslunni. Skemmtileg nickname hérna á frömmurum. Skemmtileg taktur hjá Bjarka þarna en FH vinna boltan, Connor inn á tegin og setur hann fyrir og skoti en þeir henda sér fyrir þetta frábærlega gert á Ibbi. Nói með inn á miðjuna á Úlfar ætlaði að finna félaga sinn hann á kantinum og Magga gekk ekki en FH-ingar komnir á hann aftur. Var Þorsteinn, setur hann niður á Guðmund. Guðmundur hérna upp völlinn, setur hann inn á miðjuna á Marel sem hann næri þessu en vissi hann aðeins svo langt frá sér. Það var það Úlfar á Guðmund. Hvað endar þetta? Það voru klafs hérna. Og Bjarki með hann hérna. Hálf skot einhvern veginn. Þorsteinn hirðir þetta í markinu. Framarar að vinna hann hérna ofalega. Þetta ekki brot. Segir dómari leiksins. Fínasti staður. Sýnist að vera Drési sem ætlar að taka þetta fyrir Framara. Það gerir hann hér. Drési með skotið en Þorsteinn með þetta í markinu. Snöggur svo að koma honum hérna í leik. Og næra hann þessu eða hvað, Arþór gerir vel í markinu og kemur út. Og Óli með skoti, sá að Arþór var kominn af línunni. En sýndist að vera Addi sem að hendi sér fyrir þetta. Og Adam setur hann hérna á miðjuna og fær hann síðan aftur. Vel spilað. Hélt að Drési væri komið hlaupið þarna með honum, gerði það ekki. Koma Framarar. Drési bjóst við hlaupinu hann frá. Og þetta með hann hérna fyrir utan skotið, frábælega varði, hvað endar þetta? Bolti var laus þarna. En Grjóni aðeins og seinna átta sig á því held ég. Held að hann hafi haldið að Þorsteinn væri bara með hann. Það kemur Þorsteinn, nei, Guðmundur fyrirgefi. Þorsteinn í markinu. Og Emil kemur honum yfir á Magga sem að missir hann út af óöfbein hanna. Og þá fer nú að koma að hálfleik hérna hjá okkur. Hörku viðureign sem við erum að fá hérna í brasilísku deildinni. Nei, Fram segir, vill spila frá fyrsta manni. Kemur Addi. Dómari leiksins lítur á klukku sína og flautar til hálfleiks hérna hjá okkur. Svo góð maður sagði, þetta er búið í fyrri hálfleik og við komum eftir smá stund.
Já, komið aftur á stað hérna hjá okkur í seinni hálfleik. F-ingar fá innsparkið. Þessi fer bara alla leið út af. Marel með missetnan bolta hana. Framarar vinnan Adam. Kemur þessu fram á Grjóna. Grjóna ætlar að setja Adam í gegn og hann nær þessu bolta. Hvað endar þetta? Það endar hjá F-ingum. Vel unnið hana hjá Guðmundi að mér sýndist. F-ingar með boltan hér. Róli kemur honum á Marel sem er að koma honum á Magga hérna inn á teignum. Og smá klaps hérna en kemur ekki að sög hjá Framarum. Á góðu kloppi hana. Hann við það að sleppa í gegn en Guðmundur kemur og hreinsar þetta. Þá er það Arthur í markinu. Kemur langan hérna en þarna er enginn. Guðmundur með innsparkið. Þá kemur Emil. Og Emil heldur áfram inn á teiginn. Hvað enda þetta skotið? Fer þetta ekki í stöngina? Arthur Veran í stöngina síns mér. Og svo hornspyrnan sem að F-ingar eiga hér. Boltinn hérna inn á teiginn, Arthur örgur. Snöggur svo að koma honum hérna í leik. Hann ætti að ná þessu, já, gerir það. Hann Hrafn kominn inn á teiginn með skotið og vá, næstu búinn að missa hann innan þann Þorsteinn. En bjargar því sjálfur frábærlega. Kemur Grjón í smá pressu hérna. F-ingar koma hérna upp. Róli. Úlfar fyrirgefiði. Úlfur. Það gekk ekki hérna. Alltaf var að reyna að finna Magga. Gekk ekki. Koma Framarar á hörkur spretti hérna. Drési. Hvað endar þetta? F-ingar en Grjóni hérna með hann og Bjarka aðeins fyrir aftan hann að óöpinn en Framar búinn að vinna hann aftur í barátt að beggja liða hérna skemmtileg snúningur hérna hjá Ibba en F-ingar vinna hann og þá er það Emil sem ætlaði að koma honum hann inn á teiginn gekk ekki innspark sem að F-ingar eiga leið þeir finna boltan hotspinna hér sem F-ingar eiga Arthur vildi það ekki, ætlaði bara að fara í markspinnuna en Bjöggi myndatökum að sá að þetta var hot og missir hann í gegnum hendurna á sig hérna Arthur
og Framarar eiga þessa skoti bara hérna fór Guðmundin, þeir henda sér fyrir þetta og Úlfar gekk næstu því upp hjá þeim hana. Marel var næstu því búinn að finna félaga sinnan Hafstein í gegn hana. Kemur Úlfar sjálfur, skoti framhjá, markspyrna. Boltinn í gegn hérna nær Bjarki þessu með hvað örlítið og langur en hann missir hann í markinu og hann setur hann framhjá Bjarki. Þorsteinn missti hann hana. Bjarki Freyr setur hann framhjá fyrir opnu marki. Ótrúlegt að sjá þetta, ég var alveg vissum að þetta væri mark en já, svona er boltinn. Trissi hefur eitthvað meitt sig hérna. Já, búið að hlúa að Trissa hérna og við erum komin aftur í gang og Marel með hann. Kemur Marel, ætlar að setja hann í gegn hérna en Adam kemst inn í þetta. Ætlar að finna Bjarka hér. Hann á Dressi með hann hérna á miðjunni. Ætlaði að finna Adam, hann gekk ekki en Adam fær hann samt og heldur hér áfram. Nær hann að halda þessu inn á? Nei, er svarið. Góður varnarleikur hann hjá Frömmurum. Nói með hann tilbaka. Næstu búinn að vinna hann að Nibbi. Hinsborg sem F-fáingar eiga hér. Skiptir kant hérna, gerir það frábærlega, getur Guðmundur komið á ferðinni. Setur hann á Marel, missir hann aðeins á langt frá sér og kemur Adam. Skotaði fyrirgjöf en þetta endar hjá Þorsteini. Kemur Óli. Ætlaði að finna Marel, hann gekk ekki. Þorsteinn Hansamar hennan í markinu. Og næstu búinn að finna hann Magga í gegn en gekk ekki. Þorsteinn.
Bjarki að vinna hér, kemur honum inn á teginn. Ibbi næri þessu ekki, óheppinn þarna. Markspyrna. Þetta brot, já rétt. Hárrétt. Úlfar snöggur að koma sér í leik. Guðmundur eða ekki aftur yfir á Úlfar. Hann með misheppnaða sendingu, Dresi kemst inn í þetta. Setur hann tilbaka á Adda. Arthur svo með langan bolta hér fram og hver nær þessu? Guðmundur skýlir þessu. Og Þorsteinn kemur sér hérna í leik á Úlfar. Nói með hann inn á miðjuna en Dresi vinnur hann. Adam með góða vörn þarna fyrir framara. Þrjár mínútur eftir að þessu. Ef að jafntefli hérna eftir 30 mínútur á förum við beint í vító. Komin á það stig mótsins að annað lið verður að vinna hér. Mikið í húfi. Maggi með skallan hann út af hörku skalli. Fastu bolti sem hann hendi sér fyrir þarna. Og Addi með hann hérna framvöllin. Nær Adam að halda þessu inn og gerir það. En Guðmundur kemur þessu burtu á Marel. Adam kemst inn í hérna. Skiptir hér kant en þessi siglir hérna undir bílinn hjá okkur. Nói fer og leitar. Nói finnur boltan. Kemur honum hér í leik. Nei, þeir ná að vera fyrir þessu þarna Grjóni gerir það. Og það Dresi rifið í hann hérna. Og þetta lítur að vera brot. Já, hárrétt. Aukaspyrna hérna rétt fyrir utan teginn. Það sé ekki alveg hver að taka spyrnu. Ég giska á Addi samt. Án þess að vera alveg 100% á því. Kemur spyrnan. Hún er hátt yfir. Mínúta eftir að þessu. Er mark í þessu öðru hvor megin? Það er spurningin. Kemur Úlfar á Guðmund. Guðmundur hleypur á stað hérna. Ára Marel. Setja hann í gegn hérna Arthur næri svo á undan Óla. Góð hugmynd hérna hjá Marel. Góðu bolti. Marel. Nei, segi Óli. Aðeins. Þorsteinn bara á. Nei, fyrirgefi. Arthur á undan honum í boltan. Dresi hér. Þá flautar dómari leiksins þetta bara af hérna hjá okkur. Við tökum okkur smá pásu og meðan að leikmenn átt að sjá hver á að taka spyrnurnar.
Marel hér með fyrstu spyrnuna og skorar fyrir FH-inga. Og fyrstur á vettvang fyrir Framara er Bjarki. Það gerir hann hér. Hann skorar. Frábærlega gert hjá honum. Kemur spyrna FH-inga á hann skorar að Mangi. Gerir vel. Næstur Adam fyrir Framara. Hvað gerir hann hér? Hann skorar. Frábærlega gert hjá honum. Hver er næstur á vettvang? Og næstur er Guðmundur fyrir FH-inga. Og hann skorar. Frábærlega gert. Og þá er það Drési fyrir Framara. Hann skýtur og skorar. Allt hnífjafnt hérna. Kemur Óli fyrir FH-inga. Með skoti, örugg spyrna, frábærlega gert hjá honum. Næstur er Adam ætlar að taka aðra spyrnu hér fyrir Framara. Hvað gerir hann í þetta skipti? Það er varið. Þorsteinn ver spyrnuna frá Adami. Og FH-ingar fara í úrslitaleikinn í brasilísku deildinni. Og við komum með næsta undanúrslitaleik. Hann er í dönsku deildinni eftir augnablik. Takk fyrir okkur í bili.
Hej, vi er her til næste kamp. Heldur betur, danska deildin, undanúrslit, KR3 á móti Breiðablik, BS. Verið velkomin, þeir að fara að hefjast hérna hjá okkur. Benjamin Stokke er liðið Breiðabliks og við erum komin á stað hérna. Með mér danski vinur minn, Sindri Már Stefánsson. Hæ. Sæl. Og við erum með leikskýrslur beggja liða og það er Sindri sem ætlar að hefja lestur. Já, ég er með KR-liðið. Það er númer 10 Fenrir, Kormákur er númer 11, Hörður 24, Emil er með 14 á bakinu, Bjössi 7, Ríkarður 29, Baldur 22, Hjálmar 13 og er markmaður og Hilmir er númer 18. Þetta koma KR-ingarnir, en vel varist. Þá förum við yfir lið Breiðablik. Benjamin Stokke, þar er í markinu Gunnar og svo kemur hérna ómertur Daniel, annar ómertur Mattias, nummer 50 Elvar, nummer 12 Hallgrímur, nummer 46 Bergur, nummer 9 Almar, einnig nummer 9 Snorri og 24 Örvar. Og já, fyrstu 2 leiki dagsins, Sindri, búin að vera hörku skemmtun. Heldur betur, erum búin að vera að byrja þetta hérna á undanúrslita leikjum í morgunsárið. Og hér er Breiðablik að sleppa í gegn eða hvað, komnir hérna rétt fyrir utan tegin, glæsilu varnarleikur. Já, sá ekki alveg Örvar hvernig sem það var var. við það að sleppa í gegn hana. Það var Ríkarður sem stoppaði það. Gerir vel. Þetta er Daniel. Stendur hér á skýrslu, ómertur, dökkhærður. Og hvað hér endar þetta? Boltinn ennþá laus hérna inn á tegnum og skotið, en frábærlega gert hjá Hjálmar í markinu. Já, vel vakandi þarna, pínu darra að dansa þarna. En hann misti ekki augun á boltanum. Já, boltinn mikið hérna á miðinu núna, pínu fram og tilbaka. Betur. Erfitt að sjá hvað er að gerast hérna. Hérna eru káningar. Innspark sem blikarnir eiga. Boltinn berst hérna tilbaka. Blikarnir byrja sókn út úr markmanni. Skemmtilega gert, en Fenrir gerir vel, komst inn í boltan. Og maður blikarnir. Það gerir hérna næran laumán minn fyrir, nei. Flott spil hérna á blikunum, næra hann þessu, nei. Það er svo langur fyrir, það er Snorri sem er hérna nummer 9 á hægri kantinum hjá blikum. Hinn nummer 9, ennþá átt að má því hvar hann er. Hörku sprettur hérna hjá Herði. Vildi fá eitthvað aðeins meira fyrir sinn snúð þarna, en
þessi alla leið í gegn. Þeir eru að sleppa í gegnum og það er skotið og það er mark. Breiðablik er komið yfir hérna. Það er að ég held leikmaður númer 24, Örvar Hólm sem skorar. Já, það var hann. Frábærlega gert hjá honum. Já, lúrði þarna fyrir aftan vörn KR-inga. Heldur betur, gerði frábærlega. KR-inga er búinn að koma aftur á staði hérna. Eins og ég sagði við þig áðan, Sindri, danska deildin svíkur aldrei. Nei, hún er búin að vera glæsileg á þessu móti. Og það enda þetta hot. Hotspinn á hættulugum, eins og einhver myndi segja. Hún kemur hérna á fjær. Já, það er Snorri, setur hann út í teginn og Örvar kominn á hann aftur, setur hann til hliðar og skotið. Og hvað endar þetta? Þeir skora aftur. Skemmtilegt spil hérna hjá Blikkunum. Frábærlega gert. Og var þetta ekki... Þetta er hinn leikmaðurinn nummer 9 og það er engin annar en Almar Þór sem að kemur þessu hérna í markið. En Þetta koma KR-ingar. já, bolti fyrir en hann er með þetta Gunnar í markinu. Frábærlega gert að Snorra hérna. Kemst hann lengra, nei, Baldur stoppar hann hana, gerir vel. Emil alla leið tilbaka. Almar hér. Flotta baráttu, Örvar með snúningin. Ennþá inn á boltinn. Já, var Almar aftur, setur hann til hliðar á Berg. Bergu með skot en það er fram hjá markinu. Opinn þarna. Seinsa. Já, Hallgrímur með hann hérna. Og missir boltan og geta KR-ingar sótt hratt í hinn áttina. Já, Hörður, Finnur. Bjössa Skotið. Bjössi með skotið. Öruggur í markinu hérna, grípur utan Gunnar. Snöggur að koma sér hérna á Snorra. Fínasta skyndisókn Já, á vel KR. gert hjá Hilmi hann að stoppa Snorra í hröðu sókninni. Hörku barátta hérna. Snorri setur hann á Berg sem ætlaði að finna Snorra aftur. Aðeins og fastu bolti þarna. Og tilraun. Sé ekki alveg hérna eru Blikarnir komnir í boltan aftur. Mattías. Kemur Hörður fyrir KR. Er hérna alla leið eða hvað? Nei. Örvar kemst fyrir. Ára Snorri. Glæsilega unni á Hilmi hérna. Kemur hann með Hörð sem ætlar að finna. Nægir Hilmir þessu eða hvað? Hörsku spettur hérna. Gunnar komin út úr markinu. Já. Skildi boltanum út á og fær markspinnuna til sín. Koma KR-ingar hérna, skemmtilega gert. En vel unnið tilbaka. Já, vel gert þarna. Daniel sýndist mér þetta að vera sem náða komast í KR-ingarna, skildi boltanum út á. Bergur með góða vörn þarna. En einu ferðin er KR-ingar að koma sér fyrir þetta hérna. Og hvað endar þetta? Hörku barátta hérna. Ekki Bara barátta. eiginlega á vítategs línunni. Skotið. En Gunnar með þetta í markinu. Fín tilraun hérna hjá Fenri.
tók hann í fyrsta en við komaði í varnarmanni og í hendurnar á Gunnar í markinu. Fyrirgjöfin en handsamar Gunnar boltan. Skotið. En það Gunnar nær boltanum hann í teignum. Og Snorri fyrir Blikana. Mikill árekstur þarna. Hörður. Og Hilmi. Það KR-ingar sem eiga þetta. Máur eitt sótti hérna upp hægri kantinn. Hann væri bara að koma hérna inn til okkar. Lágflug. En eru KR-ingar búin að vinna boltan. Bjössi. Á skotið, en frábær vörn hann hjá Elvar Orra. Enda í Hendi sér fyrir þetta. hornspyrnu að ég held. Takk þetta hérna. Hvað gerist í þessu? KR-ingar að pressa vel hérna á skotið. Hörkuskot hjá Með þetta í markinu. Hörkuskot hjá Ríkarði en vel varið. Hörku barátta hérna á miðjunni. Hver vinnur þetta? KR kemur honum á Hilmi hérna. Og Hilmi er að sleppa í gegn eða komin inn á teiginn. Og hvar enda þetta? Koma þessi í burtu en Sindri KR-ingar eru farnir að ógna meira og meira. Já. Þeir vantar mörkin. Já. Hvað er að gerast hérna? Heldur betur barátta hér. Já, hann dæmir aukaspyrnu. Þetta er rétt. Þetta er hárrétt. Hann beið aðeins með þetta, sá hvernig það myndi þróast. Dómari leiksins. Þetta er aukaspyrna. Já, og Sindri, hér er tækifæri fyrir KR-inga að minnka munin. Já. Hörku. Fínasti staðsetning hérna. Hörku staðsetning fyrir aukaspyrnu. Ekki vítaspyrnu, það eru inn í teig. Hárrétt hjá þér, Sindri. Skarpur ertu. Það er Baldur sem ætlar að taka þetta. Kemur spyrnan. Tekur hann Inn á þetta. teiginn, vel gert. Skemmtilega og skorar. Skemmtileg útfærsla þarna. Og þá var Hilmir. Já, frábærlega gert hjá honum. Eins og ég sagði, þetta yrði stórhættulegt. Já. Staðan orðin 2-1. Ég bjóst við skotið að náða að plata mig líka, hann Baldur. Mér líka heldur betur. Og það er önnur aukaspyrna þarna. Og gaman að við taka að gera úr þessu er aðeins utar. Já. Nei, það er engin aukaspyrna. Hann dæmdi ekkert aukaspyrnu. Mér fannst hann vera að benda á aukaspyrnu, það var vist bara einspark. Þá þurfum við ekkert að pæla í því hvort að Baldur plata okkur eftir eða hvað. Nei. Heldur betur ekki. Það er 1 mínúta eftir þessum fyrir áleik, samt 2-1. Hörku leikur sem við erum að fá hérna. Já. Það komið alveg partítónlist hérna á hliðlínunni. Heldur betur. Vekja menn hérna. Og Fenrir að peppa sína menn áfram hérna. Almar vinnur engan að senda á.
Hann leysa þetta vel. En KR koma aftur út af. Finnst mér eins og áhorfendur séu full nálægt línunni einhvern veginn. Nálægt. Komin manneskja í málið. Og þá dómari leiksins flautar hérna til hálfleiks. Við ætlum að fá okkur smörrebrauð á N1 og koma aftur eftir smástund. komið aftur á stað hérna hjá okkur og KR komnir í sókn hér. Komnir hérna inn á teiginn. Heldur áfram hérna og sendi ekki fyrir ekki að varnarmanni. Jú, það gerir það. Hortni í gegnum allan pakkan. Innspark hérna sem Blikarnir eiga. Þeir eru komnir hérna enn með boltan. Og fellur hérna við, ekki dæmt. Blikarnir ennþá með hann. Skotið. Vel varið hjá Hjálmar í markinu. KR freista þess að koma sér upp völlinn. Gerist hér, Blikarnir koma aðeins í burtu. Kemur hörku tilraun en beint í hendurnar á Gunnar í markinu.
sem fyrr. Boltinn ennþá inn á. KR eiga þetta. Skemmtilegur snúningur þarna. Það ætla svo að finna félag sem gengur ekki. Og Bjössi aukaspyrna. Áhorfendur ekki sammála. Bjössi ætlar að taka þessa. Taka þessa spurningu. Setja hann bara á markið. Það verið að reyna að trufla Gunnar hérna. Setja hann fastan að markið en varnarmenn Blikana vel vakandi. Sé ekki alveg hvað er að gerast þarna í horninu en innspark sem skemmtilega gert þarna í vörninni á Blikum. Og koma Blikarnir í sókn en vel unnið tilbaka þarna hjá Hilmi að mér sýndist. Mikil barátta þarna á miðjunni. KR kom sér síðan í innspark að lokum. 10 mínútur eftir að þessu. Blikarnir 2-1 yfir. Kemur síðan langur hérna. Og eftir mikla pressu nær hann einhvern veginn að lauma boltanum undir markur KR-inga og kemur Blikunum, sýndist þetta var Daniel, kemur Blikunum í 3-1 á Bergur Einir sem náði að koma honum hann á Daniel. Daniel undir mikill pressu náði að lauma boltanum einhvern veginn undir Hjálmar í markinu og boltinn lekur hérna í fjærhornið. Skemmtilega gert hjá Blikunum. Það eru bara komnir aftur inn á hörkuspretti. Hann er það inn á það? Nei, hefur verið farin út af. Koma KR-ingar, nei, eru stöðaðir. Boltinn endar í markspyrnu síðan á KR eftir þessa hreinsun Blikana. Mikil pressa þarna. KR-ingar stálhætnir þarna. Sé ekki alveg hvað er að gerast þarna. Gerir sér Blikarnir komast þarna inn í þetta og er í færi. Nær skotinu í Samuel bara. Það var bara pjúra Samuel.
Mikið pingpong hérna. Flott spil á Blikunum. En Káringar þétti fyrir. Erfitt að koma sér í gegnum þá. Hér þeir henda sér fyrir allt hérna Káringarnir núna. Boltinn endar einhvern veginn hjá Adíel Daniel. En það var vel varið á Hjálmari. Það gerir sér hörkuskot í slána. Vá. Hallgrím Erlings lét vaða í slána. Og svo var það Bergur sem náði frákastinu en það var erfitt, hann hitt hann ekki alveg nógu vel. Á annað horn. Hjálmar varði þarna frákastið vel. Þarna, boltinn. Já, með viðkomu í Káring fer hann í annað horn. Kemur boltinn, hvað endar þetta? Endar ótrúlega í rauninni, Káringar bjarga á línu þrisvar þarna. Og svo hörkuskot yfir, ég er bara varla nógu vel vakandi fyrir þessu. Það er nú bara viðurkenna það. Markspyrna á marki Káringa. Sér Blikarnir með yfirhöndina eins og er. Káringar eru skeinuhættir. Svo hörku skot hérna yfir markið. Bergur Einir. Virkilega góða skotlöpp. Bergur. Bjössi á harðaspretti en Elvar stoppar þetta. Flott spil þetta og Bergur. Nei. Flott spil þetta milli Örvars og Bergsen. Aðeins og fastur hérna á lokum. Út fyrir. Það kemur Hörður á harðaspretti hérna Hörður. En Hallgrímur vinnur vel tilbaka, hornspyrna. Hún kemur hér. Blikarnir koma þessu í burtu í bili. Sé ekkert hvað að vera hann í horninu en Blikarnir koma þessu í burtu. Og þá er Örvar að sleppa einn í gegn. Og skorar. Kemur í 4-1. Blikarnir eru ekkert hættir, þeir eru komnir hérna. Bergur gerir þetta vel. Setur hann fram hjá óheppinn hann var búinn að gera þetta allt svo vel. En skotið rétt fram hjá. Já, fínasta tilraunin Hjálmar vel í markinu. Koma Blikarnir enn að ferna. Örvar, hann er komin í færi. Hann setur hann í slána. Þetta er þriðja sláaskotið hjá Blikunum hérna í seinni hálfleik.
aftur fyrir hann í slána og Káringar kom sér síðan í burtu. Þetta ótrúlegt. Það að fara aðtóa boltan, gæti verið segull. 2 mínútur eftir á sig hérna. Hjá okkur. Blikarnir virðast vera að sigla í úrslita leikinn í dönsku deildinni. Káringar eru hérna í færi, þeir gefast ekkert upp, ég skal alveg lofa ykkur því. Þetta er búin að vera mjög flottir á þessu móti, sem sýnir í hvaða stöðu þeir eru. Já, koma blikarnir aftur hérna. Tínir boltanum í smá, er þó meðan ennþá og Hörvar. Endar í innsparki sem Káringar eiga. Sprettur hérna, vel unnið tilbaka hjá Daniel. Kemur hérna inn í en aðeins á fastur í innspark fyrir blikana þegar leiktíminn er að renna út. Káringar, en það eru blikarnir sem fara með sigur að Hólmi. Þeir eru á leiðin í úrslitaleikinn í dönsku deildinni. Káringar fara í leikinn bronsið, frábæra árangur hjá báðum liðum. En við tökum okkur smá pásu og komum aftur eftir smástund.
Já, þá erum við komin til Kólumbía. Það er kólumbíska deildin K.A. Biggi Bald á móti Gróttu Arnar Þór. Við skjáttlast ekki verið að leika sæti 9 til 12. Ég er með leikskýrslu beggja liða sem við mun fara yfir hérna hvað og hverju. Mikil barátta hérna í upphafi leiks. Við fyrir bara hratt yfir þetta hérna. Það var að Gróttuliðir Bjarki Þór nr. 99 í markinu, Kristófur nr. 32, Kristján nr. 6, Þórarinn 13, Emil 34, Bjarki Rúnar nr. 7, Pétur S nr. 9, Kolbeinn 81, Pétur B er nr. 66 og Krummi er nr. 14. K.A.liðið þannig skipa Andri Hrafn er nr. 4, Bjarki Leó nr. 8, Björn Steinar 7, Guðmundur Eli 63, Gunnar Darri 13, Hákon Geir 19, Alex Rökkvi er númeralaus, Sölvi Mar er nr. 4 einnig og Þröstur Atlas nr. 16. Þegar ég fekk skýrsluna í hendurnar var ekki búið að ákveða hvort það er Hákon eða Sölvi í markinu og ég bara sé það ekki ennþá. En við munum komast að því á endanum, held ég. Bjarki Leó taka innsparkið hérna. Finnur Guðmund Eli færi hann hérna yfir. En Gróttumenn stöðva þessa sókn. Bjarki maður missir boltan út af hópinn. Það er Krummi. Emil. Vel gert hérna á Guðmund Eli. Flottur snúningur hérna í Hákonni á sýnismenni svo það sé Sölvi Mar séum inn í markinu líklega. Þetta kom K.A.menn endar í hotspinnu sem Hákon býr sig undir að taka. Kemur hérna inn í miðjan teginn og frábærlega gert. Þröstur Atlas með ótrúlegt mark. Virkilega vel gert. Frábær hotspinna og þetta slútt. Frábært. K.A.menn komnir í 1-0. Þetta komast aftur. Flott pressa hjá Guðmund Eli. En missir síðan boltan aðeins frá sér þarna. En fljótur að vinna hann hoppar aftur. Ef maður tapar einhverju þá vill maður vinna aftur strax. Bjarki missir boltan aðeins þarna. Mista hann undir sér pínu. Það er allt í lagi. Pétur tekur þetta innspark. Gerist hér. Góð pressa hjá Hákon. Og hann á síðan skoti bara. Vel varið. Virkilega vel varið þarna hjá Bjarka Þór í markinu. En var síðan aðeins á fastur innspark K.A.menn eiga. Sem Andri Hrafn ætlar að taka. Finnur Sölva Mar í markinu. Þröstur lætur hann fara þarna undir sig og á Guðmund Eli. Það var Krummi fyrir Gróttu með hann ennþá.
gerist hér? Hvað endar þetta eiginlega? Glæsilega gert hérna Hákon. Hörkuspretti. En vel unnið tilbaka hjá Gróttumönnum. Sá ekki alveg hver þetta var sem vann svona tilbaka hana. En hann gerði vel. Flott tilhrif þarna hjá Pétri. Þröstur og Andri vel vakandi í vörninni. Krummi góða pressu þarna en endar í markspyrnu. Taka hann hérna, já, setja hann hérna bara inn á miðuna á Guðmund Eli. Boltinn hérna yfir á völl 9. Hann á ekki að vera þar. Innspark. Kámana. Guðmundur Eli mikið í boltanum hérna í byrjun leiks. Það er gert hérna. Krummi. Baráttu hundur, Krummi. Emil flottan snúin. Mikil barátta í báðum liðum. Pétur B. sem ætlar að taka þetta innspark. Þéttur pakki hérna fyrir framan hans. Hann ætlar að setja þetta bara meðfram línunni en vingur ekki. Hvað gerist hér? Kemur bara langur hérna allarlega á Bjarka Þór í markinu á Gróttumönnum. Og þarna, já, setjum við til vinstri. Það er Emil tilbúin að fá hann. Og hérna laumar hann þarna á Krumma. Krummi náði ekki alveg valdi á boltanum og opinn hérna. Kom bara Gróttumenn aftur, en Andri satt. Flottan varnarleik. En koma Gróttumenn. Mikil baráttu í þessu þarna. Hákon fekk eitthvað högg þarna. Dómarleiksins stoppar þetta. Það verið stigið á hann þarna. Óvilja verk. Ekki gott í þessum kulda líka. Það stíga á ristin á sér en svo ég segi algjört óvilja verk. Þetta er komið að staðinn aftur. Hákon fyrir aðeins út af, jafna sig bara smá. Sterkur strákur hann Hákon. Vantar ekki upp á. Það er Guðmundur. Flott vörn hjá Bjarka Leó. Pétur finnur Emil. Emil ætla sennilega að finna Pétur aftur. Þarna aukaspyrna, já. Fór þarna aðeins aftan í hann. Í baráttunni.
Koma KM-menn. Já, við erum komin aftur á stað hérna. Aðeins verið að... Þetta kemur hörku sending. En aðeins svo fastur. Kristján lúrði hérna. Koma hörku sending hérna, en aðeins svo fastur. Bjarki Þór vel vakandi. Koma KM-menn hérna, eru sloppnir í gegn. Skott í stöngina. Guðmundur Eli fylgir vel á eftir og skorar. Kemur KM-menn í 2-0. 12 mínútur eru komnar á klukkuna. Það hendi Larry Ley og dans. Bjarki Þór hefur eitthvað aðeins meitt sig þarna. KM-menn Gróttumenn vinna strax aftur. Mikil baráttu hérna á miðjum vellinum. Hörkusprettur, hann enn með hann. Hörkusprettur hérna og Gunnar Dara neitaði að láta boltan frá sér. Endar í hornspyrnu. Gerir vel hérna, hann er sterkur Kristján, en má ekki margnum. Þeir voru komnir hérna 3, en Gróttumenn Pétur vinnar þetta eftir skemmtilega snúning. Skilja vel gert hjá Pétri B hérna. KM-menn á endanum ná þessu í burtu í bili. Það var Kristján, fær hann inn í lappir, fær að snúa, en Þröstur gerir þetta vel. Emil kom þá með í pressuna og líka flottan snúning. Andri Hrafn stoppar hann. Hörku barátta hérna sem enda síðan með skoti, en KM-menn á endanum koma þessi burtu. Gunnar Darri ætlaði að fara hérna í þrýtningin, gekk ekki og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu og komum aftur eftir smástund.
Já, þá erum við komin hérna tilbaka með seinni hálfleikinn. Mikil trafík hérna í bílnum hjá okkur akkurat núna. Fólk að koma með skýrslur fyrir daginn. Við fögnum því. Sjá ekki alveg hvað gerðist hérna. Jú, það innspark bara, Gróttumanna. Finna hérna Kristján inn í teignum en vel varið á Sölva. Endar í hornspyrnu. Bjarki Þór í markinu, mikil pressa hérna á kámanum. En Gróttumenn leysa það í bili. Þröstur skotið. Já, aukaspyrna kræktan hérna. Náði ekki alveg til boltans Kristján hérna. Og uppinn. Aukaspyrna hérna á miðinni. Kemur þetta bara hörku tilraun á markið. En í hendurnar á Bjarka Þór. Kristján fann aðeins fyrir þessu. Já, dómarinn stoppa leikinn. KM biðjast afsökunar hérna. Kristján sterkur. Harkar rétt af sér og tilbúinn. Taka Gróttumenn á rás hérna bara. Pétur. Hörkusprettur. Enn með hann. Ennþá með hann. Og Kristján. Og hann skorar. Kristján stóð upp. Laumaði sér inn í teiginn bara. Fékk boltan og skorar. Gerir virkilega vel hérna. Gróttumenn búin að minnka muninn. Gera Gróttumenn hér. Það fresta þess að jafna en KM það var engan áhuga á því eins og er. Flott spil hérna Hákon. Kemur hann inn í en það er bara Bjarki Þór. Og Gróttumenn ætlar bara að tróða sér þetta inn í tegin en má ekki við margnum. Gróttumenn ennþá með hann eiga skotið í varnarmann og aftur skot en rétt yfir markið. Óheppinn hann að þetta var síðan einhver árekstur. Einhver pínu árekstur hann í allri þessari baráttu. Menn
fá hérna aðhlýningar en standa allir upp bara smá Sölvi tekur hérna útsparkið Bjarki nei, þetta er ekki Bjarki, þetta var Alex Rökkvi hann kominn hann inn á var annað spark aftur fær Hákon eitthvað högg á sig ekkert á þetta held ég Gróttumenn stoppa þetta bara heiðarlegir Hákon mikið mörg högg á sig hérna Hákon en allt í lagi tekur sér bara smá pásu og verður tilbúin í restina af leiknum síðan. Já, Gróttumenn fá að byrja þetta hérna. Þetta gerir Guðmundur Elí vel. Gerist hér. Guðmundur finnur Þröstin í Þröst Atlas alltaf nú að segja sem á skotið en Bjarki Þór ver koma Gróttumenn Hörku sprettur hérna en boltinn endar í innsparki komast inn í þetta Kristján ætlaði sína laumunum hérna á Kristófer KM stöða það Undrili finnur Alex eitthvað Gunnar Darri setur hann inn í en gegnum allan pakkan og hendar hjá Bjarka Þór í markinu. Hörku sending og Kristján að sleppa þetta í gegn. Og laumar hann fram hjá Sölva í markinu. Það var að jafna metin í 2-2. Frábær sendingin. Sá ekki alveg hver átti sendinguna. Hann fór bara alveg fram hjá mér hver náði þessari sendingu. Laumaði þarna í gegnum vörnina. Kristján. Kristján fekk hann þarna og laumaði hann síðan. Fram hjá Sölva maður í markinu. Kristján aftur. Guðmundur Elí stöðar hann. Hákon. Kemur Kristófer. Kristófer með hann. Menn bjarga af, boltinn var ekki í horn. Kristófer kemst á inn í hreinsununa. Það er Hákon. Það er Alex Rökkvi á hörkuspretti. Móti Pétur í S þarna. Endar hjá Bjarka í markinu.
Setti hann tilbaka á Sölva. Sölvi með hann langan svo. Krummi. Og Guðmundur Eli í baráttu. Innspark sem KM eiga. Krummi gerir vel hérna í gróttunni. Guðmundur kjöst ekki upp. Innspark sem gróttan á. Skemmtilega gert. Komur á miðuna. Bjarki með boltan. Og svo skotið hérna og hann inni. Kolbeinn að koma Gróttumönnum í 3-2. Og rífur sig úr að ofan bara. Og hendir síðan bara treyjunni. Spurning hvort hann ætla að vera í henni restina af leiknum. Það er svona spurningin. Innspark sem Gróttumenn eiga. Fram og tilbaka. Hvað endar þetta? Endar á innspark í kámana hérna. Aftur innspark. Kolbeinn hreinsar hérna í áraundur og biðst síðan afsökunar. Káa annað. Gróttumenn með hann hérna. Bjarki stöðar það í bili í það minnsta. Kristján á hörkuspetti. Þröstur Atlas. Nei, Guðmundur Eli var það. Gróttumenn eiga þetta. Laumar hérna inn í Kristoffer. Setur hann framhjá. Hákon. Vel varist þarna. Sjá ekki hver það var þetta. Pétur S. með þess að Kristoffer gerir þetta síðan. Prjóna sér í gegn. Setur hann síðan framhjá óheppinn. Hann að gera allt hárrétt þarna. Nei, hann verið þetta sannlega hann Sölvi. Já, hann varði þetta. Mitti sér síðan í hendinni greið. Fengi hann alltaf sennilega framar á hendina. Hann Sölvi maður í markinu. Tilbúin að setja á sig hanskan aftur. Hotspinna sem Gróttan á. Gerist hér að Kolbeinn kemur sér í burtu. Fyrir hver að vera síðastur á kámanum. Kolbeinn harðneitar að hleypa kámanum inn fyrir. Það var að Kristján. Það laumar hann á Kristoffer en Hákon vel vakandi en Kristján vinnur boltan aftur.
Já, aukaspyrna Þröstur. En þá flautar dómari leiksins til leiksloka. Það eru Gróttumenn sem fara hérna áfram og spila 9. sætið í kólumbísku deildinni. Við komum aftur eftir smástund. Já, komið blessu og sæl, verið velkomin til leiks hér í leikum 5. sætið í kólumbísku deildinni og það er strax farið að hitna í gólunum. Afturhalding næstuði búnir að skora. Þróttar að bjarga á síðustundu. Eins og ég sagði, leikur 5. sætið milli Afturhaldingar Andra Freys og Þróttar 8. 2 frábær lið þarna á ferðinni. Og þeir eru fljótir að taka þetta en það var ekki alveg tekið á réttum stað. Aukaspyrna og það er nú alveg líklegt að þeir láti bara vaða á markið. Lið Afturhaldingar er þannig skipað að Ingólfur er í markinu, hann er að stilla mönnum hann upp, hann er að stilla upp veggnum. Það er leikmenn, hér nummer 17 Bjarki, nummer 99 Álfur, nummer 7 Jakob, nummer 18 Styrmir, nummer 61 Jökull, 77 Ignat, nummer 3 Ármann. Og þetta þarf alltaf að vera eftir kúnstærnareglum. Nú eru strákarnir klárir. Vinstri út að skot inn á tegin en Ingólfur með þetta örugglega. Engin hætta. Spilar hann með það út, spilar hann stutt. Boltinn út til hægri á Bjarka en góð pressa Þróttar, loka hann á kantinum. Svo mikil barða hérna um boltan. Sjaldan séð aðraðins barðu boltan en það er langur bolti fram. Eru þeir að sleppa í gegn? Nei, frábært úthlaup þarna. Markmaður Afturhaldingar kemur út, handsaði boltan. Hann varð að gera það. Hann segir Bjarki verið
komin í góðan séns. Vel spilar Þrótturinn á að snúa. Svo kemur sendingin út í kantinn. Og hvað er hér? Það er bara markspyrna, góð vörn hjá Álfið þarna. Þeir eru aftur byrjaðir. Og það er bara sama stað og var hérna rétt án og nú fer þessi bolti af Álfið afturinn. Nei, það gerir það ekki. Jökull Bjargar á síðustu stundu eða hvað? Það er hornspyrna. Það er hérna hornspyrna á stór hættulegum stað. Geta Þróttarar gert sig eitthvað mat á þessu. Og boltinn er á tegin og má litlu muna koma þessu frá. Sennilega Jökull bara sem kom þessum frá. Stendur hana stór og sterkur í vörninni. Þróttarar aftur konum með henni það. Nei, Styrmir tekur boltann á honum. Og hér Bjarki með menn í kringu sig á umkringdu þremur. Er þetta að komast fram hjá þremur mönnum. Og hann tókst ekki þetta skiptið. Virkilega skemmtilega að spila á Þróttunum. En þarna komast afturlega inn í bolta. Jakob komst inn í þetta en Þróttarar að gera vel. Þeir eru ekkert að gefast upp þegar þeir missa boltan. Þeir hlaupa strax á eftir þeim. Þeir eru svo píranafiskar. Ekki myndi ég vilja mæta þeim. Umkringja þig, taka þig boltan, fara upp í sók sjálfur. Og hornspyrna sýnist mér. Já, önnur hornspyrna á stóra eftirlegum stað. Nú breyta þið til. Annar spyrnumaður, boltinn inn á marki. Frábær sending, skallinn. Og má engu muna. Og hér kemur skotið og það er rétt yfir markið. Hitt hann vel þarna en vildi ekki inn á þessinni. Langar boltinn fram. Bjarki held að fara fram í sér en náði ekki til hans að lokum. Langur boltinn upp að Bjarka sem að reyna að nota líka. Hann er frábær vörn þannig að hann lét ekki að taka svo jafnvægi í vörninni. Þetta var eins og reyna að ýta mústina vekk. Hann var ekki að fara neitt. Virkilega vel spilað hérna. Kominn á tegin. Hvað gerir skotið? Nei, boltinn á tegin. Já, utanfótar snutta og Þróttarar að komast yfir. Utanfótar snutta þetta og hann hleypur og fagnar með áhorfendum. Glæsilega vel gert, vel kláða. Bergur Gauti með þetta mark fyrir Þróttarana. Utanfótar snutta. Átti enginn von á þessu. Ekki markmaðurinn og ekki heldur við. Og KTV frábærlega gert. Og hér hefur boltinn ákveð að fara í burtu. Boltinn er fann að forðast leikmenn. Hann vill ekki láta sparka meir í sig. Hann segir að það sé vont. Þeir eru búin að ná aftur í boltan. Spila tilbaka og reyna að... Já, vel spila hérna yfir til vinstri. Og hér er innspark Þróttara og þeir eru ennþá boltan mikil baráttu hérna. Og Þróttarar að komast hérna áfram. Kári, hvað gerir Kári? Ætlar að koma inn á tegin. En gengur ekki á sinni.
boltinn á teig. Þeir komast upp frá. Bjarki færa hann, Bjarki tæklaður en þeir eru ennþá með boltan. Nær haldur að vinna, já, frábær hagnaður í tóma leiksins. En svo kemur önnur tækling, Baldur Gísli með hana. Bjarki hérna. Flott, Gabriel Bjarka. Þetta er bara boltinn á milli. Og vel gert, góð vörn þarna af Ignat. Hann bara byrjaði strax. Já, hann fljótur að hugsa. Ætlaði að setja Bjarka í hlaupið, en Bjarki var ekki alveg klár í þetta skiptið. Já, stundum er smá misskilningur á milli manna. Kemur fyrir. Og skotið! Það er framhjá markinu. Bjarki með þessa tilraun. Hvað spila hann aftur tilbaka? Já, menn eru ekkert að stressa sig á þessum hlutum hérna. Virkilega vel spila hjá Þróttunum. Bruna svo stað, en Ignat hleypur hann fyrir, gerir vel. Ekki ástæðalausu að þessi tvö góðu lið eru að leika hér 5. sæti í mótinu. Jakob. Jakob snýr tilbaka, finnur Ármann. Ármann ætlar að setja hann upp kantinn, gekk ekki þetta skipti. Og þá koma Þróttarar, 3 á móti 3. Skotið niður í fjæri, frábær markværsla á Ingólfi. Já, boltinn er stendur niður í fjærhornið þegar Ingólfi er hann og Ingólfi maðurinn heyrist hérna á áhorfendapöllunum. Ég held að það getur rétt, ég held líka að hann getur verið kötturinn með hvernig hann skutlaði sér, þvílík skutla. Strákarnir er að spila frábærlega, fullt af flottu töktum. Það er ekki annað sagt. Hér ákveða Þróttararnir að taka enga sénsa, leggja bara tilbaka. Gaman að sjá bæði lið að reyna að spila boltanum sín á milli. Það er frábært, strákarnir munu græða alveg helling á því til lengri tíma. Ármann geysist hérna að stað. Kári. Hvað geta Þróttari gert núna? Vinna boltan á hættulegum stað. Komin upp endalínu, neðan haldur að minna og já, gerir það. Ignat kemst hérna fyrir þetta og þeir fá hornspyrnu. Þetta er 3. hornspyrna á þessu stað, ég held að þetta sé 4. eða 5. hornspyrna Þróttar í leiknum. Þeir hafa heldur betur verið með pressuna á núna í þessu fyrri hálfleik. Og hvað gerist hérna? Hreinsa frá, já, Þróttarnir skrúuðu hittar upp á ofninum í morgun. Hann ætlar ekki að fara niður fyrir að mótið búið, setja Ignat teig og það er aftur Ignat sem kemst fyrir þetta. Spyrna hann, skallinn yfir á fjársvæðið og tegur hann niður, leggur hann út í teig og er það ekki bara Ignat í 3. skiptið sem er að komast fyrir. Þeir eru að reyna að senda bolta fram í honum eða ætla eiga möguleika á að skora. Og hér er þetta skotfæri eða hvað, hann lætur vaða og breytir stefnu að það er 2-0 Þróttur. 2-0 Þróttur. Ingólfur var klár í markinu en Aron tók þarna hlaupið inn að teig. Og náði að bolta að breyta stefnu
yfir í fjárhóttnið, óverandi fyrir Ingólfur í markinu. Já. Alls ekki ósækjart forysta Þróttar, þeir hafa verið gjörsamlega frábærir. En það eru samt mjög góða fréttir, Einar, mjög góða fréttir fyrir Aftureldingu. Það er nóg eftir að þessum leik. Eiginlega miklu meira nóg. Og hér er einmitt Bjarki að komast í séns, komin á þeir Bjarki, fer í skotið, en frábær markvarsla. Lokar hann að klofinu. Frábær tæknileik í markinu, það niður annan hið, virkilega vel gert. Ljóst að báðir markmenn liðana eru toppklassa. Hér Bjarki með fína hreyfingu, en tæklingin síðstundu varð að ná boltanum og hún gerði það. Já, hér er Jakob brotlegur, lítið að gera því, strákum mínir. Þetta er eitthvað sem við viljum ekki sjá á fótboltavellinum. Þetta viljum við ekki sjá. Strákunir fara báðir en út af, þjálfarnir gera virkilega vel, taka þá strax út af í kælingu. Það kom bara nýja leikmenn inn á og áfram gakk. Og hér sendingin upp, er nú of löng? Já, hún er það. Hér hörku sprettur, en þvílík vörn þarna. Já, mjög kul. Svo nálægt að komast í skotfæri. Það liggur hérna Kári eftir. Já, búið að stöða leikinn. Já, lítur allt út fyrir það að Þróttarar séu að fara með 2-0 fórustu hér inn í hálfleikinn í kólumbísku deildinni. Eins og áður segir, leikurum 5. sætið. Hér leikur er komin aftur af stað, dómarinn búinn að flauta hann af stað. Styttist þetta í að flauta til hálfleiks líka. Þessi bolti fyrir aftur inn í spark, bara lengra. Og hér erum við flautað til hálfleiks. Við ætlum að skreppa á N1, fá okkur kaffi og kleinur. Það mælum með því að þið gerir það sama líka. Þá sjáumst við aftur eftir svona 44,1 sekúndu.
Já, þá dómarinn aðtökast að markmenn séu ekki klárir í síðari hálfleikinn. Það eru markmannskipti að minnsta kosti hjá Þrótturinn sýnist mér. Hann að klæða sig í hanskana og hann búinn að því og leikurinn farin í gang. Þróttarnir 2-0 yfir, búinn að skipta markmann sem athyglisverð skipti sérstaklega í ljósi þess að þeir eru 2-0 undir að miklu leyti, þeir eru 2-0 yfir að miklu leyti, þökk sé honum. Varði hann að frábærlega á hann. Og hér flott pressa hjá Aftureldingu og þeir vinna hérna innspark. Markspyrna hér frá marki Aftureldingar. Þeir ætla að berjast þetta, Ingólfur og Bjarki, hver ætlar að taka hana? Það er Bjarki sem hefur betur að lokum og hann líka með þessa gull af sendingu upp á Jökul en hann ekki að koma boltanum fyrir markið í þetta skipti. Já, Jökul smá svektur hann en hann verður bara að standa á fætur og hlaupa tilbaka. Já, hérna komið Þróttarnir upp hægrikantinn, vel spila hann á miðjuna, fær hann aftur, já, góð þríðningur hann það, komast í frábæra stöðu, geta komið hann minn á teginn, en aftur fyrir núna. Þróttarnir hérna heldur betur að ógna, hóta því að skora þriðja markið í leiknum, þriðja markið sitt. Afturlega spyrir hann út. Styrmir aðeins að leika sér í vörninni. Menn með að líka alveg leika sér stundum. En hér, hann að keyra þetta upp völlin. Kemur hann að boltanum fyrir eitthvað. Já, Bjarga á línu. Bjarga á línu. Álfur með þennan svakalega sprett. Og Jakob með skotið. Þróttarnir Bjarga á línu. Þarna mátti engu muna. Mér finnst það þurfa að koma stopp í leikinn eftir svona þannig að menn geta aðeins andað. Það verður eiginlega að vera að þetta bara leikurinn heldur bara áfram að fullu. Já, Afturelding svo náldi að koma sér aftur inn í hennar leik. Því að það er eitthvað sem er betra en að vera 2 mörkum undir þá er það að vera 1 marki undir. Og hér skotið, má engu muna, hann táaði bara þarna, þarf ekki alltaf að sparka með ristinni, stundu virka táin bara líka, rétt fram í markinu. Langubolt hérna framvöllin. Álfur hérna. Reynir tvisvar að koma hann á Jakob en Þróttarnir með virkilega góðan varnarleik. Og næðan haldur þessu boltina á nei, svarið við því. Fara þeirra stað Afturelding, Bjarki með boltan. En þessi bolti, hann segir bara nei, í mig langar að vera á hinum vellinum. Hann langar til að vera á hinum vellinum. Ég skil það nú reyndar ekki, það er verið að bjóða upp á svo skemmtilega knattspyrnu hérna. Hinum vellunum þarf ekki að hafa 2 bolta. Jakob. Skemmtileg sending inn á miðjuna á Bjarka. Bjarki. Hann getur farið í skotið. Gerir það. Frákastið. Rétt fram. Já, markinu. Ármann þarna sem hann náði frákastinu. Það er fram hjá. Á þvílík byrjunu Aftureldingu síðari hálfleik. Eina sem hann vantar er
mark. Og gemur það hérna. Skotið, frábær skot, vel var Jakob gott skot hana. Hann var fast líka. En hvað eru Þróttararnir að kenna gaurunum sínum? Þeir verja og verja og verja allt saman. Bjarki. Á Jakob. Hann er með Ármann hlaupur með sér. Hvað getur það gert? Hann fer sjálfur í skotið. Þeir komast fyrir. Jakob ennþá með boltan. Hann ætlar að gera þetta bara eigin spýtur. En nær þess ekki. Í þetta skipti Bjarki. Og hérna keyra þeir af stað. Oddur Bragi keyrir upp völlinn eins og hann sé á bíl frá bílalegu Akureyrar. Hann er þetta ekki komið með bílpróf, það er spurning hvort þetta sé ólöglegt. En þá keyra afturlega upp hinum einn. Hver gaf þeim öllum leyfi til þess að keyra? Það er stóra spurningin. Álfur, rétt missir af boltanum. Rétt missir af boltanum, það liggur mark í loftinu hérna hjá Aftureldingu. Já, það er sko pressa hérna og þeir vinna boltan eða hvað. Nei. Fá hérna einsparkið. Þetta er svo þröngt þannig á Þrótturunum. Þeir verða að ná einhvern veginn að spila út úr þess að pressa kemur. En, einhvern sér, þá er pressan svo góð að það er erfitt. Þróttarinn hérna. Koma upp hæra megin. Kemst hann með Augnat. Hann er með lausa menn á teignum. Hann ákveður að fara í skoti sjálfur. En það fyrir aftur fyrir. Hefur ekki séð þarna inn á teginn. Og skemmtilegur gafbreyning hjá Agli þarna og aukaspyrna dæmd. Það voru flottir taktar þarna. Stoppaði boltan og fór svo strax aftur á stað. Tvær litlar fallegar innanfótar snertingar. Þjálfarinn vill að þeir spili bara boltanum. Já, sem að þeir gera er hlýða. Og hér Baldur er það ekki. Spilar minn á teginn. Frábær spil, skotið og fram hjá markinu. Þvílíka spilamennskan Þrótturum að það. Þeir eru óbúslega hreyfanlegir. Standa ekki bara og horfa á næsta mann. Senda bjóða sig. Já. Aukaspyrna á miðjunni. Öðrum fréttum þá eru samlokurnar í KM-inu gjörsamlega frábærar. Farið og tryggja ykkur eina áður en það er klárast. Það eru næstu jafn góðar og Kleinar á enn einum. Jafn góðar. Jú, það eru jafn góðar. Boltan á teig. Álfur. Ekkert inn á teginn. Komast inn í þetta. Gengur boltinn aðeins á milli liða og er Jakob hérna að fá boltan út í horni fyrir Aftureldingu. Fín vörn, einn spark. Afturelding þurfa að fara að skora fljótt ef þeir ætla sér að ná að bjarga þessum leik. Því lengra sem líður þann til að skora, því minni líkur að þið jafnir leikinn. Já, þá er styttra eftir að leiknum. Já, þetta eru geimvísindi, ég veit, en þess vegna erum við hér til að útskýra allt fyrir ykkur í þráðbeinni. Hérna er ennþá eftir þröngu pakki, en þeir komast einhvern veginn út úr honum. Áfram með leikið sem dómarinn Hagnar hérna, hans hefur aukaspyrna. Spila hann tilbaka.
Frábærlega spila hérna á Þrótturunum. Vá, þvílíka spili og munar engu. Ingólfur, hann er að henda sig á boltann í annarri tilraun. Þetta hefði hugsanlega verið liðsmark mótsins þarna bara komið. Það ekki þau þurft að kjósa það ef þessi er farið inn. Tæklingin hérna frá Aroni. Afturlending er þetta innspark. Þróttarnir vilja halda þeim handa bara. Og þetta einsparkið að Þróttarar. Já, fór í Jakob. Hárrétt. Álfur hérna. Kemst inn í þessa sendingu. Boltinn á teik, hættulegu leikur þarna. En eins og Þróttur með einu líkt. Þá bara leysa þetta. Spilunum á milli. Það er flaut á næsta velli. Strákarnir halda að leikur sé hættur. England með frábæra hreyfingu þarna. Jakob. Bjarka. Ekki á Jökul. Jökul inn á Jakob. Jakob fer í skotið og framhjá markinu. Var þetta varið? Mér sýnist þetta að vera að fara að taka hér hotspinnu. Fyrsta hotspinna afturhaldingar á stórhættulegu stað. Hvað geta þið gert við hana? Álfur. Skotið. Það er varið og þeir ná að halda boltanum í leik. Með þetta skot en fram með markinu. Og hér, þeir eru komin inn á teginn. Og hann fyrir ákveður að senda á Jakob í staðan fyrir að fara í skotið sjálfur. Og Bjarki, munar engu. Þróttarnir hafa gjörsamlega hangið á línni hérna í síðari hálfleiknum. Jakob með skot. Vel varið enn og aftur. Já, og þeir komast inn í þetta. Jakob enn og aftur fyrir afturheldingu. En Þróttarnir koma þessu frá. Og hér góð tækling. Styrmir sem átti þessa tæklingu. Og hér er Aron bara fljótur að byrja. Leikmenn aftur ekki tilbúnir. Ignat. Þetta er brot. Aukaspyrna hér á frábæru stað fyrir Þróttarna. 1,5 mínúta eftir á klukkunni. Það er spurning hvort að Þróttarnir geti gert sér einhvern mat úr þessari aukaspyrnu. Ánægir er væntanlega að fara í mat. Hádegismaturinn er að opna bara eftir örfá sekúndur í KM-inu á ennumótinu. Hún er 1 mínútu 10 í 10. 11 á hvaða tímabeltir ég, það er ekki gott að segja. Aron sem ætlar að taka þessa spyrnu. Új, slána! Vá! Frábær skot. Og hádegismaturinn hefur opnað. Ef að þið vildu vita það. Langubolt hérna fram. Ármann hérna í baráttunni fyrir afturhaldingu. Álfur. Og hverjir eiga þetta? Það er Þróttur. Hann hefur verið farinn út af þegar hann fór oftur í Oddbraga. Bjarki heldur sér í tæklingun hérna. Og hér eru síðustu sekúndurnar að lifa. Já, afturhalding eftir
erfiða byrjun í fyrri hálfleik þá hafa þeir gjörsamlega snúið leiknum við en eina sem hefur vantað eru mörkin. Kaflaskiptur leikur tveggja hálfleika og hér flautar dómari leiksins til leiksloka og það eru Þróttarar sem að tryggja sér 5. sætið í kólumbísku deildinni. Til hamingju Þróttur. Já, þá erum við komin til leiks í ensku úrvalsdeildina. Hér eigast við Þór og Valur og við erum að spila sæti. Við erum að spila 13. sæti í ensku úrvalsdeildinni sem er hörku keppni. Er þetta Crystal Palace Bournemouth? Nei, þetta er Þór Valur. 2 góð lið að mætast hérna og það eru Þórsarnir sem eru hér í sókn. Boltinn á teiginn. Hann hreinsar frá. Við hefum fengið bæði lið í hendurnar. Leikskýrslan er klár. Það er nýkonum prentarnum glóð og volk og er ekki vel við hæfa að við byrjum að lesa upp lið Valsarna. Jú, þar er númer 53 Logi, 16 Kjói hérna en inn í Svea Kolbeinn. Skemmtilegt. Torfi númer 6, 21 Guðmundur, 18 er Darri, 7 er Rökkvi, 10 Valur og 70 Goði. Heldur betur, lið Þórs er þannig skipað að númer 46 er Máni Örn, númer 6 Sigurður Sölvi, númer 38 er Emil Orri, númer 29 Marino, númer 26 er Tristan Andri, númer 8 Dagur Þór, númer 40 Bjartur Ari og númer 22 er Sigurður Atli. Þetta er hörku lið. Bæði lið, góð allan á pappírunum, sjá hvernig þau spila. Og skoti og það er bara strax mark. Þórsar er að komast hérna yfir. Já. Strax bara í byrjun leiks var þetta ekki Máni Örn, nummer 46. Sýndist það, jú. Sem er að koma yfir strax bara á annari mínútu leiksins. Maður er bara valla búinn að lesa skýrsluna hérna og allt að gerast. Allt að gera svona á að byrja leiki. Það var góð manneskja sem að sagði það. Að það er gott að skora mörk en slæmt að fá á sig mörk. Og ég held að það sé bara hárrétt. Já, það er hjálpar til allan að vinna fótboltaleiki. Svo mikið víst. Sumir segja að leiðin til að vinna fótboltaleiki sé að skora fleiri mörk en anstæðingurinn. Rétt. Veit ekki alveg hvað mér finnst um það, en Jú, ætli við verðum ekki bara að taka því. Jú. Það hefur alltaf sýnt sig að liðið sem skora fleiri mörk vinnur. Já, heldur betur.
Sigurður Sölvi kemst inn í þetta. Hér fyrir Marino bara stað upp úr vörninni, finnum Mána. Já, best að setja boltar að Mána til að skora. Valsmenn vinna þetta innspark, boltinn hérna bara trítlar í burtu. Boltinn heldur bara áfram að rúlla, hann ætlar að geta stoppa. Já, hann gerir það loksins. Innsparki sem Valur tekur. Sigurður Atli setur þarna svo bara aftur í innspark, annað innspark. En Þórsararnir, þeir verður nú satt að vita það að kálið er ekki sopið þó að auðsunan sé komið. Það verður að klára leikinn. Hann skorar á annarri mínútu, hann er það 28 mínútur eftir. Já. Sigurður Sölvi kemst inn í þetta með vinstri sinn, finnur hann Mána. Máni, nei, nær ekki að senda á Dag. Valsar að komast inn í þetta, gera vel. Kemur sendingin hérna, sprettur hérna, fín sending. En að sleppa í gegn eða hvað? Nei. Þannig að Sigurður Atli mætir á svæðið. Góði hérna við það að sleppa í gegn. Tekur innsparkið, fer bara sjálfur. Finnur hérna Rökkva, sýndist með Rökkva með skoti en eða sendingu annarkort. Þetta var stór hætta hérna. Þetta mátti engu muna, það var bara svoleiðis. Það er bara hanni og hérna kemur sendingin aftur fyrir en Þórsararna var hreinsað þetta í burtu. Já, Dagur hérna er mikill í baráttu við Valsarana. Já, mæti Marino á svæðið, kemur nökkvi, lyftur í gegn. Dagur er hann að komast í færi, gott úthlaup og Dagur óheppinn lendir þetta ofan á boltanum. Gott úthlaup hérna hjá Loga í markinu. Já, það varð að vera líka. Já, heldur betur. En þá geta Valsar að koma hérna bara og sendingi fyrir en Það sendi ekki gott svæði en þetta var bara engin mættur. já, vantaði að vera örlítið fyrir á ferðina með Rökkvi inn í teiknum. Þórsar hérna upp, hægri kantinn. Já. Læsilega gert þarna. Hjá Kjóa í vörninni. Það er undirstrika Kjói, en Ískáðan vilja láta kalla sig það bara. Það hugsa ég. Sýndist það líka standa þar á treyjunni. Hann er þekktur sem... Já, hér! Emil er hann á frákastinu og skorar! Já. Já, ég held að Valsara hafi haldið að þetta hafi farið í slána, en ég held að þetta hafi farið í slána. Já, fór í slána inn í markinu. Já, við sáum það hérna beint úr bílnum. Þetta er hárrétt. Spurning hvort að við sagðum köllum dómarann í skjáin til að fara yfir þetta eða hvað. Við erum að fara yfir þetta fyrst hérna í okkur, má við sjá endursýninguna. Kemur hérna skoti frá Emil. Jú, hann fer í neðri slána, óþarfi að kalla dómarann í skjáin og leikurinn líka farin aftur í gang 2-0 fyrir Þórsurum. Byggir dómari með þetta upp á 10. Við erum ekkert að kalla menn í skjáin að óþarfa hér. Nei. Aldeilis ekki. Þeir eru nú vanir því þarna á Englandi, enda í ensku deildinni, en þetta er eina deildin á mótinu sem er með VAR. Við getum sagt ykkur það. Eina deildin á mótinu. þá koma Valsar flottur sprettur hérna. Og Rökkvi setur hana fyrir og þetta er mark, minka munin. Var þetta ekki góð hérna sem að lurði á fjárstönginu? Svona á að svara! Glæsilega. Svona á að svara. Virkilega góð sókn á Völsurum hana og hvað? Það eru ekki 7 mínútur búin að leiknum og við erum bara að fá 3 mörk. Já, það verður marka súpa Ef að fráheldur sem horfið þá erum við að fara að fá svona 13,5 markina leik og ég er alveg til í það. Já, hvörtum ekki við því. Nei, Alls ekki. Innspark hér sem við viljum fá markasúpu. Ég veit að þú veist að þurfum að fá þér stafasúpu í hádeginu en ég væri frekar til í markasúpu. Já, sammála, ég verð þá bara að skipta yfir í skyr eða eitthvað svoleiðis. Já, Ég vil markasúpunum nefnilega líka. það gengur ekki að fá sér 2 tegundir súpu, þetta er alveg rétt hjá þér. Það er bara staðan. Þú myndir aldrei fara út að borða og fá þér bæði tómatsúpu og aspasúpu. Nei, Nei, í forrétt og aðrétt, það væri skrítið. virkilega. Spurningin er þetta hvort að þú fengir hann eftirrétt. Já. Já, það væri skárra en það væri samt siðlaust. En hér, fótboltinn er ennþá í gangi.
Valsara með góða vörn þarna. Sýntist þetta að vera Guðmundur sem að koma sér í burtu og þá eru þeir komnir á hann. Góði. Sýnum boltan fyrir og hvað enda þessi? Ó, Sigurður Sölvi nær að koma þessu í hot á síðustu stundu. Já, það var Tristan Andri í markinu og Þór. Hann varði hann út í teginn og Sigurður Sölvi kom hann svo frá. Já, nöðsynlega Guðmundur hékk hérna á stönginni fjær, hefði getað potað þessu bara inni á hann, hefði ekki komið þessum aftur fyrir. Kemur hornspyrnan, fastur með frá jörðinni. Og hér kemur skotið en þessi framhjá óbein hitti boltan illa. Já, fínasta færi, en það er bara gengur betur næst, ekki satt? Jú, algjörlega. Já, flottur snúningur hann hjá Emil. Emil leikur sér einfallega með boltan eða. Og hér tækling á brotið á Bjarti Ara. Hann liggur hérna aðeins eftir. Já, hann verður nú held ég snöggur að jafna sig. Þetta er síðasti leikur þessara liða í ensku úrvalsdeildinni þetta tímabilið, eins og segjum. Þetta er slagurinn það hvort liðið nær 13. sætinu. Hvort liðið getur farið neðan í 14. sætið. Emil, boltan á tegin og hann bara rennur í gegnum allan pakkan, flýgur einhvern veginn í gegn. En fram hjá markinu. Já. Hörku tilraun hérna. En glæsilega gert, komast inn í boltan. Máni kemst inn í þetta. Emil færi og klárar þetta upp í samskeytin. Emil Orri og það er 3-1 fyrir Þórsurum. Vel klárað þarna. Já, veistu, ef að maður ætlar að vera öruggur í afgreiðslunni, þá setur maður hann það sem markmann getur ekki varið og hann gefur okkur hérna gott fagn Emil Orri í kjölfarið. Já, skemmtilegt. Og er þetta eins og Jesse Lingard eða hvað? Já, sýndist það. Já, J. Links hefur ennþá áhrif. Já, Valsar spila hér. Logi spilar stutt bara hérna, ekkert stress. Flott spil hérna, ætla setja ekki aðeins og föst. En Valsar að komast aftur á boltan. Já, Marino stöðvar þetta. Ekki lengi samt. Torfi hérna, ekki brotið á honum. Nei, áfram með leikin. Ég var viss að Sigurður Atli hefði verið brotlegur þarna en Já, sýndist það á tekið. dómleiks ekki samfærður. Nei. Valsmenn og mista hann aðeins frá sér, Valur. Góður skallið hana. Hann segir Marino er kunni gegn. Nei, Máni ekki, Marino. Sigurður Sölvi hérna. Fyrir þá svona. Flott spil. Hvað hendar þessi? Markspyrna sýnist mér á handabendingu dómara. Nei, eða innspark sem Þór á, já. Sé ekki hvað var að gera þarna út í horninu. Þessi bolti. Ætlaði að vera fljótur og koma honum þarna fram og goða sem að koma hérna, hleypur hérna, missir hann bíl. Bolta út af óöpinn. Já, Torfi reyndi svona gat hann á sem bolta að hendi sér eftir honum. Já. Sparkið þeim. Lósarvega. Og tekur snertingun og vippar hann skemmtilega inn fyrir. Emil Orri að sleppa í gegn. Leggur hann til hliðar á Mána. En sendingin örlítið og löng. Já, heldur hann að minna við ekki? Jú, hann gerir það. Emil inn á tegnum. En kom hann frá. Hann grimmur hérna. Vinnur boltan aftur og sé ekki mér hörku skot hérna en glæsilega varið og ég fljótur að hugsa þarna. Það var athyglisverð skottilun þarna. Veit sé nú ekki hver þetta var sem átti skotið. Áfram segir dómarinn, flott barátta. Sammála því.
Það var Dagur Þór sem átti þetta bylming skot hérna á hann. Já, hörku tilraun. Já. Sparkið sem Þórsar eiga. Leipur hérna bara sjálfur en má ekki við margnum. Nei. Það er glæsilega gert hérna. Innsparkið sem Valur á. Já, ég er ánægður með dómar leiksins. Hann er meira að tala heldur en bara verið í bendingunum. Já. Það skiptir máli, láta vita. Sammála því. Forðast alla miskilning strax. Já, en erfið sending hérna. Er Þórsar að komast inn í þetta? Nei, keyrir vel hérna í vörninni. Sýndist þetta vera Kjói. Las þetta vel. Hérna eru Þórsar að komnir. Hvað gerist hér? Skot frá Mána! Já, en Logi með þetta á hreinu allan tíman. Kemur honum hérna út á Guðmund. Já, flott spil hérna, Darri. Nóvambir hérna. Virkilega vel spilað en Þórsar Dagur kemur hann fyrir og er aðeins og framalega fyrir Emil. Já, þurfti örlítið hérna að vera framar og hefði þessi líklegast sungið í netinu. Já, það var nú gaman ef við fengjum tölfræði. Mér finnst það bara eins og Þórsarnir séu að pressa alveg gríðarlega vel. Og Glæsileg snerting hérna. þegar ég segi það eru Valsmenn að sleppa í gegn eða? Já, sýnist það skotið. Hvað endar þessi? Ennþá í leik. Boltinn. Áfram. Boltinn út af. Já, Boltinn sem Valsarar eiga. ég ætla að segja mér finnst pressan hjá þeim svo góð. Valsmenn ná valla sendingum fleiri en tveimur, þremur og Þórsarnir er búin að hirða boltan aftur að þeim. Já. Rótt pressa hérna hjá Þórsurum. Gefa engan slaka á boltan þegar hitliði með hann. Þeir vilja bara hafa hann sjálfir. Já. Skiljanlega. Þeir vilja bara skora fleiri mörk. Já. Þeir sætta sig ekki við 3 mörk. Þeir vilja meira. Og það er uppskrift af góðum fótboltaleik. Já. Við höfum fengið 4 mörk hér í fyrri hálfleiknum. Núna fer hins vegar leiktíminn að renna út í fyrri hálfleik. Er 1 séns í uppbót fyrir Valsmenn. Það gæti verið. Já, en sjáum aftur þessa góðu pressu. Já. Hér flautar dómari leiksins til hálfleiks. Já, við ætlum eftir örskama stund að taka okkur pásu. En við komum aftur eftir, veistu, hvað tekur langa tíma á N1 að pumpa í 4 dekk? Sagðir það ekki í gær, það var 47,5 sekúnda. Það er hárrétt en við komum aftur eftir 47,5 sekúndu. Já, loftið er komið í dekki á bílnum. Það tók aðeins lengri tíma af Völsunum. Ég held að þeir hafa ekki farið á N1. En Þórsar bara komnir hérna strax. Emil byrja leikinn strax á því að skora. Já, þetta tók ekki langa stund hérna í
Seinni hálfleik. Sjáu það ekki uppskrift að góðum ánangri að fara á N1, pumpa í dekkin. Ég veit ekki hvert valsmenn hafa farið þeirra. Nei. Svona á allan á að byrja. Valsara ekki alveg komnir hérna kannski í seinni hálfleikinn. Og veistu hvað er líka kosturinn við það að fara á N1 til að pumpa? Komdu með það. Þú getur fengið kaffi og kleinur, geggjað stöf. Já, það er ekki amalegt. Máni hérna inn á teignum, Vals með 3 gegn honum og þeir ná að hreinsa bolta frá. Virkilega vel gert. Bjartur með skotið og já, þetta er ekki galnasta tilraun sem ég séð. Hér. Gott spil. Komast inn í þetta valsmenn. Já, Bjartur stöðar á allan í bilið þegar afturkonur á boltan. Vel spilað þennan valsförum. Já, og glæsileg sendingarnir við nærun þessum, nei. Þarna þeir leistu þessa pressu vel, svo síðast sendingin og var örlítið og framalega. Já, óöfinn hann að. Hvað er að gera sérna? Boltan spila bara tilbaka. Svo langur fram. Og hver er fyrstur hennar bolta? Já, það er Tristan í markinu. Já, óöfinn. Sýtt þetta að vera Darri sem var í hörku kapplöfu boltan. Já. Góð barátta hérna. Ætla að taka þrýningsspilið hérna en lesa þetta varnarmenn Valsara. Já. Og þessi bolti út fyrir. Jájá. Það rata ekkert alla sendingar þar sem það er eiga að fara. Nei. Sigurður Atli ætlar að taka hérna þetta einspark. Annað einspark hér. Þetta er nú ágætt, það er þessi 2 metra regla í einsparkum, hún er svona meira 20 cm regla. Hérna framhjóðum tveim. Ennþá á boltanum. Frá. Gera þetta vel. Og ennþá eða hvað, nei. Komast þarna loksins fyrir. Ja, þetta var flottir taktir af Mána. Já, Rökkvi hérna var það að koma þessum burt og gerði það sem það þurfti að gera. Barátta hérna. Valsara komið hérna 3-3. Geta gert eitthvað hérna. Sendingin, góð sending. Valur, en já, Valur finnur hérna Rökkva. En Rökkvi ætlaði að koma honum inn í teig en Já, þeir fá hérna. Fá einspark hérna. Ó, vel lesi á Marino. En svo er smá miskilningur, hver er að taka bolta? Máni á að hlaupa út af, þannig Emil hætti við að taka hann. Og valsmennir með boltan hérna niður í horninu. Kjói. Valur eiga innsparkið. Barátta henni Kjóa sem vann innsparkið. Ykkur að sjálfur sýnst mér. Þessi bolti hérna. Út í teig. Já, Marino lyftur hann fram. Nú eru valsmenn að herða tökið þeirra að pressa. Þeir ætla sér að skora, að reyna að koma sér aftur inn í hennar leik. Já, kemur sér hérna bara langur fram. Og Alveg. hættur að fara í gegnum klófið, gerir vel hérna. Þetta voru skemmtilegir taktar. Og Skotið. Valur með skotið. Í hliðanettið frá Val. Já. Sigurður spila með yfir á Marino. Gott spil. Já, þeir komast inn í þetta. Geta þeir gert eitthvað? Skotið. En þessi er á leiðinni í horn. Já. Já. Fáum væntanlega alvöru hotið hérna sem að Sæmir hann skora stildinni. Kemur hotspinnan hérna inn á tegin. Hann reynir bara bakvælspyrnu. Já. Af hverju ekki? Segið það nú. Annað eins hefur nú sést í ennsku úrvalsdeildinni. Minnað á marki hjá Garnacho mot Everton. Koma Valsarar hérna. Þessi bolti út af innsparkið sem Þórsar fá. Við eldri kynslaður kunnumst að freka við bakvælspyrnu Wayne Rooney á móti Manchester City en
eins og annar mál. Bæði frábærar hjólaspyrnur. En ég er gaman að sjá að Valsmenn eru ekkert að gefast upp. Nei. Þeir eru ekki búin að leggja árar í bát, enda svo sem hvorki árar né bátur hérna á svæðinu. Farðin að pressa ofar á vellinum og vinna boltanum. Hérna er skoti og hérna hvað endar þessi? Hann hittir ekki boltan almennilega, hvað? Það var farið hans í hann og ég held kannski að það væri verið að fara að dæma vítaspyrnu en það var ekki gert. Nei. Þetta er annað skipti sem að Valsmenn gera smá tilkall til þess að fá víti. Já. En dómarinn er vel staðsettur. Spurning hvort að við erum með dómarinn hérna í varherbygginu að fara yfir þetta, sjáum hvað hann segir. En á meðan þá er verið að koma okkar manni hérna aðeins út af, ætlar að jafna sig. Ekkert víti, segja þeir, það er búið að fara yfir þetta, dómarinn er búin að fá það í eyrun. Og Þórsara beirir þá bara með innspark þarna. Innsparki bara. Já. Það er svo gott að hafa VAR hérna til að hjálpa okkur aðeins með þetta. Já. Nauðsynlegt. Það sér hérna eftir því sem líður á leikinn að Valsarar eru farin að færa sig aðeins ofar, pressa meira, en Þórsara aðeins að svara því núna. Stóra og háa pressu hérna framan á vellinum. Sparkið er fljótur að taka, það fer bara sjálfur. Læslega gert. Þetta var svo sem held ég eins ólögleg útfærsla og hugsa sketur og Valsmenn eru hérna að sleppa í færi. Skotið, þetta er glæsilega varið. Já, Tristan. Hann ætlar ekki að fá fleiri mörk á sig í dag. Nei. Hann er búinn að loka búrinu, loka rammanum eins og það segir. Já, glæsilega gert. Kemur hér langur fram. Valsara fyrstir á þennan bolta. Góði. Veitar að skotinu hérna er ekki að finna. Er þarna rifið niður eða hvað? Nei, þetta var ekkert. Nei, Við sáum það héðan. Sammála því. Já. Og Sparkir sem mér fannst nú hinn tvö atvikin, það voru meiri brot en þetta. Já, sammála því. Já. Þetta var ekki nógu mikil snerting til þess að verðskulda vítaspyrnu. Nei. Koma Þórsarar. Og aðjá, hann sem var þennan bolta tekur hérna langt útspark fram völlin. Sigurður Sölvi hérna boltanum fyrir Þórsarana. Langur hérna fram. Hvað er að gerast? Eru þeir að komast í sjans? Nei, hann mætir Sigurður Atli, kemur sér í horn. Vel gert. Kemur þessum hann aftur fyrir á stundu sem að segir. Spinnan hérna fastur niðri. Þórsarar komast inn í þetta og komast í burtu. Hörku sprettur hérna boltan. Kjói setur hennan út af innspark sem Þórsarar fá. Innsparkið hér, setur hennan inn á miðju, gera vel. Flott spil hérna en Valsarar komast inn í þetta. Kjói. Nei, ekkert Kjói, þetta er Góði. Vel gert hérna. Boltinn hér út af innspark sem Þórsarar eiga. Og í baráttuna hérna glæsilega gert. Skýlir bara boltanum að það til einhver kemur og tekur hann fyrir hann. Og Þórsarar er að koma hérna bara í gegn. Markmörður Vals kominn langt út, Logi. Bróðin Vardamar þetta í smá stund. En gert hjá Val, komast í boltan. Hörkusprettur hérna. Innspark sem Valsarar fá. Góði gerir vel hérna og vinnur það. Fljótur að koma sér í leik.
Þetta er brot, þetta er hálfrétt. Sigurður Sölvi hérna brýtur af sér, brýtur á Goða. Og hann ætlaði að koma bara langa fram en nú aftur komast Þórsarar fyrir þessa bolta. Þá geta Þórsarar sótt hratt hérna, þeir eru komnir 2-2, hörkusprettur. Hvað endar þessi skotið og þessi rétt fram hjá? Já, Dagur Þór nálægt í að skora 5. mark Þórsara hana. Já. Valsarar fljótur að koma sér í leik. Já, Bjartur, Sigursölva. Sigursölva. Já, hann ætlaði, það var svæðið hana en hann fekk ekkert hlaup. Nei. Sá svæðið og bjóst við manni þar í hlaup. Áreitt hugsun. Einspark hérna sem að Þórsara eiga með við handabendinga dómarans. Voru fljótir að taka þetta. Góðið þarna, fekk eitthvað smá högg á löppina. Baðum að fá skiptingu. Kemur sér út af. Hann stoppa þó leikinn. Og hvað er að gera Það segist ekki vera með skiptimann. Þannig að sýnist Valsarar þurfa að spila þá bara hérna einu færri í spánstundu allavega. Býttu nú við, hvað gerði segirðu? Hann fekk hérna högg á löppin eitthvað hérna út í horni, hann Goði óöppinn þar. Já. Og baðum að fá skiptingu, hann ekki með skiptimann, segir þjálfarinn henni að... Og eru Þórsarar ekki að taka bara mann út á móti? Nei, mér sýnist ekki, en hér... Já. Gríðarlega gott. Já, Valur að skora fyrir Valsmenn. Já. Það er vel við hæfi. Já, það er bara fínt að sjá þegar hitlið tekur ekki mann út af þegar svona er. Já. Það var bara ágætt að sjá mark koma. Já, nákvæmlega. Hleypir líka smá lífi í okkar leik. Fyrir hlutlausa. Já. Ekki það að tíminn er nú að verða ansi knappur. Valsmenn er búin að spila frábæra síðari hálfleik en fyrir hálfleikurinn var það sem er að verða þeim að falli. Sparkið sem Valsarar taka. Gera vel hérna í að minnka munin manni færri. Hérna hörkubarátta, Valsmenn á boltanum. Flott spil hérna, en sjáu pressuna hérna. Kemur síðan langur fram hérna og þessi ætlaði Val hérna hékk frammi. Já, mér finnst þú góði vera komin að rölda eftir hliðalínunni. Já. Svo sé að vera klár. Gæti fara að styttast í hann. Þessi bolti endar hjá markverði Þórsara. Kemur síðan hérna með langan fram. Barátta hérna. Koma Þórsarar. Þeir eru hérna 4-3. Já, eðlilega er þeir 4-3, þeir eru fleiri inn á vellinum. Já. En Valsarar spila góða vörð hérna, kemur bolta fram, Valur hörkubarátta, en er þetta ekki brot? Jú, Emil brotlegur þarna. Ægilega sé hárrétt. Já. Þá er orðið jafnt í liðum aftur. Já. Goði búinn að jafna sig hér aðeins og komin inn á. Spurning hvort að ég myndi nú ætla að þetta sé nú með síðustu tækifæri Valsmanna í þessum leik. Gæti komið þessu niður í 1 marks mun. Spinnan hérna að koma. Vinstri fótur. En, þetta fyrir hliðanindi. Ég held að vera að fara lengra framjá með eitthvað Trista var rólegur í markinu. Já. En fór í hliðanindið þessi bolti. Fín tilraun hjá Val. Nú, það er Marn og boltar hérna. Síðustu sekundar tífa, Þórsarar eru að fara að klára 13. sætið og hér er það staðfest, flauta til leiksloka. Þór hefur 4-2 sigur á Val, endar í 13. sæti í ensku deildarinn á þetta tímabilið meðan Valsmenn ljúka leik í því 14. Flott lið þarna á ferð, við komum aftur eftir örstuðar auglýsingar.
Já, við erum komin hér aftur á stað með leik HK Kristján Snær á móti KR4 sem leikur í ensku deildinni rétt eins og hér áðan. Hér hefur verið að spila sæti 5 til 8 með skjátlastíki. Dómari leiksins Ívar og hann er með pening og kastar upp á þetta, skemmtilegt. Við erum hér með skýrslu HK manna. Það er nummer 25 í markinu Kári, 65 Kristófer, nummer 12 Emil, 19 Hjörtur, 91 Árni, 49 Gabriel, 37 Elmar Levi, 41 Elmar Óli og 3 Garðar Ágúst. Þá er þetta alltaf fara á stað hér. Og við erum farin hér á stað. HK að byrja með boltan. Kemur hérna bara strax langur fram. Hörkubarátta hérna, næran boltanum. Nei, glæsilega gert í markinu. Elmar Levi hérna. Vantaði örlítið upp á. Alls ekki mikið. Fórum hér í pásunni, í auglýsingapásunni eins og var sagt hérna fyrir þennan leik. Fengum okkur kaffi og kleinur á N1 og sjálfsögðu fórum við þessa leið á bíl frá Bílalegu Akureyrar. Heldur betur mælum með þessum fyrirtækjum. Innspark hér sem KR-ingar eiga. Spila þessum hérna tilbaka. Erum því miður ekki með skýrslu KR-inga eins og er. Hver veit hvort að hún geti skilað sér eða ekki. KR-ingar koma hér. En HK kemst fyrir þetta. Barátta hérna. Vel gert hana. Gabriel kemur hann út til hliðana. Það er að losa þessum pressuna. Og er það HK-ingar ætla að sækja þetta og spila þetta. Glæsilegur snúningur. Gerir þetta virkilega vel hann að Kristófer. En óheppinn, glæsilegur varnarleikur aftur á móti hann hjá KR-ingum. Boltinn hérna út af á hinum enda vallarins. Innspark sem KR á. Fer bara hérna og sendir hann tilbaka. Já, þetta er skynsilega gert hérna við það að komast þarna inn í sendinguna. Þannig að KR-ingar þurfa neyðast þess að sparka þessu langt. Hörkubaráttu hérna, KR-ingar vinna þá baráttu, geta sótt hérna hratt. Hörkusprettur hérna, en glæsilegur varnarleikur. Árni hérna gerir vel, kemur hann á markurinn sinn og fær hann aftur. Glæsilega gert, spila hérna út úr pressunni. Og kemur sér hérna langur inn á miðjan völlin. HK-ingar ennþá á boltanum. Ítt hann aðeins í baki og eitthvað, en áfram með leikinn, ég held að það sé rétt. Það var bara barátta, hörkubarátta. Þessi bolti hérna aftur fyrir endamörk. HK hornspyrna sem KR-ingar fá. Kemur hotspinnan hérna, slá þetta út í teginn og þeir ná frákastunum. Þessi endar í netinu. Mark sem KR-ingar skora. Komnir hér 1-0 yfir. Glæsilega gert. Nær hérna Kári í markinu hjá HK og nær að slá þetta í burtu en slæri þetta beint á hausinn hjá KR-ing og endar í netinu. Komnir hér aftur í gang. Flott spil. Hörkubarátta hérna. Hvað er enda þessi? Sá ekki alveg hvað gerist þarna fyrir myndatökumennunum með KR-ingar á boltanum hér. Innsparkið sem KR-ingar fá. Ávallar helmingi HK. Það gert sér eitthvað mat úr þessu.
Sparki hér. Reyna að finna einhvern opinn mann, finnur hann hérna. Bolti komin leik og ætlaði síðan að pota þessu inn á tegin en vel vakandi þarna sýtist með Garðar í vörninni. Kemur þessi burtu en KR-ingar á boltanum en þá. Smá misskilningur þarna, er hann að sleppa í gegn hérna eða hvað? En glæsilegur varnarleikur. Elmar Levi hérna við það að sleppa í gegn en HK ennþá á boltanum, vel gert þarna Gabriel en glæsilegar varnir hérna hjá báðum liðum. Hann er viss það að Ívar dómari sé hrifinn af þessu. En það grjótharður varnarmaður sjálfur. Koma KR-ingar hérna, flott spil. Þeir eru 4-2 hérna, hvað geta gert? Flott sending. Glæsileg sending inn fyrir og hérna er mark eða hvað? Já, glæsilega gert. KR-ingar að setja annað mark sitt hér í leiknum. Skemmtilegt fagn hérna hjá KR-ingum. Fagna hérna í myndalina. Hafnabolta fagn. Virkilega skemmtilegt og glæsilegt spil hérna. Glæsilegt spil hérna. Fundið 2, 3, 4 sendingar og skorar í auðmarkið en þið komið í gangi hérna aftur. Nægur tími eftir. Spurning. En ég er að fá staðfesta hér frá tæknistjóra KA-TV. Við erum ekki með skýrslu KR-inga því miður. Spurning hvort við reynum það ekki bara að lesa aftan að það bestu getu. Ég er búinn að vera að reyna það. Erfitt að sjá hérna. KR-ingar koma hérna. Hörkubaráttan glæsileg vörn. Og geta HK sótt hérna hratt. KR-ingar með marga menn á vellinum. En glæsilega gert það bara. Hérna er hann bara að sleppa í gegn eða hvað á skoti og þessi endar í slánni og inn. Glæsilega gert. KR-ingar skora hér. Vel gert. Komnir hér aftur á stað. Innsparkið sem KR-ingar fá. KR-ingar grimmir á boltanum núna. Vilja helst ekkert vera að leyfa öðrum að fá boltan. Barátta hérna að færa hana boltan í andliti sem er óheppinn hana vond í markinu hjá HK en KR-ingar skora. Unnu boltan hana var aðeins hérna smá vesen hérna hjá okkur en ég sá ekki almennilega hvað gerðist en varði vel hérna sýndist menn óheppinn að fá henni í andliti og KR-ingar taka frákvæmt og skora. Já, við erum komnir hér aftur. Aukaspyrna hérna sem HK fær. Komið með skýrslu KR-inga.
Aukaspinnan hér, 2 í vegg. Kemur spinnan hérna, hörkuskot. KR hérna fram. Og það HK-ingar leitar að skotinu hann, glæsileg. Stefán með góða vörð þarna hjá KR-ingum. Geysist hann hér upp völlin. Og sendir hann að Sveinn næri ekki alveg að taka hann með sér. Sparkið sem HK-ingar eiga. Kemur hér, langur, þá það Kristófer, glæsilega gert. Komnir hérna 2 og 1, hvað gerist hér? Finnur hann félaga sinn inn á teiknum, fer bara sjálfur á vinstri löpunum með skotið, en þetta er varið. Nanofusu í markinu, gerir vel. Verð þennan, innsparkið er, fljótar að taka þetta. En þessi endar aftur fyrir markspyrna frá marki KR-inga. Og það spila hérna stutt. Stefán, en glæsilega unnið. HK komnir á boltan. Glæsilega bolti hérna fram. Flottur snúningur, en þá honum. HK ætlaði að finna hérna kýsendingu eins og maður segir inn fyrir, en glæsilega gert. Styrmir Hamiló komst hérna fyrir boltan og missir hann í varnarmann HK og út af innspark hér. Hérna er brotið ekki, jú, krækt aðeins aftan í hann. Emil Freyr hérna dæmdur brotlegur, sýnist að vera Stefán sem ætlar að taka þessa spyrnu. Ívar telur hér í vegg, skrefinn. Kemur spyrnan hérna, þessi fastur á markið, en varnarmenn HK koma sér fyrir. Spretthlaup hérna boltan, barátta, glæsilega gert. Og HK-ingar, en þessi alla leið tilbaka. Það sýnst að vera Magnús Kjartan þarna sem átti hörkuvörn. Og stillaði sér upp hérna KR-ingar. Spila honum stutt hérna. Kemur boltan, Finnur. Já, Finnur hérna góða sendingu, spila hérna vel á milli sín. Þetta er Jón Óttar hérna í hörkubaráttu, þessi endar hjá KR-ingum, halda í boltan. En missir hann hérna út á óbein, Styrmir. Einspark hér sem HK á. Kemur hér langur fram, 2 á 2 hérna, hætta. Já, glæsilega góð sending hana. Kristófer, en glæsilega varnarleikur hjá Stefáni. En HK komast inn í þetta, hvað? Nei, máttu svakalega litlu muna þarna. Gabriel hafi komast inn í þetta hjá HK. En HK fær innsparki hér. Já, gott spil hérna, koma boltanum, hérna vel á milli manna. Kemur sem glæsilega sending hérna, og það Gabriel, ætlaði þræðan hérna, en góð vörn. HK-ingar að setja hérna mikla pressu á KR-inga. KR-inga komast hérna í boltan. Mummi hérna sýndist mér, fekk smá högg á sig, en
grjótharður og heldur áfram. Hér er hann að sleppa í gegn eða hvað, Jón Óttar með glæsilega sendingu á Styrmi en þessi bolti rétt fram hjá markinu. Glæsilegt spil hann hjá KR-ingum. Barða hérna, KR-ingar á boltan, Styrmir, Styrmir fyrir ekki við. Ruglaðist þarna í smástund á skýslum, eða hélt það, var með þetta allt upp á 10. Þá kemur það hörkusprettur hérna hjá Elmari Óla. Minnur innspark sem HK fær. Taka þetta tilbaka, Gabriel. Reyna að finna hérna menn framan á vellinum, en þessi bolti hérna kemur langur fram hérna en skoppar en Óbein missir hann yfir sig. Og hér flautar dómari leiksins til hálfleiks. Komum aftur eftir örskammar stund hér með þann seinni og vilja biðjast afsökunar enn og einu sinni fyrir að hafa ekki verið með skýrsluna tilbúna fyrr. Komum eftir augnablik. Já, komin hér aftur á stað með seinni hálfleikinn. Innspark hér strax í upphafið þeirra sem KR-ingar eiga. Spilum hérna tilbaka, tími vinnur með þeim. Kemur síðan hérna langu fram á, bara nánast komin í gegn hann að Svenni. Gaf mér það best að leyfa að kalla Svenna, ég veit ekki hvort hann líki eða ekki. Hann heitir Sveinn. Gamall vani. Hörkubarða hérna. Og er það Hjörtur, Eli, glæsilegur sprettur hérna en missir hann aðeins frá sér. KR-ingar komast á boltan. Þá er það Sveinn. Glæsileg fótveina hérna, fer fram hérna tveim, ennþá á boltanu, glæsilega gert. Kemur síðan hérna með boltan inn í, spilum síðan hérna út og spurning hvort að finnur skotið hérna. Nei, finnur það ekki ennþá alltaf hana. Þetta er hann Einar. Og Einar með skotið, glæsilega vari, en þessi endar hjá... Hvar endar þetta? Þetta endar í netinu. KR-ingar bæta við. Þetta var leikmaður númer... Hvað sé það ekki? Sá ekki hvort þetta var Sveinn eða... Jón sem átti þetta mark. Pæli að gefa Jón eða sýndist þetta freka að vera Jón. Vel gert. Einsparkið sem KR-ingar taka. En HK fljótur að komast inn í þetta. Geta þeir sótt hratt hérna. Sprettur hjá Elmari Óla. Hann neyðast þess að spila hún tilbaka. Halda í boltan hér.
En óöpinn hérna sem sendi gekk ekki upp en vinnur innspark fyrir HK. Já, gott spil hérna hjá HK-mönnum. Bara þetta hérna alveg við bílinn. HK-ngar, góð sending hérna. Já, vel spilað, geta nýtt sér þetta. Sendingin örlítið og framalega þarna fyrir. Elmar Levi sýndist mér þetta vera. En HK þó halda boltanum í leik. En þá honum hérna. Og hérna fyrir hann bara í skotið. Ágætis tilraun hjá Hirti. En vel vakandi í markinu. Og hér kemur annað hörkuskot. En þessi yfir markið. Fín tilraun hana. Elmar Óli að gera skjóta. Koma káringar, boltinn langur fram en HK komist inn í þetta hætta hér en vel vakandi þetta í vörðinni. Fljótur átt að sjá því að þarna var hætt á ferðum. Innspark hér sem káringar eiga. Mummi tekur hérna uppkantinn, vel gert en HK ná að pota þessu síðan aftur út af en hérna kemur aftur hörku sendingu upp kantinn. Sendingin síðan hérna fyrir markið en örlítið og framalega fyrir Stefán Hrafn en heldur hún þá í leik. Þetta er ekki búið. Káringar hérna ennþá á boltanum. Og boltinn hérna á Magnús. Magnús kemst hérna fram í honum með skotið. Glæsilega varið. Kári í markinu. Gerði vel hérna. HK hérna gott spil. Þessi bolti var ekki allur farin út af, hárrétt. Og hér eru HK-ingar glæsilega að spila, geta gert sér eitthvað mat úr þessu. Og hér kemur bara hörku skottilraun, en gerist ekkert þarna. Emil með ágæta tilraun. Mittir sér hérna brot hjá honum, sýnist dómari leiksins að Ívar að vera búinn að flauta, telur hann í vegg. Spurning hver tekur þetta. Sýnist að vera Emil Freyr sem ætlar að negla þessum á markið. Spurning hvað þessi endar. Kemur spyrnan hérna, flott spyrna en glæsilega varið í markinu. Hanna Ófús með góða vörslu, fljótur að taka hotspinnuna, HK-ingar. Spilunum hérna flott á milli sín. Og já, ennþá glæsilegt spil hérna, ennþá á boltanum. Reyna að draga varnarmenn KR framar, búið til svæðið í bakvið. Og hér er komið gott svæðið bakvið, en hann fer bara sjálfur glæsilega gert, en ætlaði síðan að prjóna hann hérna inn fyrir, en vel gert í vörðinni. HK-ingar þó fljótir að komast á boltan aftur. Hérna kemur langur bolti inn í, hvar endar þessi? Vá, hann munaði litlið þarna að Emil hefði getað potað þessum inn. En káringar koma þessi í burtu, innspark sem HK-ingar fá. Innsparkið hér. Finnur ekki neitt opinn mann. Spurning á, fer bara sjálfur. Ætlaði mitt að segja spurning hvort að fara þá ekki bara sjálfur. En hér kemur boltinn. Ætlaði að setja hann inn fyrir hérna en já, fattaði hann á augustund og mætti ekki taka með hendina sem að var káringur sem sendi hennar bolta tilbaka. En hérna kemur skotið þessi rétt fram hjá Hjörtur Eli með hörku tilraun fyrir HK. Óefn þessi hafði ekki bara farið í fjær. Káringar fljótur að koma boltanum í leik. HK-ingar farnir að pressa hérna vel ofalega á vellinum. Þeir vita að þeim vantar mörk. En káringar gera hérna Mummi góður snúningur. Ná ekki, jú, heldur boltanum hérna. Sveinn með þessa sendingu hérna uppkattinn. En þessi bolti kominn hérna aftur tilbaka á hörku barátta hérna. Sýndist þeir hafa meitt sig aðeins báðir hérna. Já,
Hér eru tveir aðrir hákangar sestir aðeins að hvíla sig á meðan það er stopp í leiknum. Búið að vera hörku pressa og baráttu hérna hjá liðunum. Orðið þreyttir, búið að vera langt mót, margir leikir. En ennþá held ég einn leikur eftir þennan leik upp á í hvaða sæti liðin lenda. Svo ég segi þetta er leikur 5. til 8. sætis. En að sigurvegarinn hér spilar 5. sætið á meðan tapliðið spilar það 7. Ef að stærðfræðin er ekki að svíkja mig hérna. En þá getum við byrjað hér aftur. Káringar komnir hérna. Já, allt í lagi. Hitt ekki boltan en rataði þangað sem hann átt að fara hjá Mumma. En góð pressa hérna. Og það Hákangar komnir hérna. Siksakar hérna með boltan en vel gert hjá varnarmanni Káringar. Sýndist þetta að vera Stefán. Já, ætlaði að koma honum hérna upp kantinn, ná að tækla þetta út af innspark hérna sem Káringar eiga. Þeir eru fljótir að taka og sendingin hérna ætluð Styrmi en sendingin aðeins svo framalega. Þessi endar út af innspark sem HK á. En Káringar hérna að vinna boltan ofalega vellinu. Hvað endar þessi á næra tæklan hérna út af á ögustundu. Hornspyrna sem KR á. Gabriel Orri velvakandi hérna í vörninni á HK. Hornspyrna hér á stórhættlum stað. Kemur boltinn inn á teiginn en vel varði hérna í markinu. En ætlar síðan að hæla hann inn eftir frákastið. Hann Einar en hitt ekki boltan almennilega. Búið að dæma hendi hér á Káringa. Aukaspyrna sem HK fær. Komið hann hérna langa fram. Já, glæsilegur bolti. Kappakstur hérna bara boltan hreinlega. En óheppinn. Það sýnst þetta að vera Elmar Levi hérna sem var í hörku baráttu boltan við Stefán. En Stefán og Nanna og Fusu unnu þetta vel saman. Káringar koma hér. En glæsilega vörð þarna. Hákangar komnir á boltan. Hörku baráttu hérna í báðum liðum. En það sáum við það hérna áðan í stoppinu. Liðin orðið þreytt. Það verið að gefa allt í þetta. Skilja allt eftir á vellinum. Þannig viljum við hafa fótboltan. Glæsilega að spila hérna. Gema Hákangar. Gabriel á hvern þarna, sá það ekki, en Káringar komast inn í þetta. Bara það hérna, HK vinna boltan hérna ofalega vellinum og hérna kemur skotið, en þessi er varinn. Hjörtur Eli með þessa tilraun. Glæsilega gert hérna á Káringum, geta hér koma honum hérna fram. Þessi bolti endar út til innspark sem HK á. Þetta er hárrétt. Þessi bolti hérna inn á miðuna. Hákangar spila hérna vel á milli sín, leysa þessa pressu. Og glæsilega gert þarna krækir í hann og brýtur, biðst afsökunar. Já, þetta var óviljaverk, óvart, en hárrétt hjá Ívari að dæma á brot þarna. Og Hákangar fljótar að koma í sér leik. Og það Hjörtur Eli. Og skemmtilega skæri að þú fer fram hjá einum en má ekki við margnum. Kemur bara maður í mann stað hjá KR og hjálpar til í vörninni. Hákangar hér með boltan. Hörku barátta. Liðin skiptast þá bara að vera með boltan hérna. Þessar sekúndurnar. Spark sem Káringar fá núna. Glæsilega gert hérna á, geta Hákangar gert hvað eða hvað, nei. Nanna og Fusu. Fljótur að hugsa hann í markinu og spillir þessum langt út af vellinum. Held að þessi bolti sé bara komin á völl 10 þetta síðan mér. Já, boltinn er fundinn.
Innspark hér sem HK fær 3 mínútur eftir að hérna hjá okkur í ensku deildinni. Gott spil hérna. Koma KR-ingar fljótt hérna upp öllin, glæsileg vörn og fljótur upp og heldur áfram þessari frábæru vörn en brýtur hérna á sér. Árni aðeins og ákveðin hérna í pressunni, aukaspyrna sem KR-ingar fá. Taka hana fljótt hérna inn á teginn, hvað endar þessi komið sér burtu en þeir taka frákastu og þessi endar í netinu. Sveinn þarna gerir vel, skorar fyrir KR-inga. Var þarna og tók frákast og sett hann yfir Kára í markinu. Óheppinn Kári þarna en vel klára hjá Sveini. Komið hér aftur á stað. Nú er þetta orðin ansi brött brekka fyrir HK. En bíðum og sjáum. Boltinn berst hérna út á Hjört en þessi bolti yfir markið. Nú Fúsú speitir þessum láti í burtu en HK komast inn í þetta. Barátta hérna. Kemur sendingir fyrir. Hvað endar þessi? Skotið en þessi framhjá markinu. Elmar Levi hérna óheppinn. KR-ingar taka þetta stutt hérna, spila bara frá fyrsta manni. Kemur síðan langur þetta fram, þessi bolti ætlaður. Mumma sýndist mér en aðeins á hár. Missir hann út af Innspark hér sem HK fær. Tæknistjórinn orðinn kvefaður. Bara að hósta hérna í bílnum. En þá er bara upp og áfram. Mótið er ekki búið. Nú er það bara að fara á N1 og fá sér smá kaffi, hita hálsinn. Þá koma KR-ingar. Já, glæsilega gert hérna, 2 á 2, glæsileg sending hérna. Þá er það Jón með boltan hérna og kemur boltanu fyrir en koma þessu í burtu HK-ingar. Það sprettur hérna upp vinstri kattinn. Þá er það Hjörtur Eli en þá á boltanum eða hvað, nei, flottu varnarleikur. Næri hann að skýla þessum bara út af eða hvað. Stefán gerði vel hann í vörninni. Nú koma KR-ingar og hér er leikurinn búinn. Flautar hér Ívar dómari leikinn af. Ætlum að taka okkur örstutta pásu, kom hér eftir smástund með þann næsta.
Já, þá erum við komnir til Grikklands. Það er Mykonos. Þetta eru lið Stjarnan Emil Atla á móti Víking 5. Við erum með skýrslu beggja liða. Og við byrjum á Stjörnuliðinu, þá er það Aron, númer 16. Nú samkvæmt skýrslu ætlar hann að byrja í markinu í fyrri hálfleik. Númer 18 er Hjörtur, 10 er Ísak, Jónas er númer 34, Kristján 88, Máni 4, Pranab 86, Sebastian númer 6 og Viktor númer 8. Og lið Víkinga er þannig skipað að Jón Marino er númer 48, Guðmundur er númer 17, Guðmundur Hannes er númer 88, Guðmundur Kári er markmaður númer 65, Steinar Árni er númer 64, Eyþór Andri 86, Jökull Orri 46, Auðun Darri 92 og Alexander 67. Hvaða sæti erum við að spila, Andri? Við erum að leika hér 11. sætið í grísku deildinni og það er ágætt að þú komir inn á Mykonos því að Akureyri hefur oft verið lýst sem Mykonos Íslands. En það hitastig ekki sjaldan sem það fer undir 10 gráðunar. Já, við höfum aðeins reyndar verið að finna fyrir því síðustu daga. Já, þetta eru svona þessi 3-4 dagar á ári sem að þetta á það til að gerast. Hlýnun jarðar og allt það. Þurfti einhvern veginn endilega að hitta á N1-mótið, en við látum það ekki stöðu okkur hér. Nei, við höfum ekki gert það enga til, við erum á degi 4 og við erum farin að leika til úrslita og það er allt að verða gjörsamlega vitlaust. Það er á suðupunkti hjá okkur hér. Heldur betur, hérna voru Stjarnan með hornspyrnu og skallinn sem endaði ofan á markinu. Það voru Víkingar. Það var ekki allir komin út af þarna. Já. Sebastian hérna, hörkuspretti, má ekki við margnum. Nei, Guðmundur stöðvan hana. Guðmundur Hannesson. Þeir eru þarna 3 Guðmundar þarna á skýrslu. Já. Guðmundur, segir maður bara. Algjör óþarf að finna upp hjólið. Það er Guðmundur, best að koma bara fleirum í liðið. Já. Veitir þetta sem þjálfari að það getur verið óþægilegt að kalla inn á þegar maður er með marga sem heita saman nafni í liðinu. Já, ég getur eitt ímyndað með það. Já. En Guðmundur er það með boltan og ég held að það sé öruggast ef við vitum ekki hver er hvað að segja Guðmundur. Og það er Guðmundur sem spyrnir hérna frá markinu, sendir hann upp á, ekki Guðmundur endar, Nú, jæja. Auðun Darri er þarna fremsti maður hérna hjá Víkingunum. Áhættuatriði hérna fyrir framan bílinn. Já. Fólk leikur kúnstir ekki bara inn á knattspyrnuvellinum. Hér skýst boltinn á milli liða. Já, akkurat á svona pínu blindum punkti fyrir okkur. Já, Alexander spilar með það. Svo vel gert, þannig að vel unnið. Þeir koma að stað. Stjörnumenn. Sebastian. Já, hann er með Guðmundur fram að sig og svo er hann með Eyþór fyrir fram að sig. Það er ekki auðvitað að komast fram við þeim tveimur, skal ég segja þér. Nei. Það er ekki fyrir hvern sem er. Nei. Og hvað þá að reyna að gera það einn? Já, það getur verið strempið, engin hæðar leikur. Prana frábæra takta þarna.
Já, við duttum hérna aðeins út, við tókum eins og Kristján á RÚV, það var smá hlátuskast hérna, tæknistjórinn að segja brandara og við ákváðum að hlífa ykkur frá því að hlusta á okkur. Flissa, þetta gerist. Já. Ef þetta getur gerst í beinni á Ríkissjónvarpinu, þá getur líka gerst í beinni á KTV. Við erum jú bara mannlegir eftir allt saman. Hér, fín tilraun. Flott tilraun hérna, þetta var Ísak með þessa tilraun. Rétt fram í markinu. Þetta er alvöru sending frá Guðmundi. Auðun hérna með boltan. Það er hlaupið frá Alexander. En ætlaði að finna hérna. Steinar á miðjunni gekk ekki upp í þetta skiptið. Ísak komst inn í þetta hérna. Ísak og Sebastian spila bara á milli sín hérna. Já, þeir neita að senda boltar á einhvern annan. Þarna kom það síðan, en Ísak fekk hann strax aftur með lúmst skot hérna á næstu öngina. Já, vel var ég á Guðmundi, en þetta var virkilega skemmtilegt spil í Stjörnunni. Voru þolinmóðir, spiluðu á milli sín. Svo kom inn á einn áðan, það þarf þolinmóð að komast í gegnum þessa víktíðsvörn. Já, hann sviga bara hérna á stað. Sjá þessa spilamennsku hjá Stjörnunni. Viktor myndar skotfótinn en rétt fram hjá. Leikmann nummer 88 það ekki að koma inn á fræstu víglínu hjá Stjörnunni. Já, það er hann Kristján. Já. Við höfum síðan aðeins á þessu móti átti flottan leik hérna í beinni útsendingu í gær. Skeinuhættur markaskorari. Já. Tekur löng skref og erfitt að stoppa hann. Og hér er talandu skref. Alexander er á flegi ferðan eins og bolta. Nei, aðeins of langur þessi. En Alexander fær aftur á móti. Er þetta hotspinna eða? Hann hefur... Já, Stjörnumenn hljóta hafa hotað í hann á leiðinni. Hotspinna á stór hættulegum stað. Hann kemur hér en Stjörnumenn koma þessi burtu. Guðmundur. Listar hann aðeins á langt frá sér, þannig að Viktor komst í hann. Hörku barátta hérna. Já. Svo Guðmundur brotlegur. Glæsilegur dómari leiksins er með þetta allt á hreinu. Já. Nafni minn. Já, hann kemur beint frá bíli. Guðmundur. Boltan til vinstri. Já, þetta er ágætlega að spila á Víkingunum. Steinar hérna með boltan. Aftur á Guðmund. En þessi út fyrir. Sebastian fyrir Stjörnuna. Já, Steinar fyrir honum. Eins og klettur inn á miðsvæðinu. Fær ekkert fram hjá honum svona auðvitað. Nei. Og hér hörku sprettur Auðun hjá Víkingunum. En vel gert hjá Stjörnunni. Máni vann hann vel tilbaka og skildi boltanum. Já, þetta var fagmannlega gert. Betur. Reyndur atvinnumaður hérna, búinn að spila mörg ár. Og ætli það sé ekki þess vegna sem að Panathinaikos, nei ég meina Stjarnan, sótti hann til að spila hér á Mykonos í grísku deildinni, en hér skotið. Það var Alexander sem átti þessa tilraun. Já, menn skora vist ekki nema með því að skjóta. Hörku barátta þarna út í hægra megin, Stjarnan. Stjörnumenn koma sér úr henni, losa aðeins hérna. Kristján. Þetta er glæsileg taktar og að Kristján er að skora og koma Stjörnunni yfir. Frábærlega gert. Einstaklingsframtak hérna. Eftir gott spil og undan þá bara glæsileg tilþrif. Það er nóg eftir að þessu. Víkingar koma leiknum að stað aftur.
nóg eftir fyrir fleiri mörk. Og ég held að við fáum fleiri mörk. Það held ég nú líka. Herru, Kristján, hann neitar að láta aðra fá boltan. Neyðist til þess að Hann skemmtilega hreyfingar. En Stjarnan kemst í þessa sendingu og það er Kristján aftur og hann setur hann í hliðarnetið. Setja Víkingar hann inn á miðuna. Flott spil. Aðeins svo fastur eitthvað, já. Aðeins svo fastur hérna í þrýrningnum. Setja hérna tilbaka að Prana. Setja hann upp gegnum miðuna á Kristján. Guðmundur fyrir sem fyrr. Já, þá kemur Viktor til að hjálpa Kristjáni. Endar hjá markverði Víkinga Guðmundur. Steinar hérna búinn að vinna tilbaka á miðunni. Finnur Eyþór sem að spila hann tilbaka á Guðmund. Guðmund með langan upp til hægri hérna. Áttina Steinari. Það eru 2 Steinar í Víkingsliðinu, já, það er rétt. Þeir eru með 3 Guðmund og 2 Steinar. Já. Svo segir ekkert vera að flækja þetta eitthvað of. Nei. Guðmundur með skota lauku færi og Ari slána. Þvílík skoturun. Aron varðan hann í slána og svo var Pranapanna náði hælnum framhjá Víkingnum sem lúrði hérna til að ná frákastinu. Og Jökull gerði vel hann fyrir Víkinga að stoppa þessi skyndisókn. Boltinn endar hjá Guðmundi í markinu. Mér fannst þetta nú bjartsýnis kast einhvern veginn hjá Guðmundi með skoti á hann, en það var nú heldur betur innistæða fyrir þessu. Já, boltinn inn í útsendingabílinn. Maður er í stór hættu hérna. Þetta er ótrúlegt, dómarinn þarf að taka á þessu. Sebastian, hann byrst afsökunar hérna og hlóa þessu í þokkabót. Já, ætli við fyrirgefum þetta ekki. Jú. Partur á leiknum. 2 mínútur eftir þessum fyrri hálfleik. Hérna kemur Steinar með hörku. Vá. Ég sá hann syngja í netinu. Steinar Örn. Hann er með fót. Þetta var hársbreidd framhjá. Já. Mér er þess að hársbreidd mína framhjá. Já, og það er ekki mikið. Það ætla hann að segja, já, ok. Það er ekki mikið. Ég tíaði þennan upp fyrir því hann. Já, við erum Fæstor byrja minnst ábyrgð. Stjörnumenn hérna með hóspinu. Viktor lyftir hann inn í. Og þeir geta sótt þetta hratt. 2 gegn 1. Guðmundur og Steinar. Þarna lúrði Tumi, eða ég held. Já, byrju, hvaðan kom hann? Hann lúrði þarna plataði Víkinga. Já, ég bara sá hann ekki einu sinni. Hann lúrði þarna bara í nánast með Aroni þarna alveg aftast. Þarna bara hlutir gerðir örugt, spilað tilbaka. Já, hann byrja bara på nýtt. Já. Annar fær hann þarna. Það er máa innrás hérna á völlin. Já, hann var stefnaði inn í bílinn til okkar. Já. Og mikið partí hérna í bílnum hjá okkur. Það er aðstemmingin er í Akureyrar bílnum hérna. Þetta kemur Kristján. Hann er þetta með, vá, vel gert hjá Guðmundi að bjarga hana. Já, Ísak Já, laumaði boltanum hann inn fyrir á Kristján. en það var vel við að hæfa máinn í sjöuna því að við eins og við vitum þá eru máar prakkarar. En hérna hefur Guðmundur fengið eitthvað, Já, eitthvað smá högg. já, samstuð kannski við Kristján. Já. En máar, þeir eru líka algjöru meistarar. Þeir eru það. Sterpiðir og einfallega langbæstir. Hérna kemur hann langur en þá flautar Sindri dómari til hálfleiks. Já,
Hann er búinn að hafa þetta allt í teskeið, við ætlum að skreppa á N1, fá okkur kaffi og kleinur. Hann má ekki gleyma kleinunum og við komum tilbaka, förum með spori. Já, leikmenn, þeir voru tilbúin aðeins undan okkur en það voru við á tilboðu á N1. Það var kauptu 2 kleinur, fær 17 fríar í kaupati, þvílíkt tilboð. Við erum hérna búin að vera að smjatta á þeim síðustu 1,5 mínútuna eða svo. Það koma stjörnumæðin. Hörku skot þarna, já, Viktor í... Það breytir stefnu þarna en Guðmundur vel með á tánum í markinu. Já. Eða, nei, hann er reyndar í takkaskóm. Já, jæja. Það væri skrítið að vera á tánum. Það væri skrítið að vera á tánum, ég er sammála því. Kemur Ísak. Já, Guðmundur hendir sér bara út í þetta, sparkar þennan bolta með tánum. Með tánum. Boltinn á teiginn og Guðmundur, þeir eru baráttu og Guðmundur líka. Og boltinn hérna langt fram völlin. Pranab kemst í hann. Þetta gerði Guðmundur vel, kom hann tilbaka en Stjarnan búinn að vinna boltan aftur. Frábær setningur á teiginn og það er annað marki. Stjarnan búinn að tvöfalda forystuna sína. Það var Hjörtur, sýndist mér. Hjörtur mætti þarna eins og Havörn inn á teiginn, kom þessum yfir línuna. Gerði þetta rosalega vel. Það er búið að fara yfir þetta, var engin rangstaða, markið stendur og Stjarnan leiða hér 2-0. Það er skrítið ef það var allt í henni komið rangstaða hérna á N1-mótið, en hvað veit maður, hvað gerist? Já. Það er aldrei að vita hverju þessir dómar að taka upp á, þeir eru allir geggjaðir. Sérstaklega okkar maður á flautunni hér, hann er gjörsamlega frábær. Stórkostlegur. Hann bað sérstaklega í hálfleik að vera nefndur á nafn. Já, fær þá hérna ekstra. Já, Sindri Sigurðarsson, tjekkja á þessum, hann á framtíðina fyrir sér í dómgæslunni. Mikill pakki þarna fyrir framann. Skotið! Guðmundur með skotið hann á nær en vel staðsettur í markinu. Já, Aron sýnst hann nú bara alltaf vera allan leikinn. Hann stendur hérna á skýrslunni í marki í fyrri hálfleik. Já, hver er í marki í seinni hálfleik?
Þannig að stendur ekki, þannig að mér sýnist Aron ætla bara að klára þetta. Já, og skotið, hörku skot. Annað til skot. Og rétt fram í markinu hana. Það var Jökull Orri sem átti þessar 2 tilraunir. Máni fristaði þarna. Ég var að hitt. Hvað er að gera sérna? Já, Víkingar ná honum. Já, Jökull, sjá það er alvöru löpp á Jökli. Ha. Eða eru það bleikuskórnir? Hvort er það? Þeir eru bara glæsilegir. Ég er ánægður með þessa tísku í dag. Menn eru sífellt meira að færa sig yfir í bleikuskóna. Já. Guðmundur út úr markinu. Bombar þessu fram. Jæja, 2 gegn 1. Guðmundur. Sendir það fyrir. Og hann fyrir stöngina. Steinar Andri, nei Steinar Árni. Setur hann í stöngina. Stöngina með Steinar Árna. Og hvort að Aron hafi jafnvel varið hann í stöngina. Gæti verið að það munaði engu að þeir hefur komið sér strax aftur inn í leikinn. Steinar. Á Guðmundur, þvílík varsla. Ég skil vel að hann hafi ákveðið að vera áfram í markinu í seinni hálfleiknum. Máni síðan bjargaði þetta færi í horn. Komið svo lengra í burtu. Sebastian á hörkuspretti hérna en missi boltan aðeins út. Já, þeir örlítið út af þessi bolti. Steinar. Kristur kemst inn í þetta. Hann er ennþá með hann. Já, leggur á teginn og frábær markvarsla. Þvílík viðbrögð hjá Guðmundi Kára í markinu. Kristján fekk þetta mann í bakið, hélt boltanum og lagði hann á hjört. Frábærlega varið eins og þú segir. Og Stjarnan, þeir fá hérna hornspyrnu á stórhættulegum stað. Lyfti honum mynda fyrir en... Þeir kannski er það ekkert hættulegt þegar Guðmundur er í markinu, hvað veit maður? Fljótur að koma um í leik. Máni vil nú vel tilbaka. Aron tók hann bara langan á Kristján. Sebastian á Kristján með skoti. Já, og það er 3. markið. Þarna hver gerði markið? Það var Hjörtur aftur. Já, hann er komið 2 í síðari hálfleiknum. Keimlík mörk. Já, Guðmundur Kári gerði óbúslega vel varðanana út en Hjörtur fylgdi á eftir og fyrstur átta sig. Já. Stökk á boltan. Svo kallaður Fox in the box. Já. Á slæmri íslenskunni. Refur í teignum. Það er á góðu íslenskunni. Já, það er eins gott að ég hafi íslenskuna á hreinu hér. Já. Þetta gefur Kristján síðan bara aftur en skotið rétt fram hjá. Reyndar ákveðin áfellisdómur á þig að vera með enskuna. Ég er bara svo alþjóðlegur, sjá til. Já. Við erum fjölmenningarlega á KA-TV, það er bara svoleiðis. Auður kemur boltanum upp hægra megin á Alexander sem hann ætlar að koma fyrir. Það gengur ekki alveg upp í þetta skiptið. Það var smá misskilningur eða hvað, nei, bara hann að bjarga þessu. Tekur bara rás. Fær ekki að komast lengra í þetta skipti. Nei, Auður mæti bara setur hann út á, hann er ekkert að flækja þetta neitt. Skemmtileg til sig fjárna hjá Prana. Hún er ennþá með hann. Svo bara skotið en vel varið. Já. Flott tilþrif hann og ætlaði síðan að lauma honum hann á nær. En vel varið. Sebastian Ísak. Flott fótavina í Ísaki hérna. Hörðu þvílíkur snúningur! Þetta eiginlega verðskuldaði mark. Já. Skotið rétt framhjá. Koma Víkingar. Gerist hér mikill pakki. Það eru 7 mínútur eftir af þessu.
Og það hefur sýnt sig á þessu móti að það nógu tími fyrir mörg. Það bara svoleiðis. Já, það getur allt gerst í þessu. Það eru eins og Stjörnumenn tíminn vinnur með þeim, þannig að þeir eru ekkert að flýta sér of. Sebastian ætlaði að finna Ísak sýndist mér, gekk ekki. 3-2 hérna eins og áhorfendur minnaði á. Hörku skotið. Já, vera út í teginn og út fyrir teginn og út fyrir hliða línu. Já. Það var eins og David De Gea í markinu með lappirnar. Já, Guðmundur hérna gegn David De Gea. A.k.a. Aron. Aldrei veit að Aron verði boðinn samningur hjá Manchester United hér á næstu árum. Hér hendi, já. Sko, það fer ekkert fram hjá þessu dómara. Það betur ekki. Það vill svo skemmtilega til einmitt að uppáhaldslið Arons í markinu Manchester United. Já, sko. Og hér skotið frá Guðmundi og hann skorar! Guðmundur Hildemaður að minnka muninn fyrir Víkinga. Og það ennþá nægur tími til stefnu. Já, hann fagnar. Fann Guðmundur leiðina fram hjá Aron í markinu. Já, það tók hérna nokkuð skonar Bellingham-fagn, sýndist mér. Við erum vinsæl hér. Hey Jude Bellingham. Og hér allt á fullu. Við minnum á að þessi leikur um 11. sæti í grísku. Já, það til mikils að keppa í raun og veru. Já. Og hér, hvað hælspyrnan? Hvað að gerast hérna? Þylgir taktar í Stjörnumönnunum. Og boltinn á teig og Guðmundur grípur þennan. Það ennþá nægur tími og þeir geysast hér að stæðisókn. Keyra hérna upp völli Víkingar ólöglega af því að það enginn búinn að gefa þeim bílpróf en þeir eru stöðvaðir. Það þurfti að stöðva þegar þeir keyrðu svona hratt. Kristján Hjörtur næran þrennul sinni. Nei, Guðmundur segir nei, hingað en ekki lengra. Þú komið 2 góði. Og hér var Steinar Árni ekki að fylgjast með. Guðmundur kastaði til hans að Steinar var bara hlaupið fram á við. Já, smá misskilningur hérna. Já, einn stór misskilningur eins og sagði. Hver sagði það, heldurðu? Já, Georg. Það var Georg okkar Bjartfreðarsson. Já. Sem fyrst og fremst góð manneskja. Fyrst og fremst. Þetta aukaspyrna Stjörnumenn eiga. Ég gæti trúa því að við fáum skot á markið. Þeir eru þar í hróka samræðum hérna. Hvort þetta á að vera fyrirgjöf. Þetta bara beint af æfingasvæðinu. Eða utan á garði. Ég veit ekki hvort það er. Annars skot og það er mark! Sebastian. 4-1 fyrir Stjörnunni. Og hann fagnar hérna í kameruna. Og Sebastian. Er þá ekki óætt að fara að segja það? Róðurinn er orðinn erfiður fyrir Víkinga. Já, hann hefur þyngst við þetta mark. En við gefum ekkert upp á bátinn hins vegar. Nei. 3 mínútur eftir. Þarna þeir halda bara áfram. Skoti Frábært. var í horn. Víkingar fá hérna pepp úr stúkunni. Já. Hvar er silfurskeiðin, spyr ég nú bara. Þetta kemur hotspinnan en beint í lúkurnar á Guðmundi sem kastar hann fram. 1 gegn 1.
Hrana. Gerði þetta vel. Já, Hægði hann á hann, en þá er Steinar komið með boltan. Kemur með Jón Marino. Jón Marino spilar í gegn og... parlega varið. Já, Auðun hann með skotið og svo kemur langt skot frá Alexander. Steinar kasta sér fyrir þetta. Þeir vilja ekkert fá fleiri mörk á sig. Ótrúlega satt, vilja ekkert fá fleiri mörk á sig þessir drengir. Spark, Víkinga. Og skot, nei, ég hélt hann ætlaði að skota, hann plataði mig líka, Eyþór Andri. Skiptir hann hérna yfir. Ein mínúta eftir af síðan hjá okkur. Stjörnumenn virðast þetta að sigla 11. sætinu heim til Garðabæjar. Sigla alla leið frá Mykonos í Garðabæin. Já, það var nú ekki slæmt að taka siglingu þar. Nei, ég hef ekki upplifað það en get ímyndað mér að það sé magnað. Við varum að heyra í Harry vinnuðinum hvernig það er. Fóru ekki hann og Heimir saman? Jú, Harry og Heimir fóru saman til Mykonos. Þetta er einhver saga sem ég hef ekki heyrt reyndar en Hér boltinn, hann lekur fram hjá markinu. Já. Dómarinn stöðvar aðeins leikinn hana. Smá snjask sem að Auðun fékk, en hann er nú staðinn á fætur og hann er bara mættur að fulla sprett aftur. Steinar, en tæklingin hérna frá Stjörnumönnum. Máni gerði vel. Og þá er leik lokið. Það eru Stjörnumenn sem tryggja sér 11. sætið í grísku deildinni. Vel gert hjá þeim, en Víkingar þeir hafa einnig átt mjög flott mót þrátt fyrir tap í þessum síðasta leik. Geggjaðir strákar.
Já, þá þetta hafið hér bestu deildar stefið, það hefur fengið að spilast og þá mætum við hér inn. Við erum hér með leik í grísku deildinni. Það Olympiakos á móti AEK Aþenu. Nei, fyrirgefið, það IBVF Víðir gegn KR 5. Ruglaðist þessi liðið þetta sláandi líka á velli. Hér erum við að spila sæti. Þessi leikur 7. sætið í grísku deildinni og það eru káringar sem eru hér með skot og KR fær hornspyrnu. Já, geta þið gert sér eitthvað mat úr þessu. Spurning hvort að strákarnir séu búin að fara í hádegismat. Það voru fiskibólur í matinn, ekkert eðlilega góðar. Já. Hér erum við að fá mann sem að veit ýmislegt grísku deildina. Það ekki slæmt að fá svoleiðis mann í settið. Velkomin Aron. Takk fyrir Andri. Þessi tvö lið sem eru hér að mætast hafa að spila gríðarlega vel á mótinu. En hvað að gerast hérna? IBVF í geggjuðu færi og skot. Frábær markvarsla. Virkilega vel var ég sá þennan í netinu. Já. Koma káningar að stað, já. Gríðarlega öflugur í markinu. Já. Frábær markvarsla hana. Emil spilaði það vel. Gott spil hjá IBVF hana. Já, flottu þríðningur. Boltinn á teginn og hvar endar þetta? Markspyrna. Já, ég búinn að vera að fylgjast mikið með grísku deildinni á þessum móti. Já. Þetta hörku deild. Það bara málið. Við sendum þið nefnilega í það verkefni og það hefur verið gott að fá þína innsýn inn í deildina. Einmitt. Sjáum að káringarnir vilja spila hérna út. Það ekkert verið að fara leið 1 en það glæsilega spila hérna. Já, vel spila. Það mikið að svona liðum í þessu móti. Já. Mjög vel spilandi lið. Þjálfarar setja þetta vel upp. Já, þeir eru ágætir á köflum þessir þjálfarar. Góð sendingarn upp í hornið. Og inn á marki. Þessi tækling var góð. Geggjuð tækling. En hún var tæp. Það munaði ekki miklu hann hefði tekið mannin og þá hefði verið erfitt að dæma hann eða vítaspyrnu. Það hárrétt. Við erum með frábæran dómara í þessum leik í dag. Já, big shoutout Sindri Sigurðarsson. Já, hann vildi að við myndum nefna hann svona 17 sinnum í þessum leik. Já, ef ekki 18 sinnum. Já. Glæsilegur, hann á framtíðina fyrir sér í dómgæslunni. Það hárrétt. Þetta frábær sending. Frábær sending hann á markmanninu. Vel gert að sjá þetta. Já. Það að snutta hann inn fyrir á strækjarinn. Já. Vantaði svo lítið upp á að tækist. Já. Heppinn hann og gerir þetta vel að Sigmar. Já. Ólafur á miðinni. Við spila hjá eigamönnum. Það sendi ekki alveg nóg framalega. Og geta káringar gert eitthvað þetta. Hættuleg staða. Boltinn á teginn. Komum sér burt á síðustu stundu. Þeir eru aftur konum með boltan. Og aukaspyrna dæmt. Já. Liggur hérna aðeins eftir. En staðan á fætur það ekki. Sýnist það. Sindri með öll tök á þessum leik. Já. Hann með þetta í teskeið, svo við segjum. Já. Ég verið langur fram hérna. Já, góð utanfóta sending hana. Já, það svo gaman að sjá hjá þessum strákum hvað þeir eru með flotta takta. Já.
Það er bara, það eru utanfótar, innanfótar, táin, það er bara hællin á þann. Nefndu. Já, Þetta er allt saman, sko. Þeir ráða við þetta allt. Enda mín deild, gríska deildin. Já, hún er, Það geta hvaða hluti gerst í þeirri deild. já, það er nefnilega akkurat málið. Það getur allt gerst. Það er smá grikki í mér, fyrst. Byrja að fylgjast mikið með þessari deild, sko. Já, Kom svona smá grikki í mig, sko. er það ekki? Já. Já, ég held að við varum öll til í að vera smá grikkir. Jú. Og hér Eyjamenn. Og frábæra Þvílík varsla. Þetta er svakalegur markmaður. Já, þetta er í annað skipti en hann gáir ekki alveg að sér þarna. Nei. En þeir leysa þetta vel. Pollrólegir eða hvað? Frábær pressa frá Eyjamönnum. Já, þeir keyra þarna ösku fljótur og geggjuð sending í gegn. 2 og 1 eða 1 og 1. Hvað gerir hann? Skotið í hliðanettið. Þetta var flottu sprettur. Já, góð sending hanna. Hann eiginlega keyrði þarna upp öllin. Já. Sem að er samt grunnsalegt þar sem að það er enginn að láta hann hafa bílpróf. Góður. Já. Og skotið, þvílík varsla. Og aftur en hittir hann illa hann óheppinn. Já, bæði lið eru líkleg. Já, þetta kom alveg upp úr engu. Já. Ótrúlegt hvað þetta gerist fljótt. Við erum að fá frábæra byrjun hérna á þessum leik. Kemur boltið hann út á kantinn, góð sending. Já. Hvað varnarleikur. Já, boltinn alltaf leið tilbaka. Koma káringarnir hátt í pressuna. Og við það vinna boltan. Já, hörku baráttu hana. Já. Já, mikið klafs hana. Káringar eiga boltan, segir hann. Já. Þannig allt til síns máls. Það þýðir ekkert að fara eitthvað að deila við dómann í þessu. Hann er frábær í deilingu. Það er bara svoleiðis. Já. Og svo hana. Já, mikil barð hérna boltan. Það er bara svoleiðis. Já. Já, hvað gerist Það er- hana? Já. Kikki bara á hann. Þetta er brot. Er það ekki? Jú. Hann var fljótur að dæma, alveg viss. Já. Enda geggjaður dómari. Já. Hvort heldur við sem að fá fyrirgjöf við að skota þessu færi? Sko, ég myndi alltaf skjóta. Já. En ég held að hann komi með fyrirgjöf. Já, það er líklegt. Þegar þú myndir skjóta, það er alveg pottið. Hann tekur skotið. Já, ég átti nú eina aukaspyrnu fræga hérna á NN-mótinu í den. Fyrir mörgum árum síðan. Ætli þú hefur ekki verið að lýsa honum bara? Það er alveg mjög líklegt. Búin að vera hérna lengur en menn muna eftir. Síðan elstu menn muna. Það er bara svoleiðis. Það voru ennþá risalur í garðinum heima þegar ég byrjaði að lýsa á KTV. Það er ekkert öðru í sig. Nei, það er bara svoleiðis. Enda að verða hundgamall. Hund gamall. Það er þegar þú vannst hér mótið í argentísku deildinni. Forðum daga. Jú. Það voru góða minningar. Já. Hann var að spila sambabolti og það er líka verið að spila sambabolta hérna í grísku deildinni. Já, það er bara svoleiðis. Ég þreytist ekki að segja en þetta er hörku fótbolti hérna. Já. Það er einhvern veginn ekkert á milli liðana heldur. Þau eru bæði líkleg en svo náðu alltaf að stöðva hvort annað á síðustu stundu. Já. Það er bara svoleiðis. Þetta kemur erfið sending og dauðafæri og IBF eða hvað er alltaf að leggja hann út? Tekst ekki, fá ekki alveg nóg miklu kraft í það. Góð hugsun. Já. Og lúðrar hún hérna upp öllin.
Já. Það er ennþá markalaust hjá okkur. Ég veit að það er langt til leiksloka en ef að leikurinn endar í jafntefli þá erum við að fara í vítaspyrnukeppni. Já, það er bara svoleiðis. Það er bara þannig. Það þarf að þá að fara í vítaspyrnukeppni til að útkljá það hvað lið endar í 7. sæti grísku deildarinnar. Já. Það er ótrúlegt að við erum að spila í 7. sæti með þessi gæði. Já, ég er sammálaður hvernig ætli hinir séu. Já. Það er eiginlega alveg ótrúlegt. Sýnir bara hversu öflug gríska deildin er. Já. Mikil barðina og Búin að flauta. bótaði með aukaspinnu. Já, hann ætlaði að láta hagnaði gilda en svo lenta bara í mannþröng. Aukaspinna dæmt. Eins og hann hefur aldrei gert eitt annað á flautinu en að flauta leiki. Það er alveg rétt. Blokkflautinu á með að koma góðu nótum. Og þessi setting örlítið og framalega. Kemur kasta boltanum minna bullinn. Ó, já. Geggjur Hreinsson hann að. Já, hann var líka náunum, hann segði eiga með verið 2-1. Já, geggjaði sprettur. Sjá Óla á miðinni. Já, Alveg leikmaður. alveg leikmaður. Og skoti, þetta hefði geta skot eða sending. Já, það er bara bæði. Já. Og það getur verið hættulegt. Það eru markmaðurinn leikur hérna sína listir. Heldur hans á lofti á hann spilar hann frá sér. Vel spila hann að. Já, Já, það er bara. Þetta er bara tveggja snertinga fótbolti eins og Barcelona og hvað er slotnir einir? Vel vakandi markmaðurinn hann að. þetta hefði kannski bara verið eina sóknum mótsins ef að þeir hefðu náðu að klára þetta. Ég er ekki frá því. Alveg geggjað spil hann að hjá Káringunum. Já, þetta voru eiga verið næstíðu slotnir í gegn hinum megin. Þetta er allt svo fljótt að gera sérna hjá okkur. Já, flýgur hérna máfur yfir völlin hjá okkur. Ótrúlegt að myndatökumaðurinn næri söllu saman. Já. Hann er. Máurinn sýnir sig þess að því að eins og við vitum þá eru máar prakkarar. Jú. Algjörum meistarar. Hér er hvað ætli sé að gera sérna? Þið sjáu það betur en við. Það er einn spark smá hérna. Það kemur langur bolti. Já. Og svo skotið hörkusk. Þetta var ekki galin tilraun. Ég hef nú séð það margar galnari á þessu móti. Já. Kemur bolti hérna. Góði markmennir að spila út frá marki. Góða sendingar og gott auga. Já. Eins og menn segja. Þeir eru með gott auga fyrir spili. Hanna, góð barátta. Sjá hvernig menn svona nota líkamann að sé að skýla boltanum. Já. Og hér eru eigamenn að sleppa í gegn eða hvað. Boltinn á teginn og fer í hælan á honum. Og góð vörð þarna. Já. Þeir keyru upp. Hvor ætli sér það er. Þeir eru alveg af snöggir hann á metrónum. Kemur bolti fyrir. Safe hands. Safe hands. En maður fara aðeins að sletta. Já. Hér má sletta inn á milli. Það er bara svoleiðis. Já. Þeir sletta skýrinu sem eiga það. Það er ljóst að þú ert út með frasabókina áður nú fyrir að sofa. Já. Shoutout á Eyþór Völler og frasabókin hans. Hann hefur reyndar tekið nokkra frá mér þegar hann var að semja hana. Já, akkurat. Hann hefur farið yfir KTV. Já. Og hér er skotið. Þeir eru að banka. Þeir eru hættulegi núna. Alltaf eitthvað banki í opnunum hérna. Og eigamenn nálægt í þarna. Sjá hvernig rólegur þarna. Bíðu bara. Já. En það eru
við ekkert að stressa okkur í grísku deildinni. Það bara svoleiðis. Og hér flautað til hálfleiks, Hálfleikur. Já, við ætlum að fara og fá okkur kaffi og kleinur á N1 og við komum aftur eftir svona bil 37,4 sekúndur. Já, þá erum við komin aftur hérna. Kaffi gott, kleinunar ennþá betri á N1 og Svoleiðis. allir að taka þátt í vegabréfaleiknum. Já, N1 vegabréfaleiknum. Já, Já, það er algjörlega málið. Já, ég held að mig vantar eina N1-stöð, þá er þetta klárt. Já, og það er bara, Frá því. það er nóg af þeim allt land. Svo Svoleiðis. þegar þú ferðast hringinn í sumarfríinu þá græjar þetta. Já, kemur bolti hérna. Heyrðu, sloppnir einir í gegn, úi! Þessi hefði verið, þarna. já, þessi hefði verið inn á stórum. Já, inn á stóru. Já, þetta var ekki langt frá óöppin. Já, það er stutt í það að hann fara á stórmörk þessi. Já, Frá því að hann setur nokkur á stórumörkin. ég held að þar verðum raðað inn. Herru, þeir eru komin aftur í séns. Aftur einn í gegn og hann er sloppinn í gegn. Þvílík varsla. Frábært Og útlöp, aftur, þeir ráða við hann. Það er mikið klass þarna og boltinn. Þeir henda sér fyrir þetta. Þvílík vörn þarna. Við gátum ekki annað en haldið niður í okkur andanum og það gera áhorfendur líka nokkra að falla í yfirliðin á hliðarlínunni. Það er bara svoleiðis. Við ættum að sækja hjartastöðtækið inn í Káa heimili. Ég held að það veit ekki að þetta var svakalegt. Og óvel varið þarna. Já, það er líf og fjör í þessum leik. Heldur betur. Hver segir að 0-0 geti ekki verið skemmtilegir leikir? Akkurat, þetta er bara einhver skemmtilegasti leikur sem ég séð á mótur hingað til. Það er bara svoleiðis. Og það er aldrei að vita. Menn hafa verið seldir úr grísku deildinni til stórliða. Ögmundur Kristinsson var að koma í bestu deildina til að mynda. Það er bara svoleiðis. Beint frá Grikklandi. Og hér, Vá. hann munnaði engu. Er það eitthvað við þetta mark? Já, svo er það sko. Það er eins og sé einhver svona bara ósýnilegu veggur það fyrir. Hann neitar að fara inn. Bara hrikalega öflugir markmenn í sikkur liðinu. Já. Þetta er... Ef að áfram heldur sem horfir og þeir neita einfallega að fá þessi mörk, þá gætu við verið hérna fram á kvöld. Já, það er einfallega bara þannig. Já. Því að ef þeir neita að fá þessi mörk, þá verja þær allt í vítaspyrnukeppninni líka held ég. Já. En hvað gerist núna? Geta Káringar skorað? Nei, Eyjamenn vísaði frá. Hann var skoðst í bili. Bolti fyrir markið og skallar hann aftur fyrir. Fórnar hausnum í þetta og gerir það vel. Já. Kemur hornspyrnan. Já, skallar þetta. Hverjir eiga þetta? Það eru Káringar sem eiga þetta. IBVF þjálfarinn hélt að það væri þeirra og betti sínum manni á að taka. En ég held að þetta sé nú bara rétt. Já. Mér fannst það að vera Káringar sem skallaði hann. Og aldrei vafi á dómar leiksins.
Hann er ískaldur hann í markinu. Já. Gaman að sjá þetta í minni deild. Hann er eins og David Ræi hann aftast. Alveg sultuslækur Já. og neitar að fá þessi mörk. Eða minn maður Rúnar Simon. Jæja. Hann er allt í lagi líka. Já. Og Káringar koma hérna upp vinstra megin, geta komið boltanum fyrir. Gera það. Og skalla frá. Það er búið að múra hann í vörninni. Já, þetta er eiginlega sterkari múr heldur en Kínamúrin, get ég sagt þér. Já, mér líður bara eins og Askubari og Sigursteinn í mér í vörninni. Það er sloppin eitt í gegn. Og þvílík varsla. Hvernig er þetta hægt? Þetta er ótrúleg varsla. Vá, þessir markmenn. Þetta var eina vörslu mótsins, ég er ekki frá því. Herðu, sjáum þetta aftur hérna, endursýningin. Sloppin hérna eitt í gegn. Skotið, já, sjá hvað hann er snöggur niður. Þetta er ótrúlegu markmaður. Já. Og hann heldur honum nú inn á. Já, það hefur verið vel gert. Og hann ætlar aftur í hjólastinn. Ég vona að sé ekki að horfa mikið á Ronaldo því að þá lærir hann nú ekki mikið. Nei. Vonandi horfir hann bara á Messi. Já, það er eina vitið. Og það er geitin í leiknum. Jú. Og Eyjamenn hérna bolturinn á teiginn. Hættan afstæðin í bíli að minnsta kosti. Já. Og hér aðeins ítt í baki á Káringnum. Ekki dæmt samt. Eyjamenn fá innspark. Keira hérna, já, frábær samvinna hérna hjá Hafsvöndum Káringa. Já, það er ljóst að þeir hafa spilað lengi saman. Já. Mynda ógnar sterkt miðvarðarpar. Það er bara svoleiðis. Sendi hérna inn á miðuna, já. Reddar þessu og gerir þetta vel. Hann má eiginlega líka þessu miðvarðarpari við Saliba og Gabriel. Já. Jú. Eða Tyrone Mings og Já. Nei, við erum gríðarlega öflug Arsenal-vörnin. Hlutlaust mat að sjálfsögðu. Algjörlega hlutlaust mat. Hér er þetta ekki hotspinna það sýnist mér sem að Káringar eiga. Það er alltaf maður að dekka stöngina. Já, þetta er hotspinna. Kemur hérna. Já. Sigmar að gera þetta vel og Káringarnir líka. Meiði sig aðeins þarna. Já. Ekkert alvarlegt vonandi. Nei, hann er staðan á fætur sýnist mér. Fengið smá hnjask. Já. Gott pot og kemst það fram fyrir hann. Já, hann er sloppinn inn í gegn. Og hvað? Þeir skora. Já, það hlaut að koma að því. Vestmanningarnir er að skora. Sjáu þeir koma hérna fagnandi. Eyjamennir Erik sem að setja þetta mark. Þeir koma fagnandi. Og heyrðu, það var freeze celebration. Þeir stoppuðu allir. Þetta er gaman sjá. Þeir eru búin að æfa fögnin hann að Eyjum. Já, það hlaut eiginlega að koma að því að markmanni getur nú ekki varið allt. Nei. En það sem hann er búinn að vera góður. Það var góð manneskja sem að sagði aukaspyrnu. Meðan það er dæmt aukaspyrnu hér, þá er nú rétt að taka það fram. Það var góð manneskja sem sagði það að það er gott að fá þessi mark, en það er slæmt að fá á þessi mark. Já. Það er gott að skora mark, en slæmt að fá þessi mark. Já. Það var þannig sem það var. Ég held ég verði að vera sammála. Já. En Káringar, eins og segirlæginu, mótlæti er til að sigrast á. Það er rétt. Sjáum hvort að þeir komi ekki tilbaka hér. En það eru Eyjamenn sem eiga þessu aukaspyrnu. Og svo heyrðu. Það er skora. Það er 2-0, er það ekki Erik aftur sem er að skora? Mér sýnist það.
Þvílíkt og annað eins. Já, skýtur hérna örfum til okkar. Og Já, þeir farið Daniel Sturridge. herðu, þetta er magnað. Daniel Sturridge hefur alltaf verið minn maður, minn striker. Já, skemmtilegur gæi. Alltaf með fögnin upp á 10. Já. Það er gaman að sjá menn fagna mörkunum sínum. Já. Káringar, þetta þeir bara... Og svo... Nei, þvílík varsla. Stíflan einhvern veginn, hún er brostin. Það er heldur betur þannig að það er allt galopið í þessum leik. Já. Eða hvað? Eru þeir að fara að taka þetta mikilvæga þriðja mark? Gæti verið 2 mörk með stuttu millibili og veistu, mér finnst auðvitað bara eiginlega ótrúlegt að það sé ekki bara komið svona 8 mörk inn að leik. Já. Það er ótrúlegt. Já. Það er þvílík gæði sem við erum að sjá hérna. Ég veit það. Ja, og bæði í markmönnum og öðrum útileikmönnum. Já. Þetta er... En eins og stað núna þá eru Eyjamenn að fara að klára grísku deildin í 7. sæti. Já, eins og staðan er. Það er nóg að fótbolta eftir 6 mínútur. Það getur allt gerst. Menn geta meira sem fengið hóstaköst, það er allt saman mögulegt hérna. En því þráð beinni á KTV. Já, maður er búinn að vera með smá veikindi. Já. Ekki einhverja helvítis lúnabólgu þarna. Maður var aðeins að sletta. Ég held að fólkið heima í stofu fyrirgefið fyrir lúnabólguna en ekki fyrir orðbragðið. Já, þetta gerist ekki aftur. Allavega er myndatökurinn ekki sáttur með veikindi mín. Nei, hún líst ekkert á þetta. Segið þér að klæða þig betur. Og hér eru menn eitthvað aðeins að kýtast. En þjálfarar og dómari taka nú á því bara strax. Já. Káringar fæði aukaspyrnu á kanti og það er alveg möguleiki núna á að bomba honum inn á teig og búið til einhverja hættu. Já, hvort heldur hann skjóti að setja fyrir? Ég held hann bara negli þessu á markið og vonist til þess að hann fari inn eða einhver snertan. Já, ég myndi allavega að skjóta. Já. Ég veit ekki hvað aukaspyrna þyrfti að vera til að ég myndi ekki skjóta. Og spytan hann á teginn og hann ætlaði að fara í hjólistaspytan hann, gekk ekki upp. Ekki verið hörk tækling hann að. Og Káringar hérna með boltanum í horni. Og hvað gerist? Bolti kominn á teginn. Og mikill darrádans. Við segjum það sama, við erum svo spenntir. Hugsum eins, við hugsum alveg nákvæmlega eins. Hvernig vill boltinn ekki inn í mark Eyjamanna? Þetta er KR bolti, myndi ég halda. Eða hvað heldur hann honum inn á? Já. Það gerir það. Fer hérna skemmtilega. Leikur á hann og með skotið. Og skotið, þvílík varsla og aftur. Nei, þeir skora! Þeir komast. Þeir eru að skora, KR-ingarnir. Það hlaut að gerast. Jæja, þetta er ótrúlegu leikur sem við erum að fá hérna á sjónvarpsvellinum. Hann hleypur og næri boltan, það er 3 mínútur eftir og þeir ætla sér að jafna þennan leik og komast í vítaspyrnukeppni. Já, við sjáum að Káringar, þeir standa hérna saman. Allir sem einn. Já, þetta er öflug liðsheild hérna. Já, þeir ætla virkilega að fórna sér fyrir þetta núna í lokin. Þetta eru KR-ingar. Já. Og fór þessi út af. Já, það ekki. Rétt skal vera rétt. Já, þú mátt ekki gera nein klaufa mistök í svona leik. Nei. Svona mikið undir. Nú Eyjamenn bara negla honum upp völlin. Frábær sendingin þetta. Og hann stoppar þetta vel. Frábærlega tækni og hann skýtur. Já, hann
markmaðurinn með þetta. Hann hleypti einu inn þar sem hann lá eftir að vörslu. Já, erfitt að vera þannig nema. Já. Og hann ætlar ekkert að fá á sig annað mark. Nei, það er víst. En maður veit ekki hvað KR-ingandi geta gert. Þetta er innspark. Já, þetta er einspark. Og leggur hann fyrir hann. Spila skemmtilega hann að. Hotspinn. Nei, hann heldur þessi ná. Já. Flautað til leiksloka öðrum völlum. Strákarnir vita það að þá sjá þeir að það er lítið eftir. Það er bara svoleiðis. Eykur bara á spennuna. Það er Eyjamenn neglunum hérna frá. Já, taka fram að það er cirka hálf mínúta eftir. En þótt að klukkan segja annað. Vorum aðeins á eftir okkur. Skallin yfir markið. Var þetta síðasta tækifæri KR-inga? Já, ég er ekki frá því miður. Ég væri til í að horfa á hana leik svona í svona 8 klukkutími viðbútt kannski. Ég er sammálaður. Jafnvel 8,5. Þetta er bara, þetta er búið að vera frábær skemmtun. Og hann er komið flautinu upp í sig. Já, gerir þetta vel. Já, enda lærður á blokkflautuna. Jú, Hann heyrðu, þvílíkt og annæs. Hann tekur á nokkra hana og já. Kemur langur bolti fram með flautuna ennþá upp í sér sem hótar því að flauta leikina. Já, gerir það. Já, gerir það flauta til leiksloka. Eyjamenn, þeir ljúka leik í grísku deildinni í 7. sæti eftir frábæra sigur. KR-ingar stóðu sig líka frábærlega. Og enda í 8. sæti. Við á KTV þökkum þessum gaurum kærlega fyrir skemmtununa. Þetta var einn skemmtilegasti leikur mótsins. Og við komum aftur eftir nokkra auglýsingar. Já, þá erum við komin hér í næsta leik hjá okkur og það er leikur FH 10 á móti Þrótt 9 í norsku deildinni og þetta er allt komið á stað hérna hjá okkur og það er
með leikskýrslur beggja liða hérna og ætlum við að rúlla yfir þær hérna innan skam, sjáum hvað gerist hér. Boltinn hann út af, þá förum við við lið Þróttar. Það er nummer 1 Pétur Óli, nummer 2 Ægir, nummer 4 Þórhallur, nummer 6 Finnbogi Jökull, nummer 7 Tómas, nummer 7 Rúnar Logi, nummer 9 Elías Andri, 23 Óttar Flóki, 31 Jón Bjarki og Björgvin Atli, nummer 66. Talandi Björgvin, hann er með lið FH hér, gjör svo vel Björgvin. Já, það er nummer 55 Tryggvi, 89 Alexander, 11 Ágúst, 47 Rúnar, 85 Nökkvi, Viktor 68, Víkingur 49, sér kemur þetta Sigurður 1 eða 57, Rúrik nummer 1 og Jakob 98. Já. Og bæði lið búin að vera hörku öflug á þessu móti. Kemur Þróttur hérna. Það er Jón Bjarki. Hann stoppar hérna á varnarmönnu FH. Elías kominn samt með hann hérna aftur en flottu varnarleikur hérna hjá Viktori held ég að hafi staðið. Og skotið í slána! Skotið í slána hana. Hörku Var það tilraun. ekki Björgvin sem átti skotið hana? Já, Hörku tilraun. ef ég er að lesa rétt í þetta þá er þetta leikur í norsku deildinu 5. til 8. sæti, þannig að bæði lið ættu að eiga einn leik eftir. Já, þakka fyrir það. Björgvin. Þá kemur Alexander ennþá með hann hérna kominn inn teginn með skotið en það er varið. Ég held að sé Pétur í markinu en býðum aðeins með það. Alexander kominn aftur inn teginn með bolta fyrir en Björgvin að hreinsa í burtu og svo skotið frá Jakobi. Já, jú, það er Pétur Óli í markinu hjá Þrótti nummer 1. Og já. Svo áður sagði erum við hér í norsku deildinni. Búin að vera hörku barátt í henni, búin að fá nokkra leiki hérna á sjónvarpsvellinum úr þessari deild og allir hafa verið frábær skemmtun. Já, ég hef verið að lesa vitlaust í það, ég var að fá það hér staðfest að þetta er leikurinn 5. sætið. Já, En að þetta Það er er seinasta leikur liðana. já. Hægt að gefa allt í það hér og Þökkum skilja allt. Sindra myndatökumanni fyrir þetta. Alltaf með puttana á púlsinum einhvern veginn. Koma F-fangur hérna, skotið að sending fyrir og þessi rétt yfir markið. Tryggvi hérna með góða tilraun. Markspyrna hér frá marki Þróttara. Kemur hérna að spila stutt. Og koma F-fangar aftur. Já, Tryggvi og Alexander er hér. Fínir taktar með Boyslefur þarna. Þá kemur hörku barátta hér. Já, Þróttur vinnur Einsberg. Finnbogi. Jón Berki kemur honum á Finnboga. Brot hérna. Hárrétt hjá dómar Alexis. Rúnar hérna brýtur á honum. Það er Finnbogi. Já. Heldur hann setja mark í Björgvin. Já, ég ætla að giska á hann setja hann. Reyna að smyrja honum í fjær. Já. Og vonast það Menn inn á kannski eftir teiknum frákast. klárir eins vegar.
Boltinn inn á tegin. Þessi Ég held hann hafði ætlað að senda fyrir þarna en Óttar haldi að þessi var á leiðin á ramman. Lét hann eiga sig. Já, markspyrna hér. Spurning ekki búinn að sjá almennilega aftan á búningin hjá markverði. Jón Hver er í Bjarki markinu? með hann hérna á Finnboga. Finnbogi enda með hann hérna eða hvað? Nei, góðu varnarleikur hana. Hörku bara hérna. Þessi bolti framvöllin en endar í innsparki sem Þróttarar eiga. Já, góðu varnarleikur á Jakob hérna. Hérna, FHK fljótur á boltan, kom honum fram hérna, rátta boltan, hvað reyndar þetta? Þessi er ennþá inn á vellinum, eða hvað, nei, það fer hann út af innspark sem FH fær. Þannig að bolti hérna er á vellinum sem ég var fann að fylgjast með. Já, Kolvillis bolti. Þróttur hérna reyna að koma þessu fram. Já, Elías kemur honum á Óttar sem missir boltan. Já, Jakob vann hann hérna ætlaði að koma honum fram en Búnir að spreyja á sér hári hérna nokkrir í Þrótti. Skarta hérna glæsilegum hárgreiðslum. já, mjög skemmtilegt. FHK. Alexander gerir vel hann í vörninni. Elías missir hann og opinn. Komaði fáingar. Gur á boltanum. Skotið en Pétur Örgur að venju í markinu. Stilla Þróttara sér upp. Elías með hann hérna. Enda með hann Björgvin í hörku baráttu hana við Víking. Kemur honum á Óttar. Óttar að reyna að finna Elías aftur inn á miðinni, gengur ekki en ná honum aftur. Já. En þá er það FH. Alexander hér. Það gerir þetta frábælega Alexander. Hérna fyrir utan tegin og að reyna að finna liðsfélaga sem var ekki Tryggvin á Ætlaði að finna Tryggvin á tegnum. Gekk ekki góðu bolti samt en Tryggvi svona aðeins mista framfyrir sig, var farin í hlaupið á fjárstöngina. Endaði einhvern veginn aftur fyrir hann. En hérna Tryggvi aftur bara með skotið og það er varið í horn. Góð varsla og gott skot þarna. Spilna hér sem sýnist Tryggvi ætla að taka. Kemur hornið inn á næst stöngina en það standa þér fyrir ennþá með boltan henni inn á tegnum. Hvað endar þetta? Það er Björgvin sem hendir sér á þetta. En FH enga búin að vinna hann aftur eða hvað? Nei. Það er Tryggvi með hann hérna. Góður snúningur. Rétt fyrir utan tegin. Gerir þetta vel. Kemur honum á Alexander og Alexander langar í skotið. Kemur inn á tegin. Hvað enda þetta? Skotið og slána. Óheppinn hérna Alexander. Hörku skot. Já, gerir vel hann að koma sér inn á tegin. En skotið endar í þversláni. Geta Þróttar að komi hratt hérna. Og hver nær þessum? Er það ekki í markinu? Jú, Hann Rúrik. annarkvæmt Rúrik eða Sigurður. Það er Rúrik sem sýndi sjá einn hana. Já. Það eru 2 númer 1, já. Já. En spurning hvort þetta hafi verið Rúrik eða Sigurður. Ég held þetta sé Rúrik. Koma Þróttur. Hörku sprettur hérna. Jón Bjarni að reyna að ná þessu. Held að það gangi ekki.
Einsparki að fá. Það taka hann langan. Já. Fangar hér með boltan. Halda þessum inn á eintalega. Boltinn hér fundinn. Fór hérna yfir á völl 9. Einsparkið sem Þróttur tekur. Hörku barátta hérna, hvar endar þessi? F-fangar boltan hérna. Já, Alexander á hörku spretti hérna. Og innspark fyrir F-fanga. Býtti sig aðeins hérna. Boltinn hérna inn á tegin, Alexander með hann. Og enda með hann hérna, en góðu varnarleikur hjá Elíasi. Kemur þessu svo hérna fram. Þróttur ennþá með hann. Ætlar að skipta kantana. Já, þeir ná þessu og gera það vel. Kemur Óttar að reyna að finna Rúnar hérna. Framlínunni gekk ekki og kemur Tryggvi fyrir F-fáinga. Góðu vörn hjá Elíasi en Tryggvi er ennþá á þessu. Já, Ára Jakob. Kemur honum hana tilbaka. Einspark hér sem Þróttur á. Ekki mikið í leik þessa stundina, mikið að vera einhver stopp, brot eða innspörk eða þess þáttar. Ætlar að finna Jón hérna upp kantinn en kemur Alexander í staðinn fyrir F-fáinga. Já, barátta hérna. Já, það er eitthvað skrökt í hljóðunni hérna. En reynum að laga það sem fyrst. Já, mínúta eftir þessum fyrri hálfleik hjá okkur. Já. Sá er búinn að vera skemmtilegur. Já, hörku barátta hérna. Hér eins og áðan í grísku deildinni í leiknum hérna. Með þetta. Og Elías að sleppa í gegn hérna, hvað endar þetta? Kemur boltinn hérna, sjáum ekki alveg. Boltinn inn á tegin, missir hann en já, nær honum og kemur honum í leik. Sparka Vel þarna gert hann hjá Þórhalli. Dæmi brot hérna. Já, dæmi brot. Já, aukaspyrna sem F-fáingar eiga. Fór svona aðeins í undan í boltan. löppuna á honum eftir að hann var búinn að sparki í boltan. Nei, Þróttarar segi. Vill fá sína menn fram. Kemur síðan með langan hérna. Þróttur hér á boltanum. Boltinn út af hér og þá notar dómari leiksins tímann í að flauta á hálfleik og með seinni hálfleik hérna eftir smástund.
Já, við erum komið hér aftur á stað með seinni hálfleikinn. Já, boltinn ekki lengi að fara út af vellinum hérna, innspark sem FH fær. Ágúst hérna baðum boltan, fekk hann ekki upp kantinn. Hérna fær hann, hann missir hann hérna óöpun aðeins frá sér. Bara átt að hérna. Ægir hann að segur í vörninni. Og hvað hér, hvernig endar þetta? Já, kemur vel út af Pétur. Já, ef þessi leikur endar Rétt í jafntefli, tæka þá tíð. þurfum við að fá skorur úr því hver vinnur leikinn, þannig að þá förum við í vítakeppni. Já, Þá voru tekið 3 víti á lið, eftir það er bráðbanni. Gott að minna fólk á það. Kemur hér boltinn, geta Finnbogi. sótt hratt. FH Kemur hins FH. vegar grimmir, vinna vel tilbaka. Vel gert hann hjá Elíasi, kemur honum á Ægi. Já, gott spil Ægir inn hérna. á miðjun á Finnboga og nær Rúnar þessu með hvað? Glæsileg Góð vörn. vörn. En Rúnar ekki hættur. Hörku baróttin boltan hana. Já, flott vörn hjá Víkingsat, kemur þessum í burtu í bili. Gerir vel hana. Innspark hér sem Þróttur á. Og koma Þróttarar hérna ætla að prjóna sér upp hægri kattir en Við erum í fótboltabjörgvin, enginn að prjóna hér. Þróttur enda á boltanum hér. Gott spil hérna. Ó, hann er að sleppa í gegn hérna. Hann er að sleppa í gegn eða hvað? Nei. Fangar inn á boltan hér, gera vel. Ætlaði að vera fljótu með hann hérna upp en vinna innspark. Góð vörn hérna hjá Elías í vörninni. Eða á miðjunni meira svona. Bara átt að hérna hér kemur þessum hérna áfram. Fer hérna fram hjá milli þriggja varnarmanna. Gerir vel. Sé ekki alveg hérna Nei, fyrir nú árunni sjáum hvað er að við gerast. alveg. Myndatökumann hlýtur að ná þessu. Þið sjáu það. Innspark held ég sem að Þróttur á. Hvar er boltinn? Þannig er hann fundinn. Tekur þetta inn á teginn. Þeir hreinsa. Kemur einn langur fram hérna. Nær Elías þessu. Hörku baróttin hana. Já. Með Ágúst. Ágúst, já, gerir vel þarna en er dæmdur brotlegur. Notaði hendurnar aðeins svo mikið. Þetta sé rétt hjá dómari Alexis. Stuðnismenn Þróttar að kalla hérna inn í. Vill fá sína menn inn í. Innspark. Nei, Nei, horn. hættu við skiptir dómari Alexis. Kemur Tómas Lennon. Var að koma inn á strax að fara leggja sitt á Kemur mörkum hérna spinnar, hver rættir þessi? Það endar í hjá Rúrik í markinu. Já. Og Geta fangar, komið hérna og svo trætt upp. Hægir aðeins á sér hérna, fær mann í bakki, hann gerir vel, ennþá á boltanum. Og þessi endar í hotspinnu sem FH-ingar fá. já, Nökku ætlar að taka þessa hotspinnu. Við könnumst vel við nafni Nökku hér á Akureyri. Markaðasti leikmaður bestu deildarinnar fyrir 2 árum. Hotspinnan hérna, hvað endar þessi? Athyglisvert hérna. En Þróttur hér á boltanum geta sótt hratt hérna, missa hann aðeins frá sér, langt frá sér. En Þróttur spyttar þessu bolta fram, er hann að sleppa í gegn eitthvað, en nær hann þessu bolta? Já, nær þessum. heldur þessu inn á, hvað, nei, Nei, missir hann út af óöfbein, hérna, mjög óöfbein. Þessum komin í leikina og Elías næstu búinn að vinna hann inn og teg F-inga. Gerir vel þarna, tekur bara sprett, tekur á rás. Finnur þarna, Alexander ekki jú. Alexander, býður eftir einn liðsfélögum þarna frammi bara. Prjóna sig í gegnum komin tegin, en glæsileg varnarleikur.
Sér kemur Aftur inn á tegin. Alexander í Ekki Rökkvi sem Nei, var Tryggvi bóttan hana. í bakið. Nökkvi fyrir ekki. innspark hér sem F-fangar eiga vill að endurtæki þetta, lyfta honum örugglega og var þarna, má ekki lyfta honum upp fyrir hnén ef maður takir snertingunni inn á völli fyrst. Gerði það þarna og kemur sér með langan fram, hvar endar þessi? Rétt bjargað þarna, koma þessum í innspark áður en Alexander nær skotin á markið. Innsparkið hér, komið í gangi hérna, ætlaði að prjóna sér fram með tveimur, kemst ekki fram með hann, að fá þó halda boltanum og sendingin hérna inn á tegin en þarna vantaði einhvern en F-fangar með boltan hér. Æsilegir taktar hann hjá Alexander, nær hann þessum, nei, jú, þessi fer ekki út af, það er Þróttur sem nær þessu en hefur greinilega mistað hann út af, dæmir hornspinnuna sem F-fangar fá. Nei, þetta er innspark hérna. Spilum hérna tilbaka og ætlaði að koma þessum inn á tegin en þeir henda sér fyrir þetta, annað innspark sem FH fær. Innsparki hérna, eldast þetta við boltan FH, halda boltanum, ætlaði að fara þarna, gera þetta skemmtilega en Þróttur kominn á Ægir en flottur varnarleikur, kemur sér hérna langur bolti fram hérna, Ægir ætlaði að skalla fyrir félaga sín hérna á miðunni en F-fangar komast fyrir þetta. Hörku leikur hérna, ennþá 0-0, vantar ekkert í hérna leik nema mörkin og væri þetta frábær leikur. Einhvern veginn eina sem virðist vanta. Já, bæði er líka búin að sína flotta takta hérna. En nægur tími fyrir mörkin að koma. 7,5 eftir. Það er nægur tími. Innsparki hér sem Ægir ætlaði að taka fyrir Þrótt. Já, gerir vel hérna, ætlaði að taka hérna skemmtilega þrýrning. Ægir ennþá á boltanum. Skemmtilegur snúningur hérna. Ætlaði síðan að koma þessum inn á teig. Nei, kemst ekki alla leið þarna. Finnbogi með hann yfir. Hann er að sleppa í gegn hérna, hvað er ekki tekið niður? Hvar endar þetta? Þetta endar í hornspinnu sem Stöðnismenn kalla eftir víti hér. Við treystum dómaranum fyrir að dæma leikinn og hann er búinn að vera að gera það vel. Já. Og innspark hér sem F-fangar eiga. Rúrik sem mun taka það held ég alveg pottþétt. Kemur hérna langur fram, mynd á Jakob sýnist mér og Þróttar er komin yfir á bolta. Finnbogi með hann hérna á kantinu. Finnur Elías, nei komast á milli. Já, vel gert Gera vel þetta. þarna. Ætla stingur hann þetta inn fyrir Hörku Barða Tryggvi, nær honum ekki, þá getur Kemur honum á Finnboga sem er hérna komin inn á tegin, skotið og hvar endar þetta? Endar í netinu. Já, skotið þarna, maður hélt að væri með í markinu, svona óþægilegt boppa á boltanum og missir hann bókstaflega lekur inn þessi bolti. Já, Staðan orðin 1-0 fyrir Þrótt. Já, F-fangar hafa 5,5 mínútu til þess að jafna hann leik og koma þess í vítakeppni eða hreinlega vinna bara. Já. Allt hægt á 5,5 mínútu. Sjáum hér baráttuna og kemur þessi bolti inn á tegin.
kemur sér hérna út og skotið en Skotið, já. Tryggvi með þessa tilraun. Tryggvi hérna aftur á boltanum eða hvað. Nei, ekki að halda honum. Á góð vinsla hjá F-fæðingum hana. Já, Jakob með hann, setur hann yfir. Og Já. Ári er að koma hérna inn á teginn. Ekki Alexander Alexander með með skotið, skotið. framhjá, óöfinn. Já, ekki galið tilraun. Nei, heldur betur ekki að fá að minna á sig hérna. Já. Pétur í markinu. Kemur þessu hérna í leik. Fínt spil hérna, en fokk að komast inn í þetta en spilarum hérna inn á miðinu, það vantar mann þar en fljótur á boltan aftur, hörku pressa hérna á F-fæðingu þeim heldur betur að það jafna hennar leik. Kemur hér bolti og hörku sprettur Ennþá hérna með hann hérna Elías. Og ennþá inn á þessi bolti. Finnbogi hreinsar hana. maður á, segir dómarinn. Sé ekki hvað er að gerast hérna fyrir myndatökumanninum, kannski sér það betur Bjarni. Alexander með hann hérna, það er hörku barátta, þannig er einhverju fjórir að berjast í boltan. Já, en það hörku barða þetta með boltan hinum Og meginn. það var Finnbogi að sleppa í gegn með skotið og þessi er rétt framhjá. Verið þetta framhjá, vel gert í markinu hjá Hotspinna. Rúrik. Kemur Hotspinna hérna. Alexander með hann hérna og Glæsilega gert. keyrir hann á stað. Sprettur, hörku sprettur hérna. Þessi bolti er farinn. Innsparkið er sér Þróttur á. 2 mínútur eftir þessu hörku leik hérna. Finna F-fanga sigurmarkið eða jafnvel Þróttur gera út leikinn. Spurning hér. Finnbogi að vinna hann hérna, komin inn á teginn. Sendingurna fyrir. Vel Hvað varið. endar þetta? Glæsilega var hérna. Menni engu að Rúnar kemist í boltan hana. Hörku barða hérna, Elías færa hann á miðunni. Það gerir hann, færir hann hérna yfir og skoti. Já, ver það. Óttar með flott skot þarna enga síður. Og þá geta F-fanga komið hér. 2-1. Tryggvi setur hann á Alexander. Og Alexander með skoti en við fara Elías fyrir fleigir þetta. sér fyrir þetta. Já, hörkupressa hérna núna hjá F-fáingum. Freista þess að jafna þetta á loka mínútunni. Boltinn hérna inn á teginn, koma þessi burt í bili. F-fangar búin að færa liðið sitt heldur betur framar hérna núna. Með marga menn frammi. Vilja jafna þetta. Sendingin hérna inn á teginn. Þetta er ekki búið eða hvað. Þessi fer aftur fyrir. Markspyrna frá marki Þróttara. Á er að verða afskaplega lítið eftir. Já, var þetta síðasti séns F-fáinga, það er spurningin. Já. Þeir verða fljót til að komast á boltan hér að fá þeir kannski eitt séns í viðbót. Já. Innspark sem F á. Fljót til að taka þetta Feppar sjálfur. En flottur varnarleikur. Já, Óttar gerir vel þarna. Og boltinn hérna fram en þarna er þetta hugsanlega búið. Ekki nema 10 sekúndur eftir. Kemur hér útsparkið.
Þessi framvöllin, þá setja þetta út af innspark sem Þróttur á og er að fara að líta á klukku sína. Og hann flautar hér leikinn af. Þróttur endar í 5. sæti í norsku deildinni. Við komum aftur með næsta leik eftir augnablik.
Já, verið velkomin hér til leiks á síðasta degi N1 mótsins 2024. N1 mótið sem hérna fer senn að ljúka, en það eins og nóg eftir að fótbolta. Hér aukaspyrna, já. Við erum hérna komin með stórleik Aftureldingar, Aron Eli og IA 3 í grísku deildinni. Leikur þriðja sætið, það bronsið undir og hér að Skagamenn sem eiga aukaspyrnuna. Hver að taka þetta? Patrekur. Já, Patrekur. Við ætlum að renna yfir liðin eftir örskamma stund. Leifum þessar aukaspyrnu að klárast. Kemur hörkuspyrna. Já, frábærlega varið. Og svo aftur varið. Þú kannski byrjar á Aftureldingu. Já, það lið Aftureldingar þannig skipa að nummer 9 Ernir, nummer 79 Alexander Örn og nummer 78 Alexander Eli, nummer 67 Ari, nummer 15 Axel, nummer 4 Darri, nummer 20 Jón Hákon og nummer 23 Logi. Ég veit ekki alveg hver að þeim með markmaðurinn. Markmannstreyjan sýndi sem verið að vera nummer 3, þannig að við komumst væntanlega að þessu eftir. Ef mig minnir rétt þá það samt 23. Hann Logi. Já, hann Logi hérna í aftastur í vörninni núna. Það þetta bara hárrétt hjá þér. Já, hann var í markinu síðast þegar þeir spiluðu þarna hjá okkur. Kannski ég að rugla saman liðum, þetta búið að vera margir leikir hjá okkur. Það gæti verið markmannskipti. Það eru ótrúlega senur sem að gerast í grísku deildinni. Já. En ég þetta með skýrslu frá Skagamönnum líka. Þar Aron Eli nummer 26, Bergur nummer 13, Kristoffer nummer 55, Patrekur 45, Ernir Logi nummer 21, Viktor Ísak nummer 49, Sheriff nummer 28 og Viktor Snær nummer 51. Já, og hér Ernir komin inn á teginn, leggur hann út og að hælspyrnan. Hann má engu muna að það var Alexander sem var nálægt í að setja hana í markið. Alexander Örn. Já, og ég strax búinn að sjá hver það sem í markinu á Skagamönnum. Það Aron Eli nummer 26. Skráið það niður hérna á skýrsluna. Já. Það skynsalegt, það munum við það. Já, þetta var hörku byrjun hérna. Við erum að fá góð færi á báða bóa og ég held að leikurinn verði hreinasta skemmtun. Bæði lið ætla sér þetta brons. Já. Kemur þetta fínasta tilraun hérna. Þetta var lúmst. Ekkert að þessu, hann rétt fram hjá fóran. Já. Innsparkið eiga Afturelding hérna. Ernir sem ætlar að taka það. Finnum Alexander. Hann með nokkar í kringu sig ákveð við marknum. Skagamenn. Vá! Þetta var alls ekki galin tilraun. Já, Afturelding hérna að fara upp vinstra megin. Fín pressa hjá Skaganum. Hann með eitthvað annað númer hérna á stuttbuxunum. Svo sem í markinu. Það 25 það ekki. Það engin númer 25 á skýrslu okkur. Og engin númer 3 heldur, eða hvað? Nei. Þá þetta bara sannkallað mystery. Hefði slettum. Hlúttum og Afturelding að komast hér yfir. Já, þvílíkur sprettur hjá Erni og hann kemur Afturelding í fórustu, setur hann niður í stöngin inn. Alvöru mark þarna. Þetta svakalegt. Virkilega vel gert þarna. Koma Mosfellinga bara aftur með hörkuskot þarna. Sá ekki hvort hann fór í stöngina eða fór hann í hliðanettið. Hann fór í stöngina greinilega bara. Og Skagamenn eiga þá þetta innspark.
Svakaleg hreinsjón þarna allarlega yfir á völl. 10 sýnist mér. Já, Svo góð var hreinsjónin. boltinn er það að fara langt í burtu. Fór eiginlega bara yfir á þarnæsta völl. Já, Hann er hún leiður á sig að vera að sparka í sig. Ég held að það sé bara málið. já, hann ennir sig ekki. Nei, hann er bara farinn. Tók sjálfan sig og fór. Heldur betur. Hjálp fór að loga hann að. Jón Hákon kemst inn í þetta með skoti, kastar sér fyrir Alexander. Boltinn. Hörku baráttu þarna í Kristoffer í vörninni á Skagamönnum. Já. Hér eru þeir að berjast þetta. Og flott tæklingi að loga. Hvað er að gerast hér? Þetta er góður hraði í þessum leik. Já, Já. Þetta er bara flottur leikur sem við erum að fá hérna. Jón Hákon, Axel, Ernir, vissi ekki að manninum, en er þá með bolta. Kemur Alexander með fína móttöku. Alexander Örn, flotta snúning. hann er með Ernir á teiknum og Ernir, nei! Glæsilega var í Aroni. Þvílík markvarsla, ég var að fara að segja Ernir var að tvöfalda fórustuna. Já, sammála því. En í staðinn fá afturöldingu hotspinnu á stór hættulegum stað. Þetta hefur skapað marga hættuna gegnum árin. Já, fer í sögubækunar. Þetta hot passaði ekki brennaði, það er líka 90 gráður. Hérna boltinn á teginn. Smá hætta þarna. Já. Afturölding að setja flotta pressu hér í byrjun leiks. Logi er aftur komin á boltan, finnur hann Ernir, nei, gera þetta vel, Patríkur kemst inn í þetta. Hér. Já, boltinn allavega á markmanninn sem við erum ekki með á skýrslu. Veitum ekki nafnið á honum. Það hefur gleymst að setja hann á skýrsluna. Já. Þið markmennirnir Já, ekki sáttu með það að sé verið að gleyma sér á skýrslu eða það. nei, mikilvægasta staðan á vellinum. Þú gerir ekki neitt nema að hafa öflugan markmann. Skæin hérna færa hann út til hægri. Hér er ég reyna að koma hann fyrir en Já, fínasta tilurinn að þegar Viktori náða að snúa varnarmann af sér og koma hann fyrir en markverður Mosfellsbæ aftur eldingar já, velvakandi. huldumadurinn sem að vill ekki láta neitt vita hver hann er. Nei. Hér komst Alexander inn í þessu sendingu. Ernir er komin í færi, hann fer í skotið, vel varið aftur og svo skoppa boltinn á milli manna á hann handsama knöttinn. Aron Eli gerir þetta vel. Já, þetta var alvöru Já, með fórna sér í þetta. heldur betur. Flott varsla þarna enn og aftur. Já. Segja afturölding, þeir eru einhvern veginn með stjórnin á leiknum að stundina. Þeir eru aðeins að ógna meira. Já, En það er nóg eftir að þessu og við höfum nú séð leiki vera kaflaskipta. það kemur sendingin fyrir skallaði í burtu. Axel spila boltarmann tilbaka, svo er hún lyft fram af Loga. Skalla tennis hérna smá. Já, Logi bara aftur upp völlinn. Sharif hreinsar þetta. Logi einfallega neitar að spila á næsta mann, hann vill bara komast fram og skora. Þetta betur. Já, fram með boltan, Alexander Eli komin hérna inn á og farið í baki á honum, aukaspyrna dæmd réttilega. Já, Alexander Eli ætla bara að taka spyrnu sjálfur, mér finnst nú líklegt að hann skjóti svo markið. Ég er allan að hissa, ef ekki, já.
Hann skýtur þessu reyndar í áttunamarkinu en það framhjá. Já. Beint undir N1 borðan. Ekki N1 borðan heldur, N1 að sjálfsögðu eins og í nafni mótsins. Það sem að þú getur fengið allt sem þið langar í og meira til. Þetta betur. Vegabréfaleikurinn örugglega að koma sterkur inn núna hjá þessum gaurum. Mikið ferðalag. Já. N1, og svo langur bolti hérna fram völlin. Ég samdi þetta stef, bara þannig að það sé á reynu. Það ótrúlegt. Mann nú margt til lista lagt. Fyrir utan það að semja þetta stef þá... Nei, það þetta kannski bara eina sem að mann til lista lagt. Í marki og afturöldingu, við erum að fá þær upplýsingar. Kári Berg, segiru. Já. Glæsilegur markmaður. Já. Og gott að hann sé komið með nafn. Já. Á sig. Já. Fínt fyrir okkur að svona vitum hver kauð er að því hann öflugur í markinu. Já. Hér. Alexander, sendir hann nafnið sem Alexander, sendingin öldi fyrir aftan hann samt og svo aðeins stjaka við honum, hann misti jafnvægið. Já, smá barníkur hann í mönnum. Já. Það er mikið undir. Dómari leiksins vill að 2 metra regla sé virt. Já, pílu meistarinn. Já. Viðar Valdimarsson. Kallar ekki allt sína, skal segja þér. Nei, og hér skot dregur kraftinu úr svo fari varnarmann. Við erum að fara yfir regluna með strákunum. Já. Já. Alexander hér með innsparkið. Það er farið að hitna á Akureyri. Já. Birtir til hérna rétt áður en að öll úrslit koma í ljós í rauninni. Loka úrslit. Ernir upp á Alexander, komast inn í þetta skæin á síðustu stundu. Vá, þetta var virkilega vel spila og Ari þarna sem að setti boltan inn á teginn. Ég held að það muna svona 1/3 á skónúmeri Alexander hefði náði inn á boltan. Já. Og hér gerir Alexander Eli vel, kemst inn í þetta, finnur Alexander Örn. Þeir eru 3 á sama stað og í álkamar ekki skamenn, erfitt að koma sér í gegnum þetta. Og boltan er svo hreinsað frá. Það er Logi sem næri hún þar, góð pressa á Patrik og þá byrjar kapphlaupið. Já. En Logi vinnur það þeir ná að bjarga sér út úr þessu afturhalding. Axel eða á Loga. Logi aftur á Axel. Axel finnur Alexander og þessi bolti er ennþá inn á. Ernir með flotta takta, finnur Alexander og hann er í ágætis færi, það var þröngt og svo hentuðu sér fyrir þetta 2. Þetta kom og bara voru stökkir að taka þetta, við mistum aðeins hérna. Líkt darraðadans í tegnum. Hvað endar þetta eiginlega? Þetta endar með að skagamenn ná að bæja hættunni frá í bili. Koma nú sjálfur aðeins. Flott tilþrif þarna. Já, Kristófur gerir vel. En Axel mættur neglir þessu frá. Já. Og hér er flautað til hálfleiks. Við ætlum að renna snöggvast niður á N1 og hlaða bílinn þannig að við verðum ekki rafmagnslausir í seinni hálfleik. Komum aftur á vörðumspori.
Já, þá erum við komin tilbaka hérna í seinni hálfleikinn. Staðan er 1-0 fyrir Aftureldingu en það eru 15 mínútur eftir. Miklu meir en nóg. Já, já. Í þessum Nægur fótbolta. tími til stefnu. Ari setur hann bolta hátt upp í loftið, Skagamenn fá hann. Reyna að setja hann bara fastan á markið þarna, þetta var hann Bergur, númer 13. Hann setti hann í hliðanettið. Þá geta Afturelding svo trattuður koma hérna 2. Já, Alexander, miklu spretti, hann er þann boltan skoti og Alexander Örn er að koma Aftureldingu í 2-0 hér í upphafi síðari hálfleiks. Svakalegt. Já, það virðist vera bronsið sé að fara til þeirra. Já, eins og staðan er núna. Bronsöldin. Eins og ég segi, það er nóg eftir af þessu. Við vitum það að Skagamenn eru skeinuhættir og geta vel komið tilbaka. Betur. Skagamenn skora mörkin. Þeir eru þekktir fyrir það á Skaganum. Já. En Mosfellingar eru skeinuhættir, þeir hafa sýnt það. Hér kemur Patrik bakhrinding, já. Viðar dómari með þetta allt á hreinu. Já, hann má bara taka hvenær sem segir dómarinn. Hann þarf ekki að flauta, áfram segir hann. Skotið. Fín tilraun hjá Berg. Já, fer í N1. Það er einmitt þangað sem hann ætlar að fara á eftir. Á leið út úr bænum. Mér skilst að Skagamenn ætli að borða saman á N1 árið þeir fara frá Akureyri. Baconvaðar pilsur í boðinu. Annars skota lauku færi, en Þarna var það Kári, ekki satt, Viktor Snær. í markinu. Kári er í markinu, já. Hjá Aftureldingu, en það var Viktor Snær sem átti þetta skot. Skemmtilega gert. Þetta eru flottir taktar og Skagamenn eru hér að banka. Þeir eru að banka hressilega. En Afturelding, þeir neita að segja kom inn. Það er bara Lok og læs. Já, og allt í stáli. Loka fyrir Páli. Það er engin Páll í skagaliðinu reyndar. Nó, já. Fyrir boltinn af Erni út fyrir. Skagamann tekur og stekkur hérna skemmtilega tvisvar sinnum yfir borðan okkar. Verður að segjast að hann fer léttara yfir þetta heldur en við hérna í tökubílnum. Þetta var lipulega gert. Við erum orðnir gamlir og styrðir, alla annar okkar. Þannig að þú hefur kannski farið öllu léttara með þetta. Hér er Alexander Örn að sleppa í gegn, hvað gerir hann? Frábært úthlaup hjá Aroni, lenda þetta saman, þetta hefur ekki verið gott. Þetta hefur ekki verið þægilegt, það er alveg pottþétt. Alveg verið pottþétt, það hefur ekki verið þægilegt. Já, á stoppar. Já. Fór í boltan og svo lendaði saman. Já, Viðar. Ekkert í þessu. Kamerumaðurinn með einhverjar handabendingar hérna, ég skildi ekki alveg.
Því að dómari sleppi boltanum undan fyrir afturhaldingu. Þeir voru komnir með tök á boltanum þegar hann stoppaði leikinn. Hérna eru Skagamenn að pressa mikið hérna. Vel varið, Kári verinn í hótt, Skæna fá hóttspiln á stórhættuleg stað. Nú tækifærið. Sýntist þetta að vera Viktor Ísak sem átti þetta skot í fyrsta þarna en vel varið hjá Kára í markinu. Kemur hérna spinnan en beint í lúkurnar á markverði afturhaldinga. Jón Hákon yfirvegaður. Hvað gerist hér? Mikil Darraðardans endar í innsparki fyrir Skagamenn. Já. Ernir kemst inn í þetta. Já, eftir því sem að mínútunum líður þá komast afturhaldingar alltaf nær og nær því að fá bronsið utan um hálsinn. Já. Hérna boltanum spint á völl 9. En Sharif snöggur að sækja hann. Skagamenn eiga innsparkið. Góð pressa hjá Mosfellingum. Skagamenn halda boltan þó. Já, ekki efast okkar hóp, segja Mosfellingar oft á tíðum. Jú, það rétt. Já. Þeir eru að baka eitthvað þarna í pizzabænum. Let us cook, eins og þið segja. Rétt. Já. Mikil barðina og Alexander og Ernir vinna hér boltan af Skagamönnum. Geysast hérna fram völlin. Flegi ferð. En Ernir stöðvar á lokum. Þetta brot. Viðar með þetta allt í teskið. Aukaspinna hér. Ég held ég myndi skjóta þessu á markið. Kemur boltinn. Kemur hérna skallaði burtu. Já. Og skoti frá Erni. Já. Lífið markið. Hörku tilraun. Smell hitti boltan. Já, þarna kemur boltinn tilbaka. Já, já. Þessi bolti er stundum erfur. Stundum vill hann ekki verið inn á vellinum. Ótrúlega hegðun í rauninni, ef við förum út í það. Já, í raun og veru gjörsamlega glórist. Þetta er skemmtileg sending á milli línana. Og mikið kapphlaup hérna. Milli Loga og Viktors. Það var smá lagg í kerfinu hana. Ég var löngu búinn að segja þetta, bara skilaði sér ekki strax. Viðar Valdimarsson farin að hlaupa yfir á næsta völl og ná í boltan. Já. Honum finnst hann ekki fá næga hreyfingu hérna inn á þessum velli. Hann vill meira. Þetta er maður sem elskar líka uppbótartíma. Ætlum við að fá góðan uppbótartíma eftir? Það er spurning. Bergur flottur þrýtningur. Þetta er frábær hugmynd. Það tók hann að utanfótar snudduna svona í hlaupið. Aðeins svo fastur. Já. Það vilja Skagamenn fá eitthvað Já. þá ekkert. Alls þetta er hérna. Finnur Ara.
Ari tekur hann með sér, hann verður að skjóta núna. Þvílík tækling. Tækling Já, tekur bara boltan. Ari vill aukaspyrnu ekkert í þessu. Já, Viktor Ísak hérna vann frábærlega tilbaka. Já, hann kom þarna á ferðinni eins og hann væri Birgir Baldvinsson á flegiferð. Tæklaði þetta í burtu. Það er ekki leiðum að líkjast. Nei. Ekki frá því reyndar að... Mér langar að verða eins og Birgir Baldvinsson þegar ég verð fullorðinn, þegar ég verð stór. Og Jón Hákon með sendinguna inn á teginn. Skalla frá. Endar hjá Alexander. Logi, Skamenn, þeir lesa þetta, miklir lestrar, hestar. Þeir reyna að fara hérna hratt upp völlin. Jón Hákon er fyrir þessu. Svo er hann... Finnur Alexander, frábær sending. Alexander fer niður, það er brot. Já, aukaspyrna. Þetta er bara hárrétt. Sitja þetta á markið, segir þjálfarinn. Já sko, það eru mesta líkur að þú skorir og setur þetta á markið. Já. Alexander Eli með þetta skot. Setur þetta beint í Viktor Snær sem stóð þarna í vegnum. Já, er þetta önnur aukaspyrna eða innspark? Nei, hann bara, sko hann baði ekki svona aukaspyrnu, drengurinn. Þetta var smá misskilningur á Skagamenn og afturhaldin komið aftur í boltan. Já, núna góðan skotið og vel varið. Aron Eli. Alveg eru vinstri út úr þarna. Aron Eli vandan á vaxinn í markinu. Já. Hann má ekki brenna boltan hérna út í horni, 90 gráðurnar, geti verið heitt. Kemur sendingin inn á teginn. Þetta er gripið, en nei það á frákastinu og skotið fram hjá Axel held ég sem náðu þessu frákasti. Já. Er það rétt hjá mér, Sindri? Eru 3 mínútur eftir þessu leik? Já. Já, ég hann sé naskur á tíman að gera. Erni með skallan, en of langur. Hér er hendur í bakhrinding. Já. Dómarinn býður leikmennum að róa sig. Það er enginn að kvarta í honum lengur. En það hefur hann haft góða stjórn á þessum leik. Góð tök, Alexander Örn sem ætlar að taka þessa spyrnu fyrir afturhaldingu. Ég segi upp í fjær. Það er það sem hann ætlar að gera. Já. Það er líklegur áfangastaður. Nei, hann plattar okkur. Þetta var af æfingasvæðinu, það áttu allir vona skotið þannig. Já. Hotspyrna og nú líðu leikmönnum afturhaldingar vel hérna boltinn út í horni. Vinni líkur á því að Skaginn sé að skora. Gerist hér. Skallinn. Og einhver muna. Hér fer Logi niður, afturhalding ennþá með boltan. Færni út til vinstri. Það er Ari. Það er komin lítil dama á völlin. Já, að labba línuna, foreldrar ekki að fylgjast með. Auka leikmaður inn á í hverju liðinu er hún með, það er ekki gott að segja. Já, ómikil spenna í foreldrahópnum hérna. Já. Hér Ari brotlegur sparkar boltanum frá sér, heppinn að það er ekki spjöld, annars hefði hann fengið gult. Sko vel gert hjá Loga. Já. Jón Hákon neglir þessu síðan bara fram. Tíminn vinnur með mótsveldingum. Heldur betur. Það er aðeins 3 sekúndur eftir þessu
á okkar klukku allavega. Og hér flautar dómari leiksins til leikslokka. Afturhalding tryggir sér bronsið í grísku deildin, ekki satt? Jú. Já. Já, frábær sigur í Afturhaldingu, góðu móti lokið hjá þeim sem og auðvitað á Skagamönnum sem að sitja eftir með sárt ennið að enda í 4. sæti. Við ætlum núna að sýna ykkur frá verðlaunaafhendingu. Afturhalding er hér að fá verðlaun fyrir 3. sætið. Eru vel að því komnir, sjáu það hérna, glæsilegir strákarnir. Glæsilegi strákarnir hérna eftir flott mót. Þá eru þeir að fá sín verðlaun. Fá hérna bronsið utan um hálsinn. Menn eru ekki reynilega þyrstir eftir leik. Tveir að fá sér sopa. En það er búin að hlaupa alveg heilan helling. Og hérna ganga lína leikmenn meistaraflokks KA í bestu deild karla sem eru að afhenda þeim hér verðlaunin. Birgir Baldursson, Ingimar Stöle og Sveinn Margeir Hauksson. Já, glæsilegir drengirnir. Og svo er það bikari fyrir 3. sætið og það er Alexander sem að setur hann á loft og þarna fer bikarinn á loft, 3. sæti í grísku deildinni, frábær árangur, til hamingju með þetta Afturelding Aron Eli. Við hér á KTV ætlum að fá okkur hálfan bolla af kaffi frá neinum áður við komum aftur tilbaka í næsta leik.
Já, þá allt farið að stað hér, leikur Vals og Keflavíkur í argentísku deildinni. Þetta bronsleikur argentísku deildarinnar, 2 frábær lið að mætast hérna og við eigum von á æsispennandi 30 mínútum og það enda með því að bjarga á línu. Svo hörskut skottilraun hann. Vá, en vel varið hjá Snorra í markinu. Lið Vals þannig skipað að í markinu númer 1 Snorri Franklin Bjarkason. Aðrir leikmenn eru númer 26 Arnar Norðfjörð Sveinsson, númer 10 Frosti Þorvaldsson, númer 7 Jón Birnir Nílsen, númer 66 Jón Lúi Freygang Thoroddsen, númer 22 Novak Tufecic, númer 12 Rafael Xavier Moile, númer 23 Stefán Hugi Magnússon og númer 20 Stormur Þórsson. Já, lið Keflavíkur þannig skipað. Númer 1 Dagur Þór, númer 24 Viktor Nóel, númer 24 Júnes, númer 26 Úlfar Geir, númer 34 Bergþór Hugi, 51 Samuel Nathan, 54 Fjölnir Daði, 68 Rapp og 72 Aron Fannar. Glöggir heyrðu að það eru 2, númer 24 Viktor Nóel ljósarður, Júnes dökkhærður. Þetta enda boltinn í stöngir og svo bjarga á línu og svo þér að ég held Dagur Þór. Já, ég ætla að giska að leikmaður númer 1 sé markmaður. Það var Jón Birnir sem átti þessa tilraun og hér auka spyrna. Já, Stormur brotlegur þarna. Það ekki dómari af verri endanum í dag. Heldur betur ekki. Þorvaldur Árnason, engin annar. FIFA Pro dómari. Já, lagði flautuna á hilluna í bili en komið með endurkomu í argentísku deildin á ennumótinu. Þorvaldur auðvitað, við varum margra ára skeið okkar allra besti dómari. Og hér kemur spyrnan, eða ekki, hún kemur núna. Frábæri vinstrirótur, vel varið þarna hjá Snorra í markinu. Og herðu, aftur, og nálægt ná frákastunarna. Snorri, ver. Þetta var Viktor Nóel sem átti bæði aukaspyrnuna og svo 2 frákastarna. Ég held að Snorri sé hugsanlega búinn að verja 5 skot í þessu leik. Og lítið búið á honum. Já. Mikil pressa þarna. Keflvíkingum að Valsararnir ná að spila sig út úr því. Já, langur hérna fram. Stormur nær ekki taka mótunni fyrsta, gerir það í annar tilraun og setur hann bara í innspark hinum megin. Engir sénsar teknir. Betur ekki. Áhugi 0 á því að taka sénsa. Þetta koma Keflvíkingar en vera hann í markinu. Þetta endar nú bara 1 háttsendri. Já, það vill vera þannig. Hann auðvitað búinn að verja 6 skot í þessu leik og það varla 2 mínútur búin á honum. Og hér tilraun og rétt fram hjá markinu hana. Samuel Nathan hana. Já. Hörku tilraun. Þetta var svakalegt. Hér liggur Nóak aðeins eftir, hefur fengið eitthvað hnjask. Já. Þorvaldur hjálpar honum að fætur. Já. Við könnumst ágætlega við þennan kauða. Já. Heldur betur. Þú vilt meina að þú hefði kennt honum allt sem hann kann í 8. flokki K.A. Ekki, gef ekki pappan svona smá kredit. Bara smá samt. Já, gæti verið. Og hér Snorri bara ver. Snorri ver. Því líka frammistaðan. Snorri ver hans nýja nafn. Það er svo David Ræðasi í markinu. Og hér Jón Birnir. Jón komin upp að endalinu og þarna eru menn of nálægt vellinum einfallega. Hann eiginlega hleypur á reglíf fyrir utan. Reglíf við þurfum að það ekki lengur hérna okkur. Nei, það verður ekki ringt bara í margar klukkutíma, margar sólarhringa næstu. Og þessi bolti endar út fyrir. Stefán Hugi ætla að senda tilbaka Snorra en þessi fór aftur fyrir endalinu og hotn.
Þetta er rétt horn. Þetta er rétt horn, já. Það þarf að reyna að fipa mann hérna í lýsingunni, Andri. Hörku skot með vinstri fæti. Ef ég væri með svona vinstri og þá myndi ég líka láta vaða. Já, Viktor Nóel er svo sannarlega með hann. Hérna hálofta bolti aðeins. Hörku tækling hérna. Frosti í baráttunni fyrir Valsmenn. Það geta Keflvíkingar sótt hratt. Rafael er komin inn á í vörnina. Snorri lyftur hann upp völlin. Og Keflavík á þetta innspark. Arnar fyrir Valsmenn. Það Júnes finnur Viktor Nóel næstu því. Hann mæti stormur á síðustu stundu og kemur svo frá. Já. Þetta kemur sér önnur skot til hann beint í ekki fæturna, heldur hendurnar á Brynjar í markverði. Og Jón er að sleppa í gegn. Jón, en gott úthlaup. Dagur Þór Haugrakur hérna í úthlaupinu, hann samaði boltan. Já, mikill kraftur í Keflvíkingum hérna í byrjun leiks. Þetta er betur. Fá hérna aukaspyrna. Já. Það er allt eftir kúnstanarreglum hjá Þorvaldi. Já. Menn fá ekki að komast upp með neitt núna í dag. Við segi FIFA pródómari. Já. Kann þetta allt saman upp á 10 og rúmlega það. Aukaspyrnan tekið stutt og svo er hún settur á teginn. Þetta er eitthvað úr einhverju uppskriftabók. Og hérna eru menn bara að leita að aukaspyrnu, ekkert á þetta. Þorvaldur lætur ekki plata sig svona. Nei, þetta gerir Viktor skemmtilega hörkuskot. Snorri vel staðsettur. Snorri vel, ég kallaði hann Brynjar hérna á hann, ég veit ekki hvað það var. Nei. Þetta er þetta Snorri ver. Reyndar Snorri Franklin. Ég held að nýja nafnið hljóta að vera Snorri ver Bjarkarsson. Já, eitthvað skildu Magnús í ver. Spurning. Kemur hér hóðspinnan, jú, Snorri slæðir hann í burtu. Já. Júnes fljótur að vinna hann. Já, kemur hérna Stefán á ferðinni. Stefán ennþá með boltan. Hleypur upp vinstri kantinn. Fær einsparkið. Já. Ótrúlega en satt, þá er eiginlega allt jafnt ennþá. 0-0, 9 mínútur að detta á klukkuna. Já. Og hér er brot. Aukaspyrnan dæmd. Sjáum að Novak er komin aftur inn á Valsmönnum eftir að hafa meitt sig aðeins á þann. Skallinn og dettur niður hérna fyrir Keflvíkinga meðan á vinstri. Og þetta er fyrsta markið! Það er Viktor Nóel sem er að koma Keflavík yfir. Einhvern tímann hlaut múrin að brotna eða allan að koma gat í hann og það gat fann Viktor. Viktor Nóel er búinn að vera banka og banka með þessum skotum. Og loksins opnuðu Valsmenn dyrnar fyrir honum. Snorri gat ekkert gert í þessu í markinu. Nei. Já, þetta er bara, verðum við að segja, þetta er sanngjarnt. Já. Þeir hafa bara einfallega verið mjög öflugir hér á fyrstu mínútum. Það er spurning hvernig Valsmenn svara þessu.
Þetta kemur Novak. Já. Vel varist þarna hjá Úlfari. Já. Og Dagur kom síðan og hjálpaði honum. Já. Má ekki segja að þetta sé búin að vera pínu svona rock'n'roll hjá Keflavík. Jú, eins og þeim einu með lagið. Já. Bolti tilbaka hérna, næst stóra haldur minna, já, gerir það. Novak hérna, fer á ferðina. En er stöðvaður. Stormur þú komið með hann. Nei, það er Stefán, afsakið. Jón hérna gerir þetta vel, snýr á hann. Kemur boltinn á tegin Novak. Og hvað er að gerast hér? Það er mark spyrna. Já. Valsmenn eru ekkert að hætta, þeir bara halda áfram. Jafnvel komin meiri kraftur í það eftir að lent undir. Já. Þannig á maður að bregðast við líka. Því er ekkert að svekkja sig of. Jón hérna, tæklingin, kraftur í henni. Úlfar Geir. Hörku tækling hérna. Novak inn á tegin. Arnar með skotið og hann er að bjarga þessu í annari tilraun. Þorvaldur fékk ekki tilkynningu í úrið að vera í mark, enda var hann nú langt fyrir utan línuna. Já, Dagur gerði virkilega vel hérna. Sterkar hendur í markinu. Já. Og flottur snúningur hérna. Skotið og Viktor! Er það ekki Viktor aftur? Jú, Þvílíkur vinstri fótur. Hann er að skora sitt annað mark og annað mark Keflavíkur sem er að komast hér í 2-0. Það er frábær snúningur líka hvernig hann sneri Valsmenn af sér. Svo bara hlóða hann í þessa bombu. Já. Þetta er ekkert annað en bomba. B-O-B-A, segi og skrifa. 2-0 fyrir Keflavík. Keflingar hérna aukaspinnu á miðjunni. Ætla sér að lyfta honum hjá teig. Gera það, bolti að flikka áfram. Snorri Verda. Og boltin upp á Novak. Innspark sem að Valsmenn eiga hérna. Framalega vellinum hægra megin. Setting á teig, Arnar og það mættur. Novak fann aftur, leggur hann fyrir Stefáni, frábær markvarsla. Sástu hvað hann var snöggur niður. Já. Stefán Hugi með gott skot niður í nær. Gerði þetta frábærlega. Já, Stefán ætlar að taka hérna hóspinnu fyrir Valsmenn á stórhættulegum stað. Bolti lána tegin og hvað gerist? Novak, setur hann yfir markið. Þarna skapaðist mikil hætta. Hann. Það er ekki valda boltar manna og innspark fyrir Valsara. Hér er Novak. 1-1 hérna út á kantinu. Gerir þetta skemmtilega en boltinn út af. Innspark. Rafael. Þið sjáu alltaf aðeins betur við hvað er að gerast hérna út í horni. Arnar er að fara hérna inn á tegin. Það leggja til hliðar Stefán, gengur ekki. Snorri, engar áttækna, negla honum upp í áttinu Jóni. Bolti fram í honum, fyrir upp í loftið og er þessi endi í hotspinnu. Já. Gerir það. Bolti lána á tegin og
önnur hornspyrna, þannig að mátti engum mun. Arnar hefði komist inn á bolta. Þá hefði hann bara þurft að fá hann í sig og þá hefði hann farið inn. Já. Hann var svo nált markinu. Þetta sennilega síðasta spyrna. Já. Já, býtu, það strax komin hálfleikur. Strax komin hálfleikur. Já, þetta búið að vera óbúslega fljótt að líða. Keflvíkingar leiða hér sanngjarnt 2-0 í hálfleik og við komum aftur að vörmspori. Þá þetta komið að stað hjá okkur hér í síðari hálfleiknum. Keflvíkingar sækja núna í áttina Lundaskóla meðan Valsmenn sækja áttina KM-inu. Við sjáum að Louis komin hérna inn á fyrir Valsmenn. Leikmaður númer 66, hann hér með boltan. Sprækur leikmaður. Kemur hann lengra á Frosta. Frosti á Jón. Og Jón hérna 1 gegn 1, ætlar að fara utan, hann vill gera það. Hann komin í fína stöðu. Sætir það fyrir markið. Og Arnar Óbin nær ekki að stýra þessum í markið. Þetta var frábær sókn hjá Valsmönnum. Já. Frábær sókn, óheppinn hérna Arnar. Já. Viktor er núna aftasti maður eða? Nei, þetta er ekki hann. Ég er í ruglinu. Hér geysist Rafael að stað. Og Novak vinnur hérna. Novak fyrir inn á völlin. Kemur hann frá sér á Rafael sem hann færi hann lengra. Og hann Keflvíkingar kom hérna 4 inn í teig að verjast. Já, gerðu vel. Já, alltaf hefði þurft að Valsmenn þurft að leita bara skotinu held ég. Jón á Frosta, Frosti framlíkja hann aðeins á Novak, þeir falla hann báðir á kantinum að áfram með leikinn. Og hér er brot. Hvað spilna? Já, Þorvaldur er ekkert að æsa sig mikið, bara að flauta rólega og strákarnir er ekkert að tuða við hann. Eða tuða í honum, frekar. Öllu heldur. Frosti með spilnuna inn á teginn, skalla frá. Rafael hérna á hörkusprett tilbaka. Kemur tilbaka Snorra. Spila upp miður á Novak. Þetta var vel leyst hjá Valsmönnum. Já, gerði mjög vel. Arnar á Louis. Louis ætlaði að finna Novak, en Novak er nú komið með boltan. Hann bara fer í skoti, frábært skot Novak Tufucic. Og hann er búinn að minnka munin í 2-1. Alvöru hnitmiða skot niður í nærhornið. Við sáum að gera þetta líka svipa mark hérna fyrir í mótinu í beinni hjá okkur. Gerði þetta virkilega vel. Hann á þetta í vopnabúrinu drengurinn. Og við erum komið með leik. 13 mínútur cirka bát eftir. Við erum komið með leik. Þetta betur. Jónes, flotta fótavinnu hana. Já, þetta er gaman að sjá. Louis, Novak, Frosti, þetta var einna stertika bolti hjá þeim.
Frosti myndi mikill í pressu. Hann er ennþá með boltan, gerði þetta vel. En nú koma Skeflingar inn í þetta. Valsarnir. Aukaspyrna, báðar hendur á bak. Frosti sem ætlar að taka þessa eina tegin. Stóru mennir komnir inn í. Arnar tekur hérna hlaupið fram. Hár bolti inn á tegin. Skallaði í horn. Já. Já, þetta gerði heldur betur mikið fyrir leikinn að fá þetta mark. Já, heldur betur. Spurning hvernig liðið muni bregðast við þessu. Handsama Dagur boltan. Já, 1 gegn 1 vinna aftast og Jón með góðan skalla. Varðan á hann manna. Keflavík á þennan bolta. Langur hérna fram. Arnar skiptur yfir Jón. Fær strax pressun í sig. Og Snorri Nari bjargaði þessu frá því fyrir hótt. Kastaði sér á boltan. Já. Fljótur að koma honum hérna langt. Vel tekið á móti þarna Frosti. Valsarnir fá innsparkið, setja hann til baka bara. Þannig að byggja upp sóknina. Keflvíkingarnir þéttir. Gerast hér. Komast inn í þetta. En Arnar og rólegur með boltan, leysti þetta vel. Hér bara barátta, engin aukast með þetta eins og við sáum. Þetta gerist upp við okkur. Og hér áfram með leikinn. Skotið. Hreinsa frá. Komum sér tilbaka á Dag Þór. Hann er að flýta sér. Já, virðist þeirra. Arnar á Louis. Louis Novak. Hér Frosti. En þá er Frosti með boltan. Finnur Novak núna á miðunni. Novak ætlar að þræða Louis í gegn. Og hvað gerist þú? Dagur Þór vel vakandi hérna í markinu. Þetta er bara hásbreyti þín sem munaði þannig, Sindri. Heldur betur. Og ekki hún mikil. Nei. Satt það. Og hér Snorri út í markinu. Tekur þennan upp. Flýtir sér að negla honum upp völlin. Þessi fyrir innspark. Boltinn hérna, Novak er að komast í færi. Novak fer hérna utan á og skorar! Novak Tuvidžić að skora sitt annað mark í leiknum og er að jafna leikinn fyrir Valsmenn. Gerði þetta glæsilega. Já, tók hann að stertinguna fram hjá Degi í markinu og afgreiddi þröngt færið virkilega vel. Staðan orðin 2-2 þegar 8 mínútur eftir af þessu. Já, gæði í þessum. Það er óumdeilanlegt. Og núna, eins og stöð núna, þá er 20 og það þýðir einfaldlega að það verður vítaspyrnukeppni ef að leiknum líkur þannig. Já. Er ekki það bil hálfnaður þessi seinni hálfleikur? Jú, mikið rétt. Og 2-2 myndi því að vítaspyrnukeppni 3 spyrnur á lið og hefði jafnað þeim loknum þá bráðabanni. Frosti, hann ætlar ekkert í vítaspyrnukeppni. Hann ætlar bara að klára þetta núna. Jón Birnir kemur boltanum á teginn og endar hjá Degi í markinu. Já, hann er búinn að vera vel vakandi Dagur í markinu.
lítið geta gert í þessum mörkum. Sama má segja Snorra hinum megin. Já. Tveir frábæri markmenn. Já, þeir eru nú örugglega ekki síður ástæða þess að þeir hafa komið svona langt í mótinu. Auðvitað frábæri leikmenn inn á vellinum sem og í mörkunum. Hér, lengsending fram, Snorri tekur þennan bara. Leikurinn hefur eiginlega snúist við. Valsmenn eiginlega sanngjarnt búnir að jafna leikinn. Keflavík voru sanngjarnt yfir eftir fyrri hálfleikinn. Ég sammála því. Þá er spurning hver tekur yfir núna. Já. Hér Novak með skoti og hann er að skora! Setur hann niður í fjær, Novak Tuvidžić með þrennu og kemur Val í 3-2. Þrenna. Já. Síðan gamli liðsfélagar og Káa er að gefa honum 5. Heldur betur. Káa-strákarnir fagna honum, félaga sínum. Þetta var hnitt með að stöngin inn, niður í fjær. Hlæsilega skotið á honum. Og þá er Snorri tekur pínu Jordan Pickford á þetta þarna bara. Já, nú hefur leikurinn allt í hennu snúist við og Valsmenn sækja hérna margir á þá. Novak ætlar hann að skora 4. markið. Nei, ekki strax allavega. Nei, Novak eiginlega bara búinn að taka yfir hérna. Já. Þegar 5,5 mínútur er eftir af þessu. Þetta er svakalegt. Hotspinna, Novak ætlar líka að taka hana. Á fjær og Rafael skallar hann yfir markið. Og hér langur fram. Fer hérna á milli liðana, tennisleikur í gangi núna. Þetta er gerist hér boltinn laus á miðunni. Og Novak brotlur. Já, brut þarna á Rapp. Líklegt að boltinn eigi að fara inn á teiginn. Já. Jafnvel fastur í átt að marki myndi ég giska og leita smá snertingu. Já. Það er mitt gisk í þessu. Novak ákveður bara að vera fyrir þarna líka eins og ég segja, hann er allt í öllu akkurat núna hjá Valsliðinu. Hann er út allan völl. Spurning hvort þessi 2 eintök á honum inn á vellinum. Inn á teig Valsmanna, þar er Arnar sterkur fyrir skotið og smellur í slánni. Júnes þarna stórkostlegt skot. Já, það er gott að fara út af því að ég þarf aðeins að anda eftir þetta jafnaði mig. Ég sá þennan syngja í samskiptunum. Þú lastaði Samuel. Já, heldur betur. Gerist hér. Snorri tekur hann langan. Louis. Já, með skemmtilega hreyfingar. Hörku sprettur hérna. Hann er kominn bara allan leið. Missar aðeins á langt frá sér. Og út fyrir fer hann. 3 mínútur eftir þessu. Já, nú eru Keflvíkingar að flýta sér. Gerir Júnes hérna. Skota lauku færi Snorri ver þennan. Viktor Nóel með frábært skot en Snorri vel. Já.
Þeir þurfa að halda áfram að láta vaða, láta Viktor hafa boltan og láta hann dundra svo markið. Já, þetta kemur Frosti eins og ennþá bara meðan. Já, þvílík baráttu í honum. Svo er Novak í færi. Koma sér fyrir þetta. Þá er Stormur kominn inn á hægra megin aftur fyrir Valsmenn. Hann var í baráttunni hana. Yfirvegar Snorri hérna. Hann félaga sinn. Frosti. Mikil baráttu hérna. Frosti ætlar að finna Novak á miðunni, kemur tæklingin. Já, flott fótaðinni á Frosta, svo er boltinn á milli. Já. Og þessi bolti er að fara upp í horn. Það gerist hér. Og Viktor ætlaði að fara í skoti á, og þeir komast fyrir og hann rennur tilbaka. Og já, 1 mínúta til stefnu. Rafael, Novak. Novak, Snorri er bara pollrólur, já, sá þessa hreyfingu. Stuðningsmönnum Vals til mikillar skemmtunar. Já, hann er eitthvað spilta, já. Aðeins og setja hann að. Spinnan. Já, Novak ætlar að bomba þessu bara lengst í áttina á teignum og boltinn enda bara í höndunum á Degi, að kýlir hann. Og grípur hann svo. Hér báðar hendur á bak, aukaspinna, síðasta tækifæri Keflvíkinga. Síðasta tækifæri Keflvíkingar, þeir þurfa bara að koma boltanum inn á teiginn núna. Þeir þurfa bara að koma boltanum inn á teiginn. Er dramatík í þessu lokinu eða hvað? Setur þetta bolti fyrir rétt yfir markið. Já, og þá er leik sennilega lokið. Það finnst mér nú líklegt. Neglir hún fram og þá er flauta til leiksloka. Það eru Valsmenn sem að tryggja sér bronsið í argentísku deildinni eftir ótrúlega endurkomu. Lentu 2-0 undir í fyrri hálfleik og þannig var staðan í hálfleik. Kom tilbaka með þrennu frá Novak Tuvicic og Valsmenn ljúka leik í 3. sæti. Keflvíkingar hafa átt frábært mót einnig en þurfa að gera sér 4. sæti að góðu. Við ætlum hérna að vera með sína frá verðlauna afhendingu Valsmanna hér rétt fyrir framan okkur eftir smástund. Komum aftur eftir örfá sekúndur. Já, hér eru þeir að taka við verðlaununum. Það eru leikmenn meistaraflokks KA úr bestu deildinni sem að afhenda hér verðlaunin. Birgir Baldursson, Sveinn Margeir Hauksson og Ingimar Stöle. Allir fá hér bronspening hálsinn og einnig bikar. Sjáum hérna þeir fá þetta
Maður sér að þeir eru ánægðir með þetta og þeir mega vera það flott mótað baki hjá Valsmönnum. Og nú fer bikarinn ætlar að fara á loft. Það er Novak sem ætlar að lyfta bikarnum. Novak er með bikarinn í höndunum og já, til hamingju Valsmenn með þetta. Þeir eru ekkert hættir að fagna. Leyfum ykkur að heyra vel í þeim. Gestir, það styttist í að við höfum 5 undanúrslita
Já, þá þjóðsöngur Íslands búinn og við erum komin hér í úrslitaleik í grísku deildinni. Það HK Tumi á móti KA Svein Margey. Sá ekki hver vann uppkastið, hver byrjar leikinn, en vel sótt á hana leik, mikið áhorfendum. Við ætlum að reyna að halda fólk í skefjum hér, þannig að við náum nú sem mestu af leiknum á mynd. Það HK sem byrjar leikinn. Ég með skýrslu HK hér. Það númer 38 Ari, Andir 4, Kristófer 84, Pétur í markinu númer 86, Nökkvi 46, Gretar Ingi 64, Daniel númer 80, Hilmir 54 og Rúrik 10. Þá leikurinn farin í gang. Flauta hér alla úrslitaleiki í gang á sama tíma. Og við erum ekki með lið KM-manna. Reynum svona að sjá hverjir þetta eru. En þetta komið í gang hérna. Seinasti leikurinn á mótinu hjá þessum liðum. Og boltinn hér undir útsendingabílinn, erum að leita á honum. Hann fundinn. Hér eru taugarnar þandar. Leikur eins og ég segi fyrsta sætið. Leikurinn innspark hér sem KA á. Bara þetta hérna. Þessi lið búin að vera að spila frábælega á mótinu. Það komin alla leið. Innspark hér sem KA á. Flott spil hérna. Já. Brita KA með komið hérna upp aðeins. Flott vörn. Boltinn hér ennþá í leik. Kemur sér hérna langur fram en þessi bolti aðeins svo langur. Ákvæðan að komast á boltan. Og geta þeir komið hér. Rúrik. Á Kristófer. En KA með komast inn á boltan. Já, flott spil hérna. KA með boltan inn á teginn. Hvað þetta þessi? Aðeins fyrir aftan hann. Og boltinn alla leið hér út af í innspark sem HK fær. Fljótur takk innspark hérna, ætla að koma boltanum við uppkantinn en gera vel. Eða koma þessum í burtu. Já, boltinn hér aftur út af innspark sem KA fær. Já, bara þetta hérna. Já. HK, innspark hér. Þeir eru verið að ná svona mesta sviðskareknum úr sér. Það ekkert djók að spila til úrslita. Að tenur þaugarnar, menn verða pínu stressaðir. Sem skiljalegt á svona stóru móti. Kristófer hérna að spila og sér að kemur langur fram hérna. Boltinn út af hérna, mikið út af hérna þessa stundina. Hörku pressa á báðum liðum, innspark hérna hjá KA. Og langur hérna fram, hvað rendar þessi? Já, þessi fer bara alla leið á markur KA. Svo kemur hann hérna bara stuttum í leik. Spila hérna bara stutt, bara átt að hérna. Enn og aftur er boltinn út af innspark sem KA, nei HK á. Það sé ekki. HK á, enn eitt innspark hér. Já, flott spil hérna en komast inn í þetta. Jón hann sem komast inn í þetta. Óðbyrg stígur á boltan en næra kom pikkunum hérna. Hörku barátta, eru KM-menn að sleppa í gegn hérna eða hvað? Kemur skotið en vel varið. Pétur í markinu, ver þetta vel. Hæsilega gert. Koma ákangar en KM-menn á boltan hérna. Flott pressa, hörku barátta hérna hjá báðum liðum.
Flott spil hérna. Hvað endar þessi? KM koma hérna fyrstir kattinn. Glæsilega gert, flottur sprettur. Vinna hér. Nei, hann heldur þessu inn á. Vinnur ekki neitt. Já, flott spil hérna. Geta KM varist þessu vel, hann kom þessu út af en eitt innsparki sem HK fær. HK boltar hérna langt fram en þessu út af vellinum en eitt innsparki sem við fáum í hennar leik. Þetta skipti fær Káa og HK-ingar komast á boltan, þeir að sleppa í gegn hérna eða hvað, Rúrik með fyrirlega bandi í þessu leik, kemur boltanum fyrir, þetta er stór hættulegu bolti, endar í hotspiti sem HK fær. Já, flottur sprettur hérna hjá Rúrik og gerir vel að koma honum fyrir. Kemur hérna flottur boltinn á teginn og örlítið og hár hérna fyrir Kristóf sýndist mér sem var hérna inn í teg. Hérna fram hjá Káa, hvað reyndar þessi út af vellinum, innspark sem HK fær. Boltinn mikið utanvallar hérna fyrstu mínútur leiksins. En hérna eru Káa komin á boltan, gerir vel og setur hann í gegn hérna, hann er að sleppa í gegn. Kemur skoti og þessi er í netinu, Káa er komið yfir. Frábær sprettur hérna, komið 3-1. Fundu réttu sendingun á réttu tíma og hann stingur sér inn fyrir og skorar. Glæsilega gert. 1-0 Káa eftir 6 mínútur. Þá erum við komin hér aftur á stað. HK búnir að vera flottir hérna í fyrri hálfleik, búnir að pressa mikið. Káa beitir skyndisóknum. Koma HK-ingar missa boltan hérna á öfnir en fljótar á hann aftur, vel gert þarna. Og flottur bolti hérna, var við það að sleppa í gegn hérna, sýndist þetta að vera Hilmir en flottur varnarleikur hjá Káa. Og hérna kemur sending og þetta er skoti og þeir eru að jafna metin. HK-ingar jafna, Hilmir Berg sýndist mér þetta vera sem átti þetta skot og endar í netinu. Staðan hér orðin 1-1 eftir 7,5 mínútu. Frábærlega gert. Leikur er komin hér aftur í gang. Káamenn, einspark hérna sem Káa á held ég, sýndist þetta vera Káabolti. Dómarinn sammála því. Kemur hérna einsparki, fer bara sjálfur. Ætlar að sækja hérna upp vinstri kattinn, mákið margnum. Missi boltan og einspark sem HK fær. HK að vinna boltan hérna og ola vellinum eða hvað, hörku barða hérna, hvað endar þetta? Hei, Káa kemur sér burtu en HK á boltanum ennþá og flottu þrýðingsspil hérna og glæsilega gert og óöfinn hérna ætlaði að finna Daniel en sendingin aðeins fyrir framann hann gerði vilja að reyna að halda þessum inn á. Hér er innspark hins vegar sem HK fær. Kemur hérna langur fram en Káa menn skalla þetta í burtu. Getur Káa komið með eina af þessum skyndisóknum sínum, þeir eru búin að vera öflugir þar. Ætla að stinga honum inn fyrir en flottu varnarleikur. Hjá sýndist vera á Ari hérna í vörninni sem að ná að stoppa þetta.
Boltinn hér berst milli liða hérna bara bæði liðin duglega að skiptast á að vera með boltan. Við setjum sendingarna þegar K.A. geta HK komið að Rúrik. Ætlaði að finna félaga sinna hann hinum með hann Hilmir sýndist mér en fann hann ekki en HK ennþá á boltanum. Pressa hérna á K.A. en leysa hana hér. Geta komið hérna en ja, hvað endar þessi? Já. Teka eftir hér að Sveinn Margeir hann er á hliðarlínunni með K.A.-liðinu sínu sem er skýrt í höfuð á honum og gerir vel þar sína lit en aftur að leiknum þá er ennþá bæði lið duglega skiptast á að vera með boltan hér. Einspark hér sem K.A. á. Koma HK-ingar, flott spil. Andri hérna með boltan ætla að fara bara í skotið en K.A. mun komast fyrir þetta. Einspark hérna á vallarhelmingi HK sem þeir fá. Spila hérna bara flott á bildi sín. Kemur sér hérna eitt langur fram hjá Pétri í markinu. Spila hérna stutt Daniel. Tekur Einsparki. Boltinn hérna færist milli kanta. Skemmtilegt spil hérna og glæsilega óöpinn hann og Rúrik ætlaði að finna félaga sem hann var komin að svo framalega og sendingin aftan við hann. En hér er hörkubarátta heldur þessum bolta inn á. Vel gert þar. Geta haldið boltanum inn á. Það kemur pressa frá K.A. og eru komnir á boltan eða hvað hérna fram á vellinu. Nei, Hákarn er að hreinsa. Kemur langur fram hérna. En flott vörn. En reyna aftur hérna að koma boltanum fram völlin. K.A.-menn. Og K.A. hérna á boltanum. K.A. kast inn í þetta. Spurning hvað K.A. geti sátt hratt hérna. Æ, gerir vel hérna. Það er að pota þessum út af Einspark sem K.A. fær. Flottu þríhyrningur þannig að K.A. leysa þetta Einspark mjög vel og kemur síðan langur hérna fram. Hvað er þetta þessi? Vel gert þarna vörninni hjá Andra. Það var einn þarna með 2 en næra kom boltanum í burtu, gerir vel þar. En ekki búið þó ennþá, K.A. hér að pressa, en flottu bolti hérna fram frá HK. Og það er Rúrik. Rúrik reynir bara skoti en þessi bolti fram hjá markinu. Ágætis tilraun. Ekkert að þessu. Eins útspark hér frá marki K.A. Spila stutt hérna. Ætlaði að vera sniður og stingur þetta ennþá uppkattinn en kemur ekki þangað og Daniel hérna við það að sleppa í gegn. Koma K.A. hérna uppkattinn, ætlaði að setja uppkattinn, fer af honum síðan aftur hana, þetta er Einspark sem HK á. Ópen þarna. Það kemur hérna ágæðis tilraun hérna að koma boltanum upp í horn og reyna að fá hann sig að fyrir. Frábær tilraun. Geta K.A. komið hérna, setja boltan inn á miðju, hvað reyndar þessi, hörkubarátta hérna boltan, K.A. kemst á hann. Spila hérna flott á milli sem K.A. kemur síðan hérna eitt langur fram en næri ekki að taka mótunum hérna óöpinn. Andri Þór gerir hins vegar vel hérna í vörninni. Einspark hérna sem K.A. og reyna að finna einhverja opnun, fer bara sjálfur. Og finnur hann hérna á opnununa. Boltinn hérna yfir en næri ekki að taka við þessum út af hérna megin hjá okkar megin eins og ég segi. Einspark sem HK á, taka það fljótt. Hörku pressa og barátta hérna.
Og hér koma hákvæðingar og skotið, en þessi er rétt fram í markinu. Grétar Ingi, hörku tilraun hérna. Útspark frá marki Káa, spila stutt hérna, halda sig við sitt plan, spila á stutt. Já, flott pressa hérna, Andri kominn alveg í bakhjánu þegar hann ætlar að snúa og endar í innsparki sem Káa á. 2,5 mínúta eftir að þessu. Nei, ekkert 1,5 mínúta eftir þessu fyrir ekki. Hver að vera seinastur að gera eitthvað hérna í fyrri hálfleik. Gefum boltinn hérna upp hjá Káa, flott vörn hjá Káa. Þessi bolti ekki farin út eða hvað, jú, hann er farin og Káa á það. Innsparkið hérna sem Káa á. Spila hérna, flott spil og ætla að taka snúningi, mistar hann aðeins frá sér hérna í snúningnum. En Káa fljótur að koma í pressuna en þetta er ekki búið. Kemur sendingin hérna yfir, HK. En þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Ætlum að taka okkur örskamma pása áður en við komum með hennar seinni hálfleik, hörku spennandi. Já, þá erum við komin hérna aftur. Lýsendaskipting í hálfleik. Menn þurfa að komast á klósett. Og tekið bara hérna seinni hálfleik hérna. Fyrri hálfleikur var æsi spennandi. Og var 1-1 í hálfleik. Spurning hvað liðin bjóða upp á hér í þessum seinni. Hér er hörku sprettur og hörku tilraun hérna. Sýnst að vera Garðar. Hörku sprett. Fast skot fram hjá fjærstönginni. Jón Magnús ætlaði að finna Garðar hérna. Gekk ekki, HK komist í boltan og það var mikill sprettur. Boltinn alltaf leið til Fabian í markinu, neglur sér burtu. Og Ragnar. Jón Magnús finnur Garðar. Við erum ekki með skýrslu Káa-liðsins en ég svona kannast við nokkra. Ég reyna að skila til ykkar. Koma HK aðeins þarna fyrir aftan Daniel sýndist mér og innspark. Það gerði Andri Þór vel.
Daniel heldur hún ekki inn á að spilni, nei, KM eiga þetta. Hörku barátta hérna. Ragnar hreinsa þetta hérna. Það var Viðar eitthvað tiltal hana. Gerist hér mikil barátta bæði lið passa sig, hérna kemur Jón Magnús á Garðar ætlaði að finna félaga sinni inn í teignum en HK setja þetta í horn sem Garðar tekur, hérna kemur hún hittir ekki alveg boltan KM fá innspark. Garðar ætlar bara að taka líka. Ragnar. Jón Magnús. Ætlar að snúa hana, gengur ekki. Gera KM hér. Skemmtileg fótavinna, vinnur innsparkið eitthvað. Nei, það er HK sem vinna innsparkið. Kristoffer Darg. Mikil barátta hérna. Boltinn ennþá í leik. Kemur hérna fyrir á fjallstöngina sem Hinrik var en óheppinn hérna. Boltinn boppaði rétt á hann og kom til hans. Og yfir markið. Fabian setur hann stutt. Og Ragnar aftur á Fabian. Það missir hann hérna undir sig. Innspark sem HK á. Hérna kemur bolti frá velli 9. Það var aðeins að trufla hana þessi bolti. Garðar býr sig undir að taka innspark fyrir KA, setur hann stuttan tilbaka. Mikil barátta bæði lið Varkár. En fer hann í innspark hérna hinum megin. Þá koma KM Jón Magnús. Finnur Ragnar aftur á Jón Magnús. Það við á Fabian hérna í marki KM-ana. Ragnar gerir þetta vel, alltaf sem er komin langt fram, gengur ekki. Þar endar þetta. Það endar á Ragnar
tekur hann bara aftur og sendi þá á Jón Magnús. Hvað gerist hér? Já. Fabian tekur hann bara langa netskiti. Missir hann. Gerði vel, lét hann skoppa yfir varnarmann HK. Gerir þetta vel hérna en vel varist hjá. Mér sýndi snökkva. Hinrik. Aftur innspark Kámana. Gerist hér. Setja þetta yfir Garðar. Sex mínútur eftir á þessu. Svo staðan núna þetta á leiðinni í vítaspyrnukeppni. Flott fótavinna þarna hjá Grétar Inga. Jón Magnús hreinsar en vel vakandi hérna Pétur í markinu og einn HK að sleppa eða hvað, nei, endar í markspyrnu. Gerði þetta vel hérna, Fabian kom út á móti, HK náði snertingunni fram hjá honum en aðeins og föst og endar í markspyrnu. Fabian fljótur að taka hana, finnur Garðar, hann tekur á rás. Hann einn á móti tveimur, ennþá með hann samt, en á endanum hreinsa HK, sýndist þetta að vera hann Andri Þór sem náði á lokum hreinsuninni. Þetta kemur skot Frosti að ég held. Magnús heldur hann inn á eða hvað. Sé ekki alveg hvað er að gerast þarna. Endar hérna í skotfæri en hann hittir hann ekki alveg. Gamla góða slæsið þarna gólfinu. Það koma HK-ingar á hörkuspretti. Endar markspinn, nei, ekkert markspinnur eitt innsparki. Nökkvi gerði þetta vel hérna en hérna er síðan hörkusprettur. Aftur er Pétur vel vakandi í markinu. Garðar gerir vel og hann enn með hann tryður sér bara eitthvað í gegn. Missa hann aðeins svo langt frá sér hérna og þá var Andri Þór fljótur að átta sig í vörninni og hreinsar þetta. Gerist hér. Ætla að setja langan upp kantinn, endar í innsparki. Þetta endar síðan hjá
Pétri í markinu. Gerast hér Jón Magnús. Og hann komin í færi með skotið en Pétur Ver. Ég ekki alveg 100% á því hver þetta hérna númer 42 í KA en átti þarna skotið. En Pétur varði virkilega vel. En Jón Magnús að komast í boltan. Nú sé ég voða lítið hvað að gerast. Endar boltinn í Lúkholm á Pétri. Þegar 2 mínútur eru eftir af þessu. Segi þetta stefnir allt í vítaspyrnu keppni eins og staðan er núna. Eða hvað? Kemur eitt langur, Hinrik eltir. Aðeins oflangur. Heiðar held ég nummer 66 með langa bolta. Garðar eltir. Frosti ætlar að sitja hann bara á markið en aðeins svo langur framhjá markinu. Hérna koma HK í hörkufæri í stöngina og svo yfir markið. Þvílík óheppni þarna. Átti Hinrik skot í Hinrik átti þarna skot í stöngina að innanverðu með þess að endar síðan á frákasti sem ég sá ekki alveg hver átti yfir markið var óheppinn þarna, hann fekk hann óvænt. Þetta kemur Hinrik aftur. Þetta er ekkert Hinrik, hann heitir Rúrik. Þú veist afsökunar þessu. Þetta er það Rúrik Daði. Þetta koma HK og Garðar. En vel vakandi þarna Nökkvi. Og þá flautar Viðar dómari til leiksloka. Þetta endar 1-1. Og við tökum okkur smá pásu á meðan að þjálfara og leikmenn ákveða hverjir taka 3 spyrnur á lið í vítaspyrnu keppninni. Já, þá hafa þjálfara og leikmenn ákveðið hverjir taka spyrnurnar. Og það er fyrstur á vettvang fyrir HK Nökkvi Örn. Og Fabian til varnar. Þetta kemur spyrnan og skorar á öryggi. Örugg spyrna.
Örugg spilna þarna og þá er það Frosti, held ég hann heiti alveg öruglega, sem tekur fyrstu spilnum Káa og hann skorar einnig af öruggi fastur þarna. Pétur, hann giskaði rétt en réð bara því miður ekki við þetta, en þá er það Grétar Ingi og hann skorar líka af öruggi. Þá er það Jón Magnús. Og hann skorar öruggi niður í hornið. Gerir virkilega vel hérna. Allt í járnum. Allt í járnum hérna. Hver er það sem tekur þriðju spyrnu? Það er Kristófer Máni. Kristófer Máni tekur þessa þriðju spyrnu. Skora af öryggi, stöngir inn. Þeir verja hann ekki þegar hann fer stöngir inn. Það er bara svoleiðis. Og þá er það Garðar. Og hann skorar líka. Þá eru á leiðinni bráðabana. Held að segja þannig að sömu menn meiga taka aftur. Það er spurning hvað leiðin gera. Hilmir Berg er næstur á vettvang, hann er hér. Fabian Íesu en hann skorar. Þá er það Heiðar að með minni. Og Pétur til varnar. Og hann skorar líka. Pétur giskar á rétt horn. En spinnan þéttins först með fram jörðinni. Þá er næstur Andri Þór gegn Fabian. Hvað gerir Andri Þór? Fabian ver. Fabian ver. Og þá geta Káamenn unnið. Það er bara ekki alveg 100% á því hver þetta. Jú, þetta er Ragnar. Og Ragnar sem á næstu spinnu. Hann getur tryggt Káamönnum hérna gullið í grísku deildinni. Hann setur hann fram hjá óheppinn hérna Ragnar. Og þetta er allt í járnum. Hver er næstur hjá HK? Það er Grétar Ingi. Aftur að ég held. Hann er hér. Hann skorar. Miklu öryggi. Og þá er ég bara ekki alveg 100% að því hver þetta er hérna. Og hann Pétur ver þetta glæsilega í markinu og tryggir HK Tuma gullið í grísku deildinni. Við óskum HK-ingum til hamingju. Hrikalega spennandi leikur sem endar hérna í vítaspyrnukeppni. Mikill fögnuður brýst út. Nú tökum við okkur örstutta pásu.
Já, þá erum við komin hérna í úrslitaleikin í argentísku deildinni. Úrslitaleikur N1-mótsins. Hann er á milli FH 1 og IR 1. Við erum að spá í að renna yfir leikskýrslur beggja liða bara strax. Það er einn geðþekki Sindri Skúlason sem ætlar að byrja á FH 1. Já, takk fyrir hann nafni. Herðu, í liði FH er nummer 1 Hákon Leo Möller, nummer 8 Benjamin Nói Svavarsson, nummer 10 Alexander Óli Magnússon, nummer 12 Lárus Flóki Björnsson, nummer 22 Jökull Máni Davidsson, nummer 30 Breki Fjalar Valdimarsson, nummer 32 Víkingur Hrafn Þórhalsson og nummer 36 Jón Mikael Gestsson. Glæsilegt og lið IR 1 er þannig skipað. Númer 18 er Björn Gunnar Þórðarsson, númer 27 er Víkingur Otri Andersen, númer 10 Guðmundur Brynjar, númer 3 Sigfús Garðar, númer 1 Hjalti Valur, númer 7 Kristinn Bjarki, númer 7 Leifur Atli og 20 er Kári Steinn Ásgeirsson. Og hérna eru liðin gangin á völlin að meistaradeildar þemað. Allir úrslitaleikir byrja á sama tíma. Það eru F-angar sem eru í svörtum og IR-ingar í sínum hvítu og bláu. Og við tökum okkur smá hlé á meðan þjóðsöngur Búningarum að rísa á sætum fyrir þjóðsöng Íslands. Já, þá fyrir þetta að fara af stað hjá okkur. Spennan er gríðarleg. Heldur betur. Hér á velli 8. Allt undir. Og það er FIFA pródómarinn Þorvaldur Árnason sem flautar þetta og munar ekkert minna. Nei, það þarf stórlaxana í svona leiki. Heldur betur, bæði þessi lið verið að spila frábærlega úr þessu móti. Já, ég er búinn að sjá hans þessu liðum á mótinu og við mögum bara búast við alveg hörkuleik. 2 frábærlega mætast. Ég held að séu að hæfi að enda móti bara á þessum geggjaðleik. Já, ég held að. Ég segi bara góða skemmtun. Góða skemmtun, góðir áhorfendur. F-fangar sem byrja þetta hérna. Lárus með boltan, Lárus setur hann inn á teginn og hér náður að verjast. F-fangar byrja krafti og það er
Frábært skot en vel varið. Fangar byrja þetta heldur betur á krafti. Neita leyfa Íringum að klappa boltanum. Þeir eru að færa boltan mjög hratt á milli sín. Já. Hátt orkustig greinlega. Það er óvægt aðeins hérna niður, setja þetta tilbaka og reyna að byrja aftur bara. Jón Mikael getur skotið og gerir það en þetta er vel varið. Vel varið. Það gíska þetta sé Hjalti Valur í markinu nummer 1. Það er svona mín ágískun. Ég myndi gíska það líka. Já. Auðvelt gísk. Leikmaður nummer 1 markmaður. Hvað veit maður í þessu? Innspark sem F-fangar eiga hérna hinum megin. Vel spila hérna. Víkingur missar á boltanum. Hér er bara 1 og 1. Íringar að sleppa yfir. Hörðu. Þetta frábælega. Og það er búinn að skora. Því líkt og annað eins. Guðmundur Brynjar hérna fíblaði varnarmenn FH. Og búinn að skora eftir 2 mínútna leik. Þetta er svolítið saga IR á þessu móti. Þeir þurfa 1 færi. Þeir þurfa ekki 10 færi til að skora eitt mark. Þeir þurfa bara 1 færi og þeir skora. Þetta er þverkja gangi leiksins hingað til. En það er ekki spurt af því. FH voru með boltan fyrstu 2 og svo kom bara 1 sókn. Og ég er skora. Íringar eru komnir aftur bara með boltan. Ætlar að bara refsa strax. Nei, þetta er vel varið hjá Hákoni Leo í markinu og hann kemur úr strax í leik, að sjálfsögðu. Nú verða það að keyra á þá. Víkingur, hann hefur verið skoti á Víking. Þvílík varsla, ég held að hérna. Víkingur gerði þetta frábælega, fór á vinstri og ætlaði bara að setja inn í hornið. Já, leikmann númer 32 FH Víkingur hefur heitlað mig af því sem ég hef séð. Hérna kom FH aftur skot. Hjalti ætla að merkja þetta hérna bara á skýrsluna, hann sé markmaður. Hér eru komnir Jón Mikael með boltan. Hann er bara að prjóna sig gegn og á aftur. Jón Mikael er að jafna leiki fyrir FH. Því líkur leikur og það er allt orðið jafnt. Því líkur leikur, Sindri, sem við erum að fá hérna. Og það er Jón Mikael sem er búinn að vera hérna aftastur í FH-ingum allan leikinn. Þessar fyrstu mínútur. Grannlega varnarmaður en hann getur heldur betur sótt og skora mörk. Það var aldrei verið slæmt að hafa varnarmaður sem geta varist og sótt. Nei, hár rétt. En hér eru Íringar konir. Þvílíkur kraftur hingað til. Ótrúlegur leikur, svona viljum við hafa þetta hérna. Og þeir eru komnir aftur Víkingur. Og hvað gerir þetta glæsin? Vá! Nú er spurning, held ég að þetta verið Kristinn Bjarki sem bjargaði þetta á línu og fagnaði bara eins og okkar besti Martínez í United fagnaði þetta hreinsun. Þetta er bara passion. Alvöru passion. Og boltinn hérna fyrir utan. Og það er skoti en þetta er framhjá hjá honum Lárusi Flóka. Fínasta tilraun. Ja, þetta er gott skotfæri þannig að af hverju ekki að láta vaða. Við viljum svo skot. Hvað gerist hér? Íringar undan í boltan en við sjáum að Víkingur mættu strax, afsakið Jón Mikael og mættu strax í baki á honum. Bara áfram með leikinn, segir Þorvaldur. Frábær barátta hérna báðum megin. Sáum að Breki vann boltan hérna vel tilbaka, bara alveg á þess að brjóta, kemur sér fram fyrir manninn og er að losa. Og hér er F-fangar komnir. Já, Víkingur með boltan. Víkingur, hvert ætlar hann? Inn í teig, skotið, Hann er ótrúlegur í markinu en Víkingur er heldur betur tilbúin í þennan leik. Heldur betur. Og eiginlega neitar að bara missa boltan frá sér yfir höfuð. Við sjáum hann Hjalti í markinu er líka hrikalega örugur. Já, hann má alveg eiga það, tek það ekkert á honum. Lárus, kemur nú aftur, Lárus, það er reyna þrýtingin hann, þetta er skemmtilegt. En það tekst ekki alltaf. Það er þetta sem skiptir máli. Vinnan tilbaka. Hér er hann mættur, Benjamin Nói.
Benjamin Nói setur það fyrir. Vel varist þarna, sá ekki alveg hvað það var. Og Benjamin, þetta er vel yfir markið. Sýndist að vera Sigfús sem náði þarna að bjarga því að F-fáingar voru sloppnir einn á móti markmanni. Já, stúkan aðeins að taka við sér og það er bara gott. Þetta betur búið að vera líf og fjör hérna á KS-aðinu. Jón með boltan inn á tegin. Sjáum að Víkingur er að vinna tilbaka. Víkingur sleppur henni fyrir. Þetta er frábær vörn þarna hjá honum Kári Steinn. Það er svo mikið að vera hérna. Það er erfitt að fylgjast með skýrslu og leik. Þetta er svo spennandi leikur. Mikil stundin, Herðu, hann er ennþá með boltan. Jón Mikael. Rétt fram hjá markinu. Varði glæsilega þarna, F-fáingar náðu frákastinu en sýndist að hann vera Breki Fjala sem að tók hann að frákastið. Lausa boltan og sett hann framhjá. Já, sett hann í hliðaneti, fekk hann þarna óvænt kannski, þurfti að bregðast hratt við. Hörðu. Ná, hann sé að bara skalla hann. Gerist hér. Hann svo fastur. Aðeins kannski að hægjast á sig pínu núna. Mér finnst það ekkert skrítið, þetta er rosaleg byrjun sem við settum krafturinn í þessar fyrstu mínútur. Menn það eru búin að spila hann síðan á miðvikudaginn og ég var ekki með þessa orku, ég get settið það. Ég er nú bara búin að hanga hérna út í bíl þessa 4 daga og ég er að missa alla orku. Þetta eru geggjaði gaurar. Maður á smá inn í þetta fyrir hennar úrslitaleik. Jökull henni mikill baráttu við 2 íringa en þessi fer síðan af íring og aftur fyrir. Jón Mikael setur hann bara tilbaka. F-fáingar hérna bara spila út. Mjög hugrakki að þóra því svona í úrslitaleik. Já. Það er ekki allir sem þóra því. En það stressi mikið. En hér hann að renna. Þá koma þær hratt. F-fáingar en þetta endar yfir Hjalta. Já. Það gerði ekki Sigfús. Já. Vel en misti síðan boltan aðeins þarna undir sig og datt. Ég er eitthvað aðeins að hvart yfir hendur í bak en ég held að við treystum alveg Þorvaldi dómara. Já. Fullkomlega fyrir þessu. Ætlaðu nokkuð geta að fengið betri dómar en leik? Sennilega ekki, ég efast það. Maður fá bara skómína dómara. Skómína dómara? Nei, ég segi nú bara svona, Þorvaldur Árnason, frábær dómari, tók sér pásu úr bestu deildinni, kemur hérna með alvöru comeback. En þá var leiknum aftur. Það gerast hér hörku sprettur hérna upp og endar í hornspyrnu. Það verður gaman að sjá hvað verður úr. Alexander Óli allan að taka þessu hornspyrnu. Spurði hvort hann taka hann að stutt á Víking eða hvort hann hendur hann bara fyrir. Sjáum við Víkingur hann fyrir utan. Það er Víkingur sem fær boltan. Víkingur, hvað gerir hann? Hann færir hann út á Lárus, þetta tekur skotið! Önnur hornspyrna. Sá ekki hvort það var Hjalti eða hvort hann hafi farið að varnarmanni. Sýndist nú bara að vera var frá Hjalta, sko. Já. Hefur verið farinn út af F-fáingar eiga. Lárus. Góð barátta. Frábær snúlíkur, vá. Og hann er ennþá með hann. En þessi fer allarlega aftur á Hákon Leó í markinu. Sýndist að vera Víkingur sem náði þarna að pota hann síðan. Jökull þarna
góð með boltan aftur. Hendur hann bara heim á Hákon. Gerist hér Sjáum þessi það, loftinu. svolítið bortennisleikur núna. Boltinn svona flakkar á milli Já, FH og IR. ætluðu þeir að finna Guðmund Brynjar inn fyrir í, en hann var dottinn, náði ekki að standa upp nú að snemma. Þetta koma Íringar unnuboltan. Hættuleg staða, en þetta er vel lesið. Já, Vel gert þarna. Jökull með boltan. Jökull setur hann á Víking. Víkingur, hvað gerir Víkingur? Hann reynar að setja hann aftur. Á, gerir vel hann að Kári að mér sýndist í vörninni. Þetta var allavega Kári þá til ég sé númerið á honum. Jú, það var hann. Víkingur með boltan. Kemur hann allalega yfir og F-fangur tapar boltanum. Hér geta sótt hratt. Eru þeir 2 á 1. Íringar 2 á 1, en þetta frábær vörn frá Jóni Mikael. Gerði þetta glæsilega, vann vel tilbaka þarna. Já, hann boltinn farinn. Leið og hann farinn í allar þessar Powerade flöskur hérna, þá hann líklega farinn út af. Fín pæling hérna á Íringum, en það voru ekki allir á sömu blaðsíðu og þá kemur Víkingur. Víkingur, hann bara komin á teginn. Þröng staða, þetta er rétt fram hjá markinu. Rétt fram hjá, var enginn alltaf með honum, hann var svo snöggur fram. Sjáum hérna að Víkingur kom sér í mjög þröng og erfiða stöðu, en já, var hársbreitt frá því að skora. Já, kom samt boltanum hann í 8. markinu. Frábær leikmaður, Víkingur. Heldur betur, og hér Eins og bara markir inn á vellinum. F-fangar að pressa þarna virkilega vel. Gefa Íringum engan tíma og það er alveg saman Íringa, þeir gefa F-fangum ekki mikið tíma á boltanum. Hörðu. Glæsilega gert hérna, þetta Kári. En boltinn hann aðeins fyrir aftan. Víking Otra, að mér sýndist. Víkingur í FH-liðinu á enn öðrum sprettinum, hann er svona getið hlaupið endalaust strengurinn. Hann er líka bara alltaf með boltan. Já, leita mikið á honum, FH-ingar. Þetta finnur hann félaga sinn í skottfæri, hörðu skot, vel og Víkingur fylgir eftir. Þetta er var 2-1 FH. Víkingur Hrafn. Hjalti með glæsilega markvarsliðum, Víkingur Hrafn, vel vakandi og klárar. Ég ætla bara að segja munið nafnið, Víkingur Hrafn Þórhallsson. Víkingur Hrafn, réttu maður á réttu stað. Já, búinn að vera frábær í FH-liði hérna, þessar fyrstu 13,5 í þessum úrslitaleik. Hvað gera Íringarnir? Nú þurfa þeir að svara. Og eru að svara. Þeir svara bara strax. Þetta er frábærlega gert hjá Íringum. Líkt og annað eins. Kári Steinn með glæsilegan sprett og finnur, sýndist þetta að vera Víkingur Otri Andersen. Sindri, við erum að fá svo geggjaðan úrslitaleik hérna á KTV. Heldur betur. 14 mínútur búnar og 2-2 staðan. Við erum að fara inn í hálfleikinn í stöðunni 2-2. Þetta er ótrúlegt. En það er mínútu eftir þessu, það getur allt gerst hérna, við gætum bætt við þess vegna. Svona viljum við að hafa þetta. Bara mörk, báðum megin, jafnan og skemmtilega leik, alvöru baráttu, mikla spennu. Sammála því. Fá F-fáingar hérna 1 tækifæri viðbútt fyrir hálfleikinn. Þá er það tvínemdur Víkingur. Hann er komin alla leið. Frábært að fara hjá Hjalta. Vá. F-fáingar. Alexander í skoti og þetta er hotspinna. Kemur hérna hotspinnan. Þessi rétt yfir, wow. Skallinn hérna frá honum Benjamin Nóa. Og þá, já, það er hálfleikur. Flautar Þorvaldur Árnason til hálfleiks og við tökum okkur smá pásu, fáum okkur kaffið frá N1. Ekki fara langt. Komum eftir smá stund.
Já, velkomin með okkur hér aftur á KTV. Síðari hálfleikur, síðustu 15 mínúturnar af N1-mótinu 2024 að fara í gang. Það allt undir Rúni Þorvaldi Árnasyni, FIFA Pro dómara, að flauta þetta á. Hann búinn að gera það. Seinni hálfleikur kominn á stað hér. Staðan hnífjöfn 2-2 og við mögum búast við hér stórkostlegum, spennandi 15 mínútum. Já, ég býst ekki við öðru. Það eru F-fæðingarnar, það bara strax skot. Já. Jón Mikael bara strax búinn að hlaða í 1 skot. Það kemur bara eftir einhverja 15 sekúndur. Þannig að skilaboðin voru grannlega skýr í hálfleik hjá þjálfurum FH. Bara að halda áfram. Brjótast úr mikil fagnaðarlæti á velli 9. Selfoss. Það var Selfoss að skora. Ég veit ekki hver staðan þar hins vegar, en Selfoss skoruð allavega. En hvað það? Hjalti komið með boltan. Ég er hérna að leika hættulegan leik, en Hjalti hefur bara vitað að negla þessi burtu. Ég held að séu til betri tímar í að spila út frá markinu í teig. Já. Heldur hann akkurat þarna. Það mistu F-fanga boltan. Það telur svo svakalega dýrt að gera mistök í svona leikjum. Já. En mistök eru til að læra þeim líka. Heldur betur. Skildir að gert þarna og ég er einhver búin þessu innsparki. Hér missaði boltan. Hér koma þær. Sjáum hérna Lárus með boltan. Lárus, nei. Frábær tækling hjá Sigfús. Sigfús Garðarsson. Þetta var úrvalsdeildar tækling. Heldur betur. Allt löglegt eins og var. Já. Lárus. Reynar að færa hann yfir á vinstri, en þeir komast inn í þetta. Ég vil að biðja að vera ekki að slasa þið í útsendingabílum. Við erum ekki með tryggingar fyrir þér því með. Rak hausinn aðeins í. Það skiptir engu máli. Nei, þú fyrpast ekkert við það. Nei, það þarf meira til. Gerist hér. F-fangar hefja sókn. Við sjáum að F-fangar eru úrslitaleik líka hinum meginn á velli 9 einmitt. Brjálæði að gera hjá F-fangum. Boltinn inn fyrir. Lárus aftur. Sigfús sem fyrr var Alexander, en ég er ekki að komast inn í boltan. Benjamin hann gerir vel. Alexander, Lárus með honum, hann kýs að fara sjálfur og missi boltan. Já. Og skotið, þvílíkt skot! En er það Víkingur? Jón Mikael með rosalegt skot. Hjalti með í rauninni enn betri markværslu. Boltið fór að því slána og niður bara í lappirnar á Víking í rauninni. Þetta voru tilþrif á báða boga. Já. Heldur betur. Eins og þessi leikur bara búinn að vera. Já. Bæði lið að sína frábær takt og hérna koma í yfir. Það ætla þá ekki að vera aftur sama uppskrift og í fyrrháleik. Heldur betur. 3-3. Hvað er að gerast hér? Allt í þráð beinni á KTV. Hvar væru þið án okkar? Hvar væri fólkið án okkar? Segðu. Þetta er rosalegt. Þetta er bara sama uppskrift og í stöðunni 1-1 þegar að staðan var síðan 2-1 og 2-2. Já. F-fáingar skora eftir einmitt vörslu frá Hjalta. Þeir fylgja eftir og ég er ykkar bara jafnaði strax í næstu sókn. Til hvers að breyta uppskiptinni þegar hún virkar. Já, ég segi það. Uppskrift af bestu gerð. Og hérna koma F-fáingar. Herðu. Við sjáum að Jón Mikael er gjörsamlega allt í öllu. Já. Hann er að stoppa skyndisóknir aftast og hann er líka að skjóta. Já. Hann er að taka yfir þetta núna hérna. Þvílíkur leikmaður. Og líka með þessa alvöru löpp líka. Já. Þessi skot eru rosalega hjá honum. Ég bara. Hérna. Var Kristinn komin á hörkursprett en hann stöðaður. Ég vildi að þetta framlengja hana leik. Já. Ekki að fara beint í vító. Nei, bara framlengja. Fá framlengja 15 mínútur. Já. Eða svo 10 mínútur kannski. Hérna komaði fangar.
Herru, já. Frábærlega gert. Hjalti vel vakandi. Benjamin Ói reyndi að setja hann inn fyrir. Þarna var Hjalti vel vakandi í markinu sem fyrr. Eins og ég segi, markmenn beggja liða hafa í rauninni ekkert geta gert. Koma hérna, Guðmundur. Hvað gerir Guðmundur hér? Hann stöðvar glæsileg tækling hjá, var það ekki Jón Mikael? Sjálfsögðu koma F-fangar. Og hér eru Breki með boltan. Breki skotið. Það var Víkingur sem kom með hann þarna. Ná að fipa þig, Sindri. Já, heldur betur. Innspark sem F-fangar eiga. Víkingur. Herðu, Hvað gerir hann? Þetta er bara mark. Nei, Hjalti vel vakandi. Herðu. Hvað gerist þetta? Vá. Hvað ætlar Hjalti að bjarga þessu írlið oft? Hann er rosalegu milli stangana. Heldur betur, hérna. Herðu. Og svo er það Sigfús. Já, einmitt. Þetta var bara Lísandro Martínez tækling. Heldur betur. Svo við vittum nú aftur í hann. Þetta er okkar maður. Heldur betur. Sigfús Lísa Garðarsson. Þú ætlum ég að vona hann sem Manchester United stuðningsmaður. Hann Sigfús. Svona þegar eru tveir fárveikir United menn að lýsa leiknum þá fer maður ótt í eitthvað svona. Við skulum reyna að halda okkur bara við IR og FH hér í dag. Já, skulum reyna það. Þvílík pressa, Lárus inn fyrir, Víkingur. En góður. Sigfús enn og aftur eða hvað? 1-1. En já, Jón Mikael, þetta er þvílíkt vel gert. Ég bara skil ekki hvernig þið geta verið að spila í þessu orkustíði ennþá bara. Voruð þið bara að lenda á hann Akureyri eða? Ég er fann að halda það. Herru. Nei! Já, Hjalti Góðan daginn. Valur Svavarsson. Þessi gæi er náttúrulega ótrúlegur. Þetta var ótrúlega markvæsl. Herru. Næstu sjálfsmark. En ég held þér hafi verið með þetta alveg á hreinu svo sem. Nú sjáu þau ekkert sérstaklega hann í horninu. Nei, fanga með hann. Þetta Guðmundur. Nei, vá, þvílík tilþrif. Herru, og þvílíkur hraði. En Lárus. Herru. Það er alltaf að vera vitlaust. Já. Það er alltaf að vera brjálað. Vildu fá eitthvað fyrir þessa aftan í tæklingu þarna, en það var í rauninni ekkert á endanum. Herðu, eru F-fangar að refsa. Víkingur. Herðu, hann er að Hjalti. Og nei, bara í slána. Hvað er að gerast? Þetta er rosalegt. Það verður svo mikið dramatík í þessu leik. Þetta er ótrúlegt. Víkingur á vinstri. Ég segi Fús eða ekki? Jú, gott ef ekki. Þetta er ótrúlegt. Guðmundur með hann í horninu. Fær hornspyrnuna. Eða sem sagt F-fangarnir fá hornspyrnuna. Herðu, skallinn, en þessi fer alla leið til Jökull. En þetta er góð vörn. Já, sýndist það var Kristinn sem var komin hann í vörninu. Sýndist það. Jökull, hann að koma hann fyrir eða hvað. Nei. Hanna stelaði boltanum. F-fangar. Hvað gera þær hér? Íningar ná honum eða hvað? Guðmundur. Nei, Víkingur. Herðu, hér koma þær. Lárus setur hann. Þessi er rétt framjá. Var þetta Víkingur? Já, mér sýndist það, jú. Víkingur hann ætlaði bara að læða honum hann á nærstöng. Já, það liggur við að ef við sjáum það ekki þá gætu við giskað hverjir eiga í hlut. Margir frábæri leikmenni í þessu liðum en það eru nokkrir sem er að stela athyglinni hérna algjörlega. Heila bara allir leikmenn beggja liða
staðið sér frábærlega á þessu móti en það komnir í úrslitaleikinn. Það er einhver ástæða fyrir að þessi leikmenn eru inn á velli núna. Já. Ég held að það sé alveg hreinar línur. Það var Jökull aðeins að slaka á þessu. Þetta, ég elska svona. Þegar fólki að fara að hvetja liðið áfram í staðan fyrir að vera að skammast og rífast og tuða eitthvað. Já. Þetta kemur skotið en Hjalti vandanum vaxinn. Miklu skemmtilega að heyra fólki klappa og kalla FH og IR frekar en að vera kalla dómari eða eitthvað svona bull. Bara sammála því. Fáum bara stemmingun í gang. Þetta eru síðustu mínúturnar á N1-mótinu í sumar, eða þetta árið náttúrulega bara. Já, já. Og við viljum enda með smá stemmingu. Sammála því. Hér er það Jón Mikael, en þetta er hotspyrna. Þetta er hotspyrna sem FH-ingar eiga. Þegar það eru 26 mínútur alveg að detta á klukkuna hjá okkur. Ó, þessi yfir, það þarf mikið til að hann fari yfir Hjalta. Já. Því líkir taktar. Víkingur. Eins og sagði hann, það eru svona nokkri leikmenn sem við erum oftar nefnin aðra en hérna, þetta er allt frábæri leikmenn. Heldur betur. Tökum ekki það fyrir með hérna koma. Þetta var frábærlega gert hjá hann Lárisi Flóka í FH. Kári Steinn var við það að sleppa hann í gegn. Sjáum að þessi mikilvæga snertingar svo boltar hann í hotn hefði líklega bara perkað marki. Já, og Víkingur Otri ætlar að taka hérna til æfingasvæðinu. Já. Þetta er alveg eins og gerðu. Þetta er útvarslan sem ég sé frá IR áður. Það er svoleiðis. Gott ef ekki gegn Káa. Ótrúlegt. Þá held ég að þeir hefði skorað. Já, getur bara vel passa þegar finnst eins og ég hef séð það einmitt á samfélagsmiðlum. Já. Káa. Herðu. Góð vörn. Herðu, hvað er að gerast? Hjalti settur í erfiða stöðu þarna. Já, bjargaði sér. Herðu, er þetta hendi? Þetta er hendi. Já, hendi. Rétt fyrir utan vítateig. Já. 3 mínútur eftir af þessu. Vá. Og aukaspyrna á stórhættulegum stað. Spurning. Það er hann númer 22, hann Jökull Máni Davíðsson. Jökull Máni hérna stendur upp boltanum. Er hann að fara að setja hann fyrir, er hann bara að fara að setja hann á markið? Þetta er allavega gott skotfæri. Skotið, þetta er vel varið út í teginn. Og hann fær hann aftur. Herðu, FH-ingar með boltan. Þeir eru að leita af skotfæri. Komast þeir í það hér eða hvað? Þvílíkt skot þarna frá Benjamin Nóa Svavarsinni. Sáum það að þessi var rétt yfir markið. Já, aukaspyrna, þetta var hörku aukaspyrna sem Jökull tók hérna áðan. Hjalti varði 2 mínútur eftir. Hjalti með langan fram. Einn af gamla skólanum. IR-ingar eru með boltan. Hvað skiptur hérna Kristinn reynar að skipta yfir en FH-ingar eru fyrstir á boltan. Já, Guðmundur var hérna að elta og reyna að ná boltanum, gekk ekki. Næsta lið sem skorar þarf að segja ef kemur mark, það lið er líklega að fara að lyfta bikarnum því að það er hann dutt aðeins út. Því það er svo lítið eftir þessu leik. Það er bara 1 mínúta eftir af þessu. Já. 1 mínúta. 1 mínúta eftir þessum geðveika leik sem að ég vildi að myndi bara halda áfram í allan dag. Já, sammála því. Og hörðu, Víkingur. Það ætlar þá ekki að vera sigurmarkir. Jú, nei! Hjalti segir nei. Hann segir nei. Ég sagði bara jú, ég held að hann var að fara að skora. En Hjalti sagði nei, ekki í dag. Boltinn er fjær. Hér sjáum við hérna Benjamin. Benjamin hefur verið nálægt þessu í mörgum hotnum núna, flestum hotnum FH-inga í rauninni. Boltinn sogast að hausnum á honum en hefur ekki náð honum á markið. Það er hálf mínúta eftir á þessu, Sindri. Hálf mínúta. IR-ingarnir spila þetta hér bara, þeir eru ískaldir, þetta er frábært að spila en FH-ingar eiga innspark.
Herðu, Lárus. Góð vörn. Og þeir hreinsa. Jón Mikael. Það ætla þó ekki að vera hann. Eða hvað? Skotið! Markspyrna. Markspyrnu. Skotið hann frá Lárusi. Og Og þar þá með flautar. flautar Þorvaldur Árnason dómari til leiksloka. En þetta þýðir að við erum á leiðin í vítaspyrnu keppni. Eftir 30 mínútur er staðan Vá. 3-3. Því lík spenna. Vá! Við ætlum að taka okkur smá pásu, fá okkur kaffisopa meðan að leikmenn og þjálfarar ákveða hverjir taka vítaspyrnurnar. Komum eftir smástund. Já, gefur að skilja mikill áhuga á þessari vítaspyrnu keppni. Já. Fólk vill helst vera ofan í henni, sem er kannski verra. Verra fyrir okkur allavega. Já. Sjáum hérna gæslumenn frá K.A. eru á fullu. Garðar Stefán Nikolás. Sjáum hann hérna gulu gæsluvesti að íta fólki í burtu. Það þarf. En vá, ég verð alveg að segja það, bara ég þakka fyrir að fá bara vítaspyrnukeppni því að þetta var leikur sem að, ég menna, bæði lið voru bara stórkostleg. Já, það fyrir jafn leikur. Við svona sem höldum með hvorum, þetta er okkar draumur í rauninni. Það hefði alveg verið erfitt að horfa upp á annað lið klára þetta. Hver er það sem er fyrstur á punktinu á F-æfingum? Það er hann Jón Mikael að sjálfsögðu, sem er búinn að vera frábær í þessu leik. Já. Hann á hér fyrstu spyrnuna en, já, Hjalti er náttúrulega til varnar. Jón Mikael er að skora. Vá, hvað þetta var örugt. Vá. Þessi Jón Mikael er þvílíkur leikmaður. Já. Næstur á punktinn. Það er Sigfús. Sigfús. Hann skorar öruggi. Sjálfsögðu. Var eiginlega pínu að vonast til þess að hann væri örfættur. Þá er það númer 32 Víkingur Hrafn Þórhallsson. Já. Hann tekur stutt aðhlaup og skorar. Svellkaldur. Þetta er líka svo stutt aðhlaup á boltanum og bara eins og að drekka vatn, Þá er það leikmaður númer 27. Víkingur Otri. Sjáum að Hákon er til varnar, hann er að hreyfa sig vel á línunni. Reyna að fippa hann, en já, hann fippar hann bara ekki neitt. Nei, ekki séns. Við sjáum að alla fjóra spyrnur hafa verið þannig að leikmennar hafa sendt markmannin í rangt horn. Já. Og ef þú gerir það og setja hann á markið, þá ertu bara búinn að skora. Nákvæmlega. Þetta er ekki flókið. Það er Alexander. Hann skorar. Enn og aftur, enn og aftur. Þetta er bara sami uppskrift. Kári Steinn. Já, ef hann klikkar núna. Þá er þetta F-æfingar sem taka gullið. Það er skorar, þvílík pressa. Hann skorar! Vá! Tók þetta smá higg eins og við séð á Evrópumótinu í sjónvarpinu. En við getum sagt það, þetta var örugt. Þetta var bara fast út í horn. Fast og örugt. Sáum að
Hann hérna Hákon fór nú rétt horn. En þá komið að Jökuli Mána Davíðssyni. Og hann skorar. Já. Ég segi bara vá við öllum þessu spilnum. Já. Þetta orðnir svo miklu gæða leikmenn strax í 15. flokki. Þetta er ekki eins og tæft. Nei. Þá er að Guðmundur Brynjar. Klikkar hann núna, þá er þetta búið. Hákon til varnar. Auðvitað klikkar hann ekki neitt. Nei. Þetta er bara ekki séns. Það ætlaði ekki að verið að bara allir leikmenn taki víti. Það gæti farið svo. Það væri skemmtilegt. Jón Mikael, 36. Hann skorar. Býtu, tók hann ekki víti á hann líka? Er ég að rugla? Það er þannig að það mega sömu menn taka spyrnur eftir að búin að taka 3. Já, ok. Það er ástæður hann var settur áttur á punktinu. Hörðu. Og það er Kristinn Bjarki sem setur hann í slána og niður. Og það er ekki mark, þannig að FH-ingar eru N1 mótsmeistarar 2024. Ótrúleg dramatík hér. Heldur betur. Við þurfum eitthvað marklífumtækni því að Þorvaldur Árnason stóð onni í þessu. Já. Og við treystum hans Arnaraugum fyrir þessu. Og við sjáum, það er allt, þetta er bara svo sem að horfa á eitthvað championship-leik, það er bara allir hlaup inn á. Já, heldur betur. Þetta er passion. En Gæslan hefur ekki undan. Nei, þetta eru ótrúlega myndir sem maður sjá hérna. Og það eru FH-ingar sem að hampa hér titlinum, stóra. Já. Og það er ekkert að gera grínast, þetta er risastór bikar. Heldur betur. Þetta er eitt sá stærsti. Sjókudurinn í yngri flokkum. Já. Ég meina, þessi gauðra sem eru hérna að fara að lyfta þessum bikar, þeir munu eftir þessu þar til að vera orðnir gamli kallar. Já. Það er bara alveg 100%. Það er alveg 100%. En við sáum það að það þurfti bara eitthvað svona. Já. Skot í slána og línu til þess að þetta væri búið. Þetta var ótrúlegt. Stórkostlegu leikur sem við fengum hérna. Og við getum svo sem lítið sagt núna, við sjáum ekki mikið. Nema, jújú, þeir eru að mæta hérna. Já. Sigur liðið, FH-ingar, í þessum geggjuðu svörtu búningum. Þeir eru hérna að mæta. Sjáum hann Birgir Baldvinsson, leikmaður í KA, með byggarinn. Og Sveinn Margeir Hauksson líka. Þeir eru hérna að veita verðlaun. Það er stungu af strax aftur hérna. Það er svo mikið fagnaðarlæti. Segið svo, þetta skipti ekki máli og þetta sé ekki stór stund. Segðu. Stærsta stund í sögu þessa leikmanna. Þjálfar FH-inga hérna segja að drífa sig að taka við byggarnum. Þetta er ótrúleg stund. Já, við getum nú alveg viðurkennt það að FH-ingar eiga þetta skilið. Já. Með fullri virðingu fyrir IR-liðinu og öllu því að þá áttu FH-ingar þetta fyllilega vel skilið. Þetta var hrikalega velspilað leikur hjá þeim. Já. Og það hefði í raun verið svo líka ef IR-ingarnir hefði tekið þetta. Já, algjörlega. En eina er IR-ingarnir voru svolítið að elda í leiknum. Þú veist, þeir jafna alltaf en það þarf karakter og þeir gerðu virkilega vel þar. Sjáum hérna liðsmynd að taka þessu stórkostlega liði. Við bíðum bara eftir að byggarinn fara á loft. Ég veit ekki hversu vel myndavélinn er að ná þessu. Nei, á þessu margir hérna áhorfendur. Sjáum við það hjá okkur í tölvunni eða? Nei. Nei, ekki í tölvunni. Nei. Sko vantar. Hvernig endaði þetta í vítóðunum? Þetta endaði 8-7 þegar að fá. Það var bara þessi sláinn og niður. Vá, sjáum að Serjan Túfisic, hann Túfa. Já. Fyrir þjálfari KA og hinn mikli meistari og góðsögn. Hann er mættur hérna út á völli líka. Já, hann er búinn að vera hérna. Novak, sonur hans einmitt, hrefti bronsið í Argentísku keppninni.
skoraði 3 mörk, Novak. Hér er verið að veita verðlaun fyrir besta leikmann, mann leiksins í rauninni. Hver fær það? Ég ætla að gíska að sé Víkingur Hrafn. Mér fannst þeir vera eitthvað að ræða það hérna hliðin á bílnum aðan. Og það... Eða hvað? Ég sé það ekki alveg. Nei. Ég hef hvort það hefur verið Jón Mikael. Er það bara Jón Mikael? Æ, það svo sem kemur ekki neitt á orð því að hann var stórk. Og hér fer bikarinn á loft. FH1 eru ennetmótsmeistarar í A-deild 2024. Innilega til hamingju FH nær og fjær. Þegar þetta fyllilega vel skilið og við óskum líka íringum innilega til hamingju með frábæran leik og frábært mót. Og að lenda í öðru seti á ennetmótinu er stórkostlegur árangur. Heldur betur. Og við óskum öllum góðs gengis áfram. Við ætlum svo sem bara að fara að draga okkur inn í hlé, leiðum myndunum kannski að lifa smá stund. Já. Við þökkum N1 og Bílalegu Akureyrar fyrir þessa útsendingu hérna síðustu. Já. Eða hvað? Nei, býtum við kannski, leiðum nú. Já, hér eru íringarnir að fá sín verðlaun. Mikið svekkelsi hjá þeim. Þeir geta verið stoltir. Svona að sjá á þeim, þeir eru virkilega svektir en það er skiljanlegt. Já, en þeir eru það en þeir geta bara verið stoltir af sér. Þetta var frábær leikur hjá þeim og frábært mót. Já, þeir geta alveg borið höfuðið hátt. Það er alveg á hreinu. Ég ætla hann ekki bara sagt að hafa hort á nokkur sem móti að þeir voru stórkostlegir. Já, sammála því. Þeir eiga heldur betur framtíðina fyrir sér þessi gaurar. Það er alveg á hreinu. Algjörlega sammála því. Og það er líka verðlaun held ég fyrir besta leikmann í leiknum. Já, og þeir fá náttúrulega bikar fyrir annarsæti, þannig að veist, þeir eru að fá bikar hérna líka. Þetta er bara frábært. Hver ætli að sé í liðinu? Það er, já. Já, það Hjalti Valur markvörður. Það kemur ekkert óvart heldur. Geggjaður Hjalti. Hann átti náttúrulega nokkrar stórbrotnar vörslur í þessu leik. Já, algjörlega sammála því. Sjáðu samheldin í þessu írilið. Þeir koma allir og faðmann. Þetta er fallegt að sjá. Já. Þetta er falleg stund. Þeir standa saman algjörlega. IR silfurhafar á N1-mótinu. Innilega til hamingju með það. Ég veit að menn eru kannski ósáttir með að segja til hamingju akkurat núna en ég meina það. Til hamingju. Þið voru geggjaðir. Algjörlega. En við ætlum að segja þetta gott hérna. Leifum myndunum aðeins að lifa. Já, ég vil bara nýta tækifæri að fá að þakka fyrir mig. Já, ég takk fyrir komuna í þennan eina leik. heiðurinn er minn. Já. Takk fyrir mig. Takk.